Já, góðan daginn, gott fólk. Við erum mætt hérna á dag nr. 2 á N1-mótinu á velli nr. 8 á KS-svæðinu. Fyrsti leikur er FH 4 Hvöt Kormákur 1 í Chile-deildinni. Nú fer þetta að fara af stað. Og þetta er komið að stað hérna. Það var FH-ingar sem pressa strax. Komin í færi. En að vera þetta vel í markinu. FH-ingar byrja þetta vel. Skipta þarna yfir. Missa boltan út af. Koma Hvöt. Reyna að færa sig aðeins ofar. En FH-ingar stöða þetta. Og reyna að spila hérna út frá markinu. Gera það vel. Hérna kemur stoppið í vörninni á Hvöt. Flott spil hérna hjá FH-ingum. Virkilega vel gert. Staðan orðin 1-0 fyrir FH. Þetta fara að stað aftur. Koma Hvöt. Flottur bolti þarna en erfitt að taka með sér. Koma FH-ingar. Reyna FH-ingar að spila hérna úr vörninni. Hvöt Kormákur pressa þetta vel hérna. En FH-ingar koma þessu í burtu. En Hvötmenn eru grimmir. Tóku þarna boltan og reyndu skot af löngu færi. En yfir markið. FH-ingar hérna. Rás hérna Stefán. Þannig að stöðaður. Sunni. Það er einn spark sem FH-ingar eiga. Skiptir boltan hérna yfir. Hann lætur hann að rúlla fram hjá sér. Sannlega. Nei, heldur hann minna á. Það kom okkur Hvöt. Sem er einn sparkið. Sitja hann hérna fyrir en það var enginn. Koma FH-ingar hérna á sprettinum. Reyna að pota honum þarna inn fyrir. Gekk ekki. Hornspyrna. Kemur hornspyrnan. Fyrir hérna gegnum allan pakkan inn á miðuna en koma þeir hérna. En FH-ingar stöða þetta vel. Reyna stunguna hérna en beint í hendurnar á markverði Hvöt Kormák.
Fangar Kvötmenn reyna að byggja upp sóknina. Þessi boltan aðeins og langt en næra pottunum á Samherja. Þarna kemur þetta. Kom honum inn í frábær sending. Skotið. Frábær markvarsla og síðan bjargaði á línu. Þetta var flott sókn hjá Kvöt Kormák. NFH náði að bjarga þessu. Hótspinna hérna aðeins á fastu bolti. Fer í innspark. Komar Fangar hérna. Það reyna að byggja upp sóknuna. Setti ekki aðeins þarna fyrir aftan hann. Kvöt Kormákur reyna að skotið þarna í varnarmanni Fanga. Kemur annað skot þarna, vel varið. Þetta stutt hérna, missir aðeins á boltanum en heldur hann inn á. Stefán. Sendinguna hann gekk ekki og aftur í Kvöt kom með boltan. Tækling hérna næra truflan. Fínasta tækling. Boltinn hérna út fyrir innspark. Sem Kvötmenn eiga. Reyna þarna. Þetta fór þarna alla leið út fyrir. Koma Fangar aftur. Mistan hann að rétti. Það var vel gert þarna. Fangar ná að stöða þetta. Koma hérna með sem boltan inn í. Ná ekki alveg nógu góðri snertingu þarna. En eru ennþá með boltan. Reyna skotið en vel varist þarna í afhængum. Ætla síðan að koma honum þarna. Og kemur honum á endanum. Eða hvað? Nei. Kvöt Kormákur með boltan. Þarna ná Fangar aðeins haldið á honum. En vel varist. Spilið þetta var góð hugmynd, gekk ekki. Þá kemur hann með mikið pláss hérna. Hann vill skjóta með hægri. Það er ekki að koma sér í það skotfæri. Flott vörn hjá Fangum. Missir boltan út fyrir. Ná ekki að koma nú í burtu þarna. Fangar innspark. Pottar hann hann það, setur hann yfir. Aðeins og fastu bolti.
Fangar hérna að reyna að koma sér í færi. Flott vörn en Hvatamönnum. 10 mínútur komnar á klukkuna. Hvatamenn eiga þetta einfalt og fara í F-fanginn. Koma Hvatamenn. Ætla að senda hana upp. Stefán fær nú hana í sig fangurinn en harkar það sér. Mitti sér smá og harkar það. Fangar vinna boltan hérna á hættulegum stað. Fangar fá aukaspyrnuna. Skilabóðum frá þjálfaranum sitja hann á markið, heyrðist mér. Sjáum hvað hann gerir. Sitja hann í vegginn. Nei, eða hvað? Það tekið eftir. Það kemur aðeins betra aðeins í vegginn. Fangar náðu þarna aftur skoti en hann fór bara í varnarmúrinn. Hann kom í 2:15 hérna í dag. Það var 2:12 í gær. Þannig að það eru 3 mínútur cirka eftir þessum fyrri hálfleik. Hvatamenn hérna. Þessar lausendingarna. Flottur sprettur. Missi boltan út af hana. Senda bara markmanninn og hann reyna að koma þessu frá. Gengur á endanum. Pínu hættulegt. Koma fangar hérna. Og skotfæri. Boltinn endar einhvern veginn inni. Það var pínu klaufalegt en einhvern veginn endar hann inni. Fannst markmanninn vera með hann en svo var ekki. Staðan núna 2-0 eftir 14 mínútur. Hvatamenn byrja með hann. Fangar beint í pressuna. Koma fangar hérna, þeir eru 4 sending fyrir. En framhjá. Þetta er markspyrna. Hvatamenn. Boltinn út að. Það
alveg að detta í hálfleik. Sendir hérna bara tilbaka og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan 1-0, nei 2-0 fyrir FH 4. Móti Kveit Kormák kom aftur eftir smá. Jæja, þá er liðin klár bara að fara af stað aftur. Þetta er komið af stað. Fangar spila hérna boltanum í öftustu línu. Þolinmóði bara reyna að færa hann hérna ofar. Gera það. Og svo kemur stungusendingin. Flott stunga. Skotið rétt framhjá. Flott stungusending hérna. Flott spil. En skotið framhjá markinu. Kemur langur boltið. Flott markspyrna hana. En ná ekki alveg spilinu hana. Kvartamenn. Sendi ekki upp kantinn. Boltinn út af. Kvartamenn. En fangarnir eru þettir. Það gera hann hérna. Snýr tilbaka bara. Sendi tilbaka. Sniðulega gert. Flott spil hérna við fangum. Virkilega vel gert. Smá bakgrinding hérna en hann lætur ekki stöða sig svo öðvöldlega. Flottur bolti fyrir en markspyrna niðurstaðan. Komaði fangar aftur bara stöðaður í þetta sinn. Kastspyrna sem fangar eiga hérna. Kemur frábær bolti hérna fyrir. Hann er bara á markið en markverður Hvatamanna verið þetta í hornspyrnu. Fangar eiga. Bani eitthvað að reyna að útskýra hérna við strákunum. Ekki viss að þeir skilji allt sem hann er að segja. Kemur með lágasendingu þannig að gegnum allan teginn.
Ná ekki að koma svo markið en koma boltan bara aftur inn í og fá skoraðir. Einhverjir vilja meina hann hafi verið farinn út af boltinn en dómarinn dæmir þetta mark. Þjálfari Hvatamanna eitthvað ósáttur en það þýðir ekkert að vera með einhverja stæla. Það er dómarinn sem dæmir þetta. Flott sókn en vel gert hjá markverði Hvatamanna. Reyna hvít hérna langa sendingu, gengur á endanum, tekur á rás. Hann hleypur hratt þessi. Frábær varsla hana hjá markverði F-fanga. Kom vel út á móti og lokaði. En það er hornspyrna. Reynir að setja hana inn í miðjan teiginn. Gekk ekki alveg. Misti að fanga boltan út af. Koma að fangar. Flott spil en eru stöðar í þetta skipti. Tegnum en stöðvaðir koma Kormákur en þessi er aðeins á langur. Það klikkar hann hefur fangum en þá fá þeir annað tækifæri bara. Vinni fyrir gjöfuna en beint í hendurnar á markverði Kvöt. Kastar hann bara hérna fram. Flott sending. Og inn í teiginn. En markverður er að fá eitthvað velvakandi. Boltinn hann fór á leikmann 7 Kvöt fyrir utan teiginn. Ekkert vitlaust að reyna að setja hann í fyrsta þarna en hitti ekki alveg markið. Pressa þarna og fangarnir losa sig úr því. Fá innsparkið. Kemur. Allt í lagi. Einar aftar. Flottur sprettur hérna. Hann ætlar að gera þetta bara sjálfur með skotið í varnarmanninn rétt fram hjá. Flottur sprettur hérna, hann er sprækur, númer 7. Kemur hornspyrnan. Einhvern veginn fór hérna á nær og svo er hann upp í loftið.
innspark sem F-fangur áttu. Reyna F-fangur að koma sér hérna, en leikmann nr. 7 Kvöt með skot þarna rétt fram hjá markinu. Þetta er einn af þessum leikmönnum nr. 7. Ég sé nú ekki alveg nafnið á bakinu á þessum, en hann er búinn að vera sprækur eða í þessu leik. Og sérstaklega sprækur. Koma fangar. Það að reyna að setja þarna upp í gegnum miðjuna. Svo fastur bolti. Gert. En vel varið. Þeir koma þessu fyrir. Já, frá. Innspark. Flottur sprettur hérna. Leikmann nr. 15 hann eldsnöggur. Komin inn tegin aðeins og langt. Markur F-fanga gerir vel. Kemur út á móti. Innsparkið sem Kvötmenn er að hérna fínt spil hérna nær skotinu í varnarmann og þaðan vera hann markvörður F-fanga. Hotspilna. Kemur hér. Það er bara þvert fram. Hann var náttúrulega að skora þetta, ég vil bara segja það. Fer alla leið yfir í innspark. Hinum einn. Markur F-fanga með hann. Þannig að ég fangum. Reyna að setja hann bara strax þarna fyrir. Gekk ekki aðeins á fastur. Pressa Kvötmenn hérna strax þeir ætla sér að ná þessu marki. Kemur sendingin aðeins og föst þarna en fá aðra hotspinnu. Rétt rúmar 3 mínútur eftir að þessu. Boltinn þarna inn á miðjan tegin en nær ekki skotinu. Fangar hérna með langan bolta fram. Hætta á hættusparki hérna. Reyna að geta bara einn hérna, hann fann nú sannlega liðsfélaga sína með sér, finnur hann þarna. Gekk ekki alveg en þeir pressa þetta vel. Koma F-fangar hérna. Flottur skvettur hérna. En missir boltan út af. Hotspinna sem F-fanga að taka hérna. Náðu ekki alveg að koma sér inn í tegin hérna. Flott vörn þarna. Mikil barátta. Alla markverður F-fanga að spila eitthvað
Gekk ekki, en gekk í annarskipti. Síðsendi gengur ekki að fangum. Boltinn hérna bara eins og pingpongspil þetta akkurat núna. Mikil barátta. Spakt sem fangarlega. Spila hann hérna upp miðjuna. Skemmtilega gert, setur hann síðan upp. Sending fyrir þetta, reynir skalla hann rétt fram í haustum á honum hann. Flott sókn af fangum. Aðeins of först fyrirgjöfun hann fyrir leikmann 84. Náðu ekki skallanum. Þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Loka tölur 3-0 fyrir FH gegn Hvöt Kormák í Chile-deildinni. Við komum aftur eftir smá.
Já, við höldum áfram. Þá er það næsti leikur. Það er Þróttur Reykjavík KR 3. Þetta er Þróttur Reykjavík 3, KR 3 í Chile-deildinni. Þetta er bara komið að staðina. Það eru Þróttarar sem byrjuðu með boltan. Ég fekk hérna smá leikskýrslu. Það er Marino, nummer 26, sem eldir hérna boltan. Daniel er nummer 1. Jóhann Ingi, nummer 19. Emil 3. Eysteinn 9. Kári 63. Sindri 69. Gabriel 11 og Anton 36. Þetta er Þróttur. Það missa Káringar. Alltaf nút af. Koma Káringar hérna. Gerir þetta vel. Heldur áfram pressunni en Daniel í markinu verður þetta vel. Nei, ég ætla bara að giska hans í markinu, hann er nummer 1. En hvað veit maður í þessu? Jú. KR-ingar eiga einsparki hérna. Setja hann bara inn á miðuna. KR-ingar press. Nei, Þróttar að pressa þetta vel. Gerði þetta vel hérna Marino. En boltinn fór bara í lúkurnar á markverði KR-inga. KR-inga taka þetta snöggt hérna. Jóhann Ingi græjaði þetta hérna í vörninni. Kemur Eysteinn hérna. Ætlar hann á stungunni á Marino en hann er svo fastur. Kemur útsparki hérna. Jóhann Ingi og svo Marino. Marino með frábært skot og mark. Vel gert þarna hjá Marino, nummer 26. Hann er búinn að sýna það þessar fyrstu 2,5 mínútu að hann hrikalega öflugur. Ég get ímyndað mér að Þróttarar séu að fara að leita dálítið mikið á honum. Það koma KR-ingar. Það er bara að stöðva strax. Hann reynir hérna skemmtilega tilraun, gekk ekki. Marino hérna reynir eitthvað að innsparknum Þróttarar eiga. Kemur hérna inn í teginn og reynir að snúa sér á skotið en varnarmenn KR-ingar. Marino pressar þetta strax.
barátta hérna á miðjum vellinum. Káringar koma þá. En Jóhann Ingi stöður þetta vel. Koma Þróttarar, skemmtilegt spil hérna. Aðeins og fastur en ná honum. Sendir hérna út með skotið. Frábærlega gert. Sindri sem reyndi skotið þarna. Sýndist þetta að vera Eysteinn sem var með boltan hann úti í horninu. Gerði vel. Koma Þróttarar, Sindri hérna. Káringar, liðin að skiptast aldrei á að vera með bolta núna. Káringar reyna sendinguna þarna en Daniel fær hann bara í markinu. Setur hann þarna út til vinstri. Kemur hann á Marino á Eysteinn. Eysteinn kemur sér í skotfæri bara, nær ekki alveg nógu föstu skoti. En vel gert hjá Þrótturum. Koma Káringar hérna. Langan bolta fram. En Sindri og Jóhann í vörninni. Eru þétti fyrir. Flott sending hérna fram á Marino sem nær honum. Ætla bara að gera þetta pínu sjálfur hérna. Gekk ekki í þetta skipti. Káringar reyna að setja hann fram hérna, en Þróttarar eru rosa öflugir. Þróttur á þetta. Eysteinn reyna að setja hann inn á miðjuna stöðuðar. Þá koma þær bara smá misskilningur hérna milli Kára og Eysteins. Boltinn allan leið tilbaka á markvörð Káringa. Rúlar hún hérna. Þróttarar eru fljótir í pressu. Káringar. Boltinn bara á Eysteinn. Þróttaraliðinu. Koma Þróttur, Marino leggur hann út, smá misskilningur hérna. En Eysteinn og Kári redda þessu. Þar sittir hann út á Jóhann. Það gengur. Og hann ætlar að koma hann bara fyrir á Marino. Flott sending, flottur snúningur hérna á Marino, en skotið fram í markinu. Þróttarar gerði í raun allt rétt hérna nema skotið framhjá. Byrja Káringar að koma sér hérna upp. Sindri með flotta varnarvinnu hérna gegn leikmanni 7 í KR-liðinu. Vinnur markspyrnuna bara. Skila góða varnarleikur. Pínu tæpir hérna Þróttararnir. Sleppa. Og það er hornspyrna.
Hornspyrnan endar í markspyrnu bara. Á ekki að gera sér mat af þessu. Káringar. Marinós rosalegum spretti hérna. Gerir þetta frábærlega. Frábær sprettur næra potunum hana á Eystein sem skorar og Þróttarar komnir í 2-0. Virkilega flottur sprettur á Marin og vel gert hjá Eystein að fylgja með. Fekk það launað með poti inn. Marino er þreytandi að spila á móti, ég sé það bara. Káringar missa boltan hérna í innspark. Sparkið Eysteinn ætlar að reyna að setja hana aftur á hann, sýndist mér, gekk ekki alveg í þetta skipti. Káringar reyna að setja hana upp kantinn, gekk ekki alveg. Það er bara Þróttarar aftur. Frábær sending og Eysteinn. Þarna hefði Eysteinn bara getað sett hann sjálfur í fyrsta en reyndi að pota honum hann inni, sýndist mér. Gekk ekki, frábær sókn hjá Þrótturum. Gekk ekki alveg eftir hana. Káringar hafa hérna frestaði samningamuninn. Kemur innsparkið hérna sem Þróttarar eiga. Spila stutt hérna. Ónákvæm sending hérna. Káringar eiga senda bara beint á Marino í Þróttararbúningnum. Kemur stungan en mér sýnist þetta að vera hugi í KR-liðinu. Sem næra Potían á undan. En það er hornspyrnan sem Þróttarar eiga. Setja hann hérna fyrir. Hvað endar þetta? Í markspyrnu bara. Mínúta eftir þessum fyrri hálfleik. Þróttarar að leiða 2-0. Reyna Káringar hvað þeir geta. Boltinn bara í lúkurnar á Daniel. Markinu og hann ræðist einn. Setur hann aftur á Daniel. Daniel yfir á Jóa. Hann fær bara heilmikið pláss hérna. Hann fara bara sjálfur næra potunum hérna. Sá ekki alveg hvað þetta var. Það var Eysteinn bara.
Þeir eru stöðar þarna. Að reyna að koma boltanum hann á Gabriel. Það gekk ekki. Það tekur Gabriel innsparkið. Koma hann sér þetta inn í. Gengur ekki alveg hjá þeim núna. Og það er dómari leiksins til hálfleiks. Staðan 2-0 fyrir Þrótturum gegn KR. Koma aftur eftir smá. Þá fer þetta að fara af stað hérna aftur seinni hálfleikurinn og hann er kominn af stað. Það eru KR-ingar sem reyna að byggja hérna upp einhverja sókn. Gengur ekki alveg, pressa markmanninn hérna Daniel vel. Þróttarar eru kaldir hérna í öftustu línu og reyna þetta spil bara hérna. Komum síðan í burtu. KR-ingar, Þróttarar beint í pressuna. KR-ingar alltaf skiptar með yfir aðeins á fastur. Það eru Þróttarar sem eiga innsparkið. Það var Emil hljópar af stað. Emil næra á máttur hérna skallan. En KR-ingar koma þessi í burtu. KR-ingar með boltan hérna. Spila honum aðeins hérna aftast. Það er hann fram og tilbaka. Nú þurfa þær að fara að koma honum aðeins framar. KR-ingar þurfa mark. Fínt spil á KR-ingur núna. Boltinn hann fyrir aftan hann. Missir hann út á. Það er pínu klaufalegt. Þeir voru búin að eiga frábært spil hérna aðeins á undan. Þetta kemur skemmtileg tilraun. Og svo Gabriel bara með skotið. Rétt framhjá. Skemmtileg tilraun hérna hjá Gabriel. Kári setur hann. Það var hérna komst inn í milli Kári en snertingin aðeins og föst. Þetta var leikur hjá nafna mínum Sindra. Lét boltan ekki boppa yfir sig þarna. Það var KR-ingar. Ná ekki gera sem að þessu. Annað innspark sýndist mér.
Káringar fín tilraun hana. Boltinn lak hérna alveg í gegn. Það eru Þróttarar sem eiga þetta. Þetta innspark. Kári kemst vel inn í þetta, hann reynir að pota honum inn fyrir á Gabriel. Það gengur á endanum, Gabriel í færi en skýtur fram hjá markinu. Káringar reyna að spila, gengur ekki, en Eysteinn missir síðan boltann aðeins og langt frá sér og Káringar koma aftur. En Eysteinn vinnur vel tilbaka. Hér er þetta skemmtilega Eysteinn hann að. Það var að Daniel, það gerir hann. Sendi þarna á Emil. Það var að Káringar komni hérna inn í teginn. Flott vörn hjá Jóa, mark frá Káringum. Setur þetta í pínu annað samhengi en að innspark hérna sem Þróttarar eiga. Ég spila þetta stutt hérna bara Emil og Jói. Og Káringar reyna þetta spil hérna. Kári er að stela boltanum dálítið hérna á miðunni. Finnur Gabriel sem ætlar að færa hann hérna yfir en gengur ekki. Anton kemur síðan. Svo var boltinn allt í einu kominn hérna inn fyrir bara það sem Kári lúrði einn og óvaldaður. En boltinn í hendurnar á markverði Káringa. Það kemur Kári enn og aftur með skot í slána. Hann á virkilega vel gert hjá Kára þarna, stal boltanum, hamraði síðan boltanum í slána. Nú er þarna. Þróttarar enn og aftur. Þessi fer þvert yfir völlinn og Káringar með hann. Þarna ná Káringar stungusendingunni, þeir eru tveir. Næra pota honum í stöngina. Og framhjá. Hann náði ekki að pota honum alveg hérna til hliðar, en náði að pota honum undir markmanninn. Þar endaði boltinn í stönginni út af. Káringar með gott stopp hérna í vörninni. Mikil barátta í þessu hérna, þetta 2 Reykjavíkur lið. Eysteinn þarf að sækja boltan hann dálítið. Setjum bara hann stuttan. Daniel kaldur hann, setjum hann bara tilbaka á Anton. Sýndist mér þetta að vera. Skemmtilegu snúningur hann hjá Marino. Og hann potar hann síðan yfir á Emil sem labba með boltan inn í. Marino, virkilega vel gert hjá Marino hana. Átti
frábæran snúning hérna á miðjum vellinum. Stakk þá af. Og það að Pótholm hann með framhjá markverðinum á Emil sem var búinn að taka straugið með honum. Virkilega vel gert hjá Þrótturum. Fylgja vel hlaupinu. Klára hlaupin sín. Og þarna kemur Emil átti með góða. Pressaði vel og dansar síðan fram hjá varnarmönnum KR-inga. Og skora sitt annað mark hérna á stuttum tíma. Staðan orðin 4-0 fyrir Þróttara. KR-ingar freista þess að koma sér ofar en Emil grimmur stal boltanum bara strax og kemur hann núna á félaga sinn Marino. Og þeir eru bara að ganga frá sig hérna fyrir Þróttara. Emil búinn að vera núna 2 mínútur allt í öllu. KR-ingar árekstur hérna við framarana á hliðarlínunni. Spark sem KR-ingar eiga. Það setja hann upp kantinn, gengur ekki. KR-ingar eiga hann aftur samt. Þarna sending upp kantinn, gekk ekki. KR-ingar eiga hann. Sittir hann það fyrir skotfæri. Gengur ekki. Jói kemur honum í burtu. Það er það Emil sem búinn að vera allt í öllu hérna. Það reynir sendingu á Marino en hann svo fastur þetta skipti. Þetta var nú eitthvað skrítið innspark hérna. En dómarinn lét þetta bara ganga og KR-ingar skora hérna mark. Staðan orðin 5-1. Skemmtilega gett þarna hjá Jóa í vörninni. Kemur hann upp á Marino og Marino á Sindra. Tekur hans að rásina. Hótar sendingunni heldur áfram. Stöðvar vel gert. Pótar hann svo á Marino sem setur hann. Skopla boltanum upp á þagnætið. Það er bara rólegir hérna að spila tilbaka á Daniel. Daniel á Anton. Anton myndi að finna hann að félaga sína ofar á vellinum, gekk ekki. Það er svo fastur bolti hjá KR-ingum. Daniel kemur hann núna upp á Sindra. Skemmtilega gert og Anton með skemmtilegt hlaup hann í overlap. Og þeir koma honum fyrir og Marino skorar. Þróttararnir hafa bara einfallega verið að spila þetta frábærlega hérna. Staðan orðin 6-1. Það er frábæra spilkafla hérna Þróttarar. Það var KR-ingar.
að sé hérna aðeins í gegn en Jói yfirvegar hérna í vörninni. Full mikið lætið þarna í Káringar orðin pirraðar á Jóa eitthvað. Jói að stöðva þetta allt þarna í vörninni. Það þýðir ekkert að vera að hengja haus hérna og vera með einhver læti. Bara halda áfram að spila fótbolta. Sindri nær að koma sér hérna og var gengur ekki. Það er Anton. Sindri á Sindra Marino og aftur á Sindra. Og hann skorar. Þessi endar inni. Virkilega vel gert. Já, Þrótturum. Hann endaði inni hérna sláininn. Frábærlega gert. Koma Káringar hérna. Getur minka munin aftur. En Anton. Frábær hótspyrna hana, góðu skalli en vel varið á Daniel. Þá flautar hann til leiksloka, lokatölur 7-1 fyrir Þrótt á móti KR. Jæja, þá komið á næsta leikbana. Það er Grótta 2 gegn Njarðvík 2. Og þetta er bara komið að stað hérna. Gróttumenn í sínum bláu búningum, Njarðvíkingar í græna búningnum. Gróttumenn hérna. Emil Óli í markinu hjá Njarðvík. Kemur honum í burtu.
Sprettur hann að Njarðvíkingum. Leikmaður númer 80 hann að Björn Stefán myndi að prjóna sig bara í gegn. Gekk ekki alveg. Koma Gróttumenn hérna stunguna, komin inn í teginn með skotið en vel var hjá Emil í markinu. Gróttumenn fara beint í pressuna hérna, ná honum aftur. Komin inn í teginn. Skotið. Það er honum ekki fram hjá varnarmúrnum. Þarna kemur það. Frábært mark. Skot fyrir utan. Óverjandi fyrir Emil í markinu. Staðan orðin 1-0 fyrir Gróttu. Eftir 2 mínútna leik. En Njarðvíkingar byrja þetta bara aftur. Og reyna að byggja upp smá spil hérna. Ekki, Gróttumenn eru þéttir hérna fyrir. Gróttumenn eru hérna að spila þetta. Njarðvíkurmenn reyna að stöða þetta hérna. Halldór gerði það. Þá koma Njarðvíkingar. Þeir eru hérna Halldór og Björn. Björn á miklum spretti hérna og klárar þetta vel. Hann komst á rás og þá fékk hann ekkert stoppa. Frábær sprettur hérna inn í gegnum miðuna og klárar vel. Staðan orðin 1-1. Gróttumenn að byrja að sína sókn hérna. Þá var Halldór komin í færi hérna allt í einu. En Gróttumenn stöðu þetta. Gróttumenn hérna spila þetta bara hérna í eftirstu línu aðeins. Og svo reyna að taka hérna á rás en gengur ekki. Missir boltan aðeins og langt frá sér. Reynir skotið þetta bara strax en Emil vel í markinu. Koma Gróttumenn. Halldór með góða pressu þarna. Halldór gerir þetta vel, finnur Björn. Björn sendir hann í gegnum Harald á Halldór. En svo koma Gróttumenn hérna inn á milli. Fínasta varnarvinna í Njarðvíkingum. Koma Njarðvíkingar. Sýttin tilbaka á Emil.
reynir að setja hann fram en Gróttumenn komast í hann. En aðeins og ákafur Viktor í vörninni. Brýtur af sér. Aukaspyrna sem Gróttumenn eiga. Njarðvíkingar stilla upp í vegg. Kemur spyrnan hérna en fram hjá markinu. Gerir Emil sig kláran að spyrna. IR sem næst. Fólk duglegt að koma með leikskýrslur hérna. Bara gaman að því. Gerir þetta einhvern veginn skemmtilegra. Maður veit ekki sirka nöfnin. Það eru hérna Njarðvíkumenn. Björn. Setur hann tilbaka. Boltinn allar tilbaka á Emil. En þarna eru Gróttumenn að komast í færi og klára þetta. Þarna stal hann boltanum, komst einn í gegn og klárar vel. Staðan orðin 2-1 fyrir Gróttumenn. Þá fá Njarðvíkurstrákarnir smá pepp úr stúkunni. Það fá Gróttumenn aukaspyrnu. Flottur sprettur þarna. Dómarinn taldi það að vera brotið á honum. Ég sá þetta ekki alveg, ég verður bara að viðurkenna það. En aukaspyrna á hætturum stað. Kemur ætla að setja hann niður í hornið, gekk ekki alveg. Þá koma Njarðvíkumenn. Björn, hann er eldsnöggur. Mikil pressa þarna en hann er rólegur þarna í markinu á Gróttumönnum. Ekkert að stressa sig á sig. Sendingin fram hérna á Gróttumönnum. En Stefán Máni leyfir honum bara fara út af. Emil setur hann á Stefán. Komaður hérna Halldór og Björn. Og Björn skorar. Björn Stefánsson skorar. Staðan orðin 2-2. Hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Staðan orðin 2-2 eftir 9,5 mínútu. Emil með langa spyrnu. Björn Stefán með mikla pressu hérna. Halldór. Setur hann inn fyrir eitthvað, nei. Gott stopp hérna í vörninni á Gróttu. En Njarðvíkingar fljótir að taka þetta hana. Halldór kom boltanum inn í á Björn. En það er fram hjá markinu, þeir eru allt í öllu hana. Félagar númer 81 og 80. Halldór og Björn.
halda pressinu hérna. Fín tilraun hérna hjá Eyþóri að koma boltanum inn í, gekk ekki. Frábær vörn hjá Haraldi. Og þá koma Gróttumenn hérna að sleppa í gegn. Og klárar þetta fram hjá Emil í markinu. Var einn og óvaldaður hérna. Gróttustrákurinn skorar þriðja markið. Staðan orðin 3-2. Þetta er hörkuleikur hérna. Það er nóg eftir af þessu. Koma Njarðvíkingar. Halli langan bolta hérna fyrir yfir varnarmanninn, en það er svo langur fyrir Eyþór líka. Koma Gróttumenn hérna, en fínt stopp hérna. Stefán í vörninni, það var Eyþór. Það kemur bara skot hérna á löngu færi. En Emil leyfir þessum ekkert að fara inn. Við erum í horn. Það hafði sig allan við samt. Hotspindan hérna. Það er svo fastur. Njarðvíkingar. Björn miklum spretti hérna. Reynir að koma honum inn í, en gengur ekki. 2 mínútur eftir á þessum fyrri hálfleik. Staðan 3-2 fyrir Gróttu. Hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Svo fastu bolti þarna. Davíð reyndi sitt besta að halda honum inn á. Gekk ekki. Það stela Gróttumenn boltanum. Flott sending, en Emil er vel vakandi í markinu. Skotfæri hérna, en það er yfir markið. Spila Njarðvíkumenn hérna afturstu línu, en Gróttumenn pressa vel. Fá Njarðvíkingar pínu pepp hérna aftur í stúkunni. Hálf mínúta eftir af fyrri hálfleiknum. Kemst hérna inn í þetta Gróttumaðurinn með skot bara í fyrsta. Rétt yfir. Hörku skot. Hann tekur Emil markspyrnuna, setur hann stutt. Og Stefán síns með þetta að vera eitthvað. Já, finnur Daða. Daði snýr. Reynir að finna Björn hana, gengur ekki. Svo er þessi sending aðeins á föst hana. Og þá er flautað til hálfleiks. Staðan 3-2 fyrir Gróttu í hörkuleik. Við komum eftir smá stund.
Fer þetta að koma sér að stað aftur. Það er Njarðvíkingar sem eru með boltan. Spila þetta vel hérna saman. En hann kom hann aðeins og fastur. Það voru Gróttumenn. Njarðvíkur, strákarnir hætti ekkert. Kemur Björn Stefán. Nei, gengur ekki alveg hérna hjá honum. Koma Gróttumenn. Flott sending hérna. En vel varið hjá Emil í markinu. Svo kemur skotið. Hörku skot hana í markið. Tekur Emil. Ætlar að taka hann hérna stuttan á Viktor. Gekk ekki alveg en innspark sem Njarðvíkur strákarnir eiga. Emil langar spyrnu fram. Hann er mikið fyrir það að skjóta númer 30 enda með frábæra löpp. Við höfum sýnt það. Þetta kemur hann reynir stungusendinguna. Gengur ekki alveg en boltinn endar á Samherja. Fín vörn síðan hann hjá Njarðvíkurmönnum. Boltinn hérna komin í teig Gróttumenn. Kom langur bolti. Aðeins og langur. Og hendar í sömmunum á markverði Gróttu. Koma Gróttumenn hérna. Reyna stunguna. Og Emil gerir vel í markinu hérna. En svo kemur skotið og Emil verður bara aftur. Þriðja tilraun hérna, skot rétt fram hjá Hörku leikmaður hérna, nummer 30, frábæra löpp. Þá er það Emil. Kemur hann aftur hérna með nóg pláss, skotna hittar hann ekki nóg vel hérna. Frábær vörð hérna, sýndist þetta að vera Stefán, stöðar hann. Aðeins og falstur bolti þarna fyrir Eyþór og Helda. Koma Gróttumenn. Missa hann út af Njarðvíkur. Dómarinn stöðar þetta. Það þarf að stöppa boltan í innspörkunum. Tekið eftir. Koma Njarðvíkurmenn hérna. Pínu tæpir hérna Gróttumenn. Njarðvíkurmenn freista þess að jafna þetta. Koma Njarðvíkurmenn hérna. Halldór. Flottan snúning, er að prjóna sig hérna í gegn, en skotið rétt fram hjá markinu. Markspyrna frá marki í Gróttu. Sendir hérna stutt.
Og síðan eitt langur. Nær ekki alveg að pota honum hana. Og svo kemur sendingin hérna. Flottur bolti. En Emil verið þetta vel í markinu en nær frákastinu og þá fer það framhjá. Virkilega góð sending og vel gert hérna hjá framherja Gróttu en Emil sér við honum í markinu. Vel gert hjá honum. Það sem er Stefán. Full rólegur hérna. Eyþór. Boltinn út af Njarðvíkur með neyja hinsparkið. Smá kæruleysi þarna. Og reynir bara skotið en það framhjá. Framhjá markinu. Já, Emil með markspyrnuna. Löng spyrna og Björn Stefán hérna togaði í skyrtuna. Svo er hann vel. Björn hélt áfram. Datt eitthvað skringilega hérna á mitti sig. Sýndist þetta síðan enda í hóspyrnu já fyrir Njarðvík. Sjá þessu datt eitthvað skringilega þarna, skítið hana mitt í pínu en Hörku strákur heldur áfram. Kemur hornspyrna frá Eyþóri, beint á kollin á. Er þetta Daði eða eitthvað? Sé ekki alveg númerið á bakkinu á honum hana. Sýndist þetta vera Daði Fannar sem átti skallan hana eftir frábær hornspyrnu frá Eyþóri. Staðan orðin 3-3 hörkuleik. Það er 7,5 mínútur eftir af þessu. Mikil barátta í þessum leik. Menn verður að byggja upp smá sóknina. Stefán stöður þetta í vörninni. Stór og stæðilegur Stefán. Mikil pressa þarna hjá Birni en það sleppur fyrir hornið á Gróttumönnum. Svo stoppar Halldór þarna stungusendinguna og það er að Daði kominn hérna með smá plás. Þarf að koma honum hérna. Það er að reyna að koma honum hérna inn í en gekk ekki alveg upp. Stöðar og þá koma Gróttumenn bara. Þetta er endan á milli. Emil vel vakandi í markinu. Stoppar þetta. Gróttumenn með skot en Emil verið þetta verð. Virkilega vel varið. Rúlar hún hérna. Stuttan. Víktor Breki reyndi þarna sendinguna fram, gekk ekki alveg. Flott verð hann hjá Eyþóri. Það var Björn Stefán. Stefáns. Daði. Halldór. Svo fastur bolti hérna. Smá kærulaus hérna í Gróttu markinu en þetta slapp fyrir horn. Þá kemur stungan en Emil velvakandi í markinu sem fyrr. Stöðvar þetta.
Haraldur í njárvíkurliðinu. Það setja hérna fram á Eyþór sem reynir snúninginn. Mistir hann aðeins svo langt frá sér. Þetta hefur ekki verið gott. Það heldur áfram. Kemur hérna. Tilraun frá Gróttumönnum gengur ekki alveg upp. Góð tilraun þó. Það fáið bara meira annan séns. Maður skýtur hann í Samerja og upp inn. Hörkutækling, vel gert. Góður þarna hjá Halldóri í njárvíkurliðinu. Skorar á velli 9. Það telur ekki. Gróttumenn að koma að. Góð pressa hjá Eyþóri hérna í njárvíkurliðinu. Spark sem Gróttumenn eiga, setja hann tilbaka á markmanninn sinn. Sem setur hann síðan hérna upp miðuna. Hann er nóg pláss. Flotta stungusendingu en Stefán sýndist mér með frábæra tæklingu og svo frábærlega varið hérna Emil. Kýtingur hann að milli 24 og Stefáns í Njárvík. 24 í Gróttu. Góð sátt við þessa tæklingu en þetta var bara frábær tækling. Kemur hérna hornspyrnan. Emil slær þetta. Frábærlega gett hérna Kristín í vörninni. Kristín verið eins og klettur. Stefán hérna. Komur ykkur pinningur í liðin. Vilja ná þessu sigurmarki hérna. Eyþór gerir þetta skemmtilega. Stefán lendir síðan hann á vegg bara. Flýta sér aðeins svo mikið hérna. Gróttumenn. Hérna Stefán og Halldór spiluðu vel hana saman. Frábær stungusetting á Daða sem mista hann aðeins á langt frá sér þarna og næri ekki nógu góðu skoti. En vel varið. Hornspyrna niðurstaðan. Kemur hornspyrnan hérna. Ekki að gera sem átt að þessu. Boltinn er farið eitthvað stilna. Nú fer þetta að vera búið bara. Það er sennilega bara þetta einspark, síðasti séns. Gróttumenn koma þessu frá.
Stefán stöðar þetta. Og þá flautar hann til leiksloka. Hörku leikur. Sem lokatölur voru 3-3 hérna í Chile-deildinni. Grótta 2, Njarðvík 2. Við komum aftur eftir smá. Já, þá vorum við að fara af stað hérna með leik Fjölnir 8, IR 6. Þetta er íslenska deildin. Kannski renni hérna hratt yfir liðin. Í liði Fjölnis er það Dagbjartur Ási, númer 40. Ían, númer 28. Kristinn, 65. Róbert, 81. Sindri, númer 19. Jón Óskar, númer 3. Tryggvi nr. 5, Sturla 24 og Arnar Gauti 86. Í er þannig skipað að það er Cesar Ari nr. 10, Daniel Orri nr. 39, Daniel Þór nr. 37, það er Davíð Morris nr. 33, Hjörtur Bjarni nr. 25, Óskar Pétur nr. 99, Páll Gretar 30, Sigurður Þór 89 og Snæbjörn Þór 22. Koma í strákarnir hérna. Bara þetta hérna. Það er bara að tróða sér hérna í gegn. Það sé hann stöðaður. Sprettur hérna, flottur sprettur hjá Róbert og hann reynir að finna hérna Sturla, sýndist mér þetta að vera, sem var komin í færi. Skaut framhjá. Fínasta sókn þarna, skyndisókn hjá Fjölni. Barata hérna. Jörgingar niður að koma honum hann fram, gekk ekki. Handa áfram pressunni samt. Flott spil hérna. Sigurður Þór sem reyndi hérna að tróða sér. Páll Gretar sem reyndi að koma sér hann upp kantinn en misti boltan aðeins og langt frá sér.
Fjölnismenn. Svo föstnesting hérna. Robert. Daniel Þór. Setur hann tilbaka. Vel gert. Mikil barátta hana. Ára Robert. Reyna að finna hana. Sturla. Aðeins og fast. Innspark sem Fjölnismenn eiga. Nú að íringarnir eigi nú að vera aðeins lengra frá hana innsparkinu. Þeir bara reyna það sem dómarinn leyfir. Reyna að setja hann bara allavega yfir. Gekk ekki. Koma íringar. Fín vörn hana hjá Ían. Óskar Pétur. Innsparkið. Kemur hann með það inn í fín sending. Og mér sýnist að vera Cesar Ari. Hann er að skora. Eða Davíð Boris, ég sé ekki alveg númerið. Það er Cesar Ari, númer 10, sem er að skora fyrir íringa. Staðan orðin 1-0. Til 4,5 mínútu. Frábær sending hana í Óskari Pétri fyrir. Það er klára. Sigurður. Þessi boltan aðeins og langt frá sér hann aðeins ekki. Fín sending hérna. Kristinn með flotta sendingu. Sturla. Það er ekki alveg nógu góð valdi á honum hann. Sparkirna. Jón Óskar ætlar að taka þetta. Pótar hann aðeins hérna áfram og setur hann síðan bara yfir. Skemmtilega gert. Ían. Missir hann aðeins langt frá sér hérna. Það var að Cesar. Heldur boltan vel hérna. Finnur Óskar Pétur en missir boltan. Þá kemur Robert. Hann er öflugur hérna í Fjölnisliðinu. Robert. Verið allt í öllu hérna fram á við. Bara hann heslumun hérna í Fjölni. Flott hlaup hérna inn í á Sindraðan. Missir aðeins á boltanum. En vinnur vel tilbaka Sindri. Skemmtilega gert hjá Jón Óskari. Kemur hann á Kristinn.
Kristinn reynir að finna það Róbert, gengur ekki. Það var Sigurður Þór fyrir Fjölni, en Ían stöðvar það. Það kemur skot í stöngina hana hjá Ýringum. Mikil pressa hérna hjá Ýringum, en Dagbjartur ver þetta hana í markinu. Koma Fjölnismenn. Sturla. Skemmtilega gert. Síðansnúningin. Róbert. Gengur ekki alveg hérna. Og Ýringar eiga innsparkið. Pottgrétar reynir hann að koma sér upp kantinn. Gekk ekki alveg. Fjölnismenn. Róbert er bara komin hérna í skotfæri, hann skorar. Nær að tróða boltanum hann inn á nærstönginni og er að jafna leikinn. Sé ekki betur. Jafnar hérna í 1-1. Virkilega vel gert með Róbert. Ýringar reyna að byggja upp hérna einhverja sókn. Spila hérna saman í öftustu línu. Góð pressa hérna frá Róberti, nær að stöðva Hjörtbjarna í að koma boltanum fram völlinn. Strax að stað bara þeirra stöðaðir. Það eru Fjölnismenn sem eiga koma hérna að reyna að finna Sturlu í teignum. Gengur ekki og sennilega bara innsparki á. Svo fastur bolti þarna. Pottgrétar hérna reynir að taka rásina enn og aftur. Gengur ekki alveg upp. Góða Ýringar hérna. Pottgrétar setur hann tilbaka. Snæbjörn Þór náði ekki alveg að gera sem að þessu. Fjölnismenn Sindri. Ég vil stöða þetta strax. Í fangið á Dagbjarti Ása. Það er einspark. Setja hann upp á Hjört. Gengur ekki alveg upp. Flott spil hérna. Daniel Orri. Þetta verður Daniel Orri og Óskar Pétur
sem var að reyna að spila þarna saman. Gekk ekki alveg upp. Tryggvi sem þetta kom honum fram, gekk ekki. Og er það Páll Grétar sem fyrr. Sindri tekur á rás þarna, finnur Sturla sem reynir að pota honum hann í gegn. Reynda að pota honum hann fram hjá markmanninum, gekk ekki. Sindri fekk síðan frákastið en skotið framhjá. Markmaður Fjölnisstráka heitir ekki Dagbjartur Ási, hann er útileikmaður. Bara eitthvað rugl í mér. Biðst afsökunar á því. Þarna var Dagbjartur Ási með frábæra varnarleik og finnur Sturlu. Daniel Þór í liðinu, kemur honum fram. Frábærlega gert hjá Daniel Orra. Reynir að finna Sigurð. Nei, þetta var Óskar Pétur. En næri ekki alveg til hans. Finnst mér reyna að koma þessu hérna frá, gengur eitthvað brösulega. Skottíðin hitt í hendurnar á. Og ætla ég bara að viðurkenna. Ég sé ekki númerið hans almennilega. Sennilega er þetta Arnar Gauti í markinu. Innspark hérna sem Írringar eiga. Þeir veist að það er, hann gerir Sindri, sýndist mér. Grétar Ási markaskorur í Írringa. Svo var það Páll Grétar. Svo var Daniel Orri að elda boltann. Róbert pressar hann og stöðvar hann hann út í horni. Flott spil þarna. En Fjölnismenn stoppa þetta. Þetta er sennilega bara horn og búið þetta í fyrri hálfleik. Daniel sýnist mér. Þetta er í markspyrnu og hann flautar þetta bara til hálfleiks. Staðan 1-1 í hálfleik. Komum aftur eftir smástund.
Jæja, þá verður þetta að fara að stað aftur. Staðan 1-1 hérna. Og Ísak flautar þetta á. Og setjum við tíman að stað. Það eru Jeringar. Hann prjónar sig bara hérna gegn. Stöðar á endanum. Gretar. Langa bolta fram. Gretar, þetta var César. César Ari. Markaskorarinn að sjálfsögðu. Kominn bara í vörnina núna. Hann kann þetta allt saman, virðist vera. Kemur hérna. Sigurður reyndi hann að snúa sér í tegnum, gekk ekki. Tók Tryggvi á rás. Fjölnismönnum með stöðar á endanum. Reynir að setja hana upp kantinn á sem Sturla beið en gekk ekki alveg upp. Ég eiga þá innsparkið hérna. Daniel Orri sýnist mér sem að bíða eftir að taka það. Potar hún bara inn áfram og tekur síðan langa sendingu á Pál Gretar. Hann má ekki við marknum. Ára Sigurður. Pál Gretar. Flott vörn. Sendi ekki fyrir hérna hættulegu bolti en Kristinn vel vakandi í vörninni. Hörku barátta. César kemur sér burtu. Það er Dagbjartur. Mikil barátta hérna. Ára Sigurður reynir að finna Daniel hérna, gengur ekki alveg upp. Það er Daniel Þór hérna, nummer 37. Mikil barátta í honum. Vinnur innsparkið sem Daniel Orri ætlar að taka. Skemmtilega gert hérna, reynir að koma honum hérna fyrir. En þeir stoppa þetta. Arnar Gauti í markinu. Pínu kærlaus hérna í útsparkinu. En hann sleppur. César Ari gerir þetta skemmtilega. Svo var það Sigurður Þór sem tekur hérna. Hérna, Daniel Þór tekur enga sensa. Kom inn, spark. Það gekk ekki alveg, fór í gegnum alla og beint á Daniel Orra sem tekur á rás. Tekur á rás hérna og er ennþá í rauninni með boltan bara. Skemmtilega gert. Reynir að koma sendinguna þetta fyrir en þeir rétt ná að bjarga þessu þarna í vörninni. Daniel Þór gerir vel. Halda þessu á lífi fyrir Íringa. Þá
leik hérna. Hornspyrna sýnist mér hafa verið dæmd. 10 mínútur eru eftir af þessu. Kemur hérna hornspyrnan inn í miðjan teiginn. Ná að koma þessu frá. Cesar Ari með mikilvæga tæklingu þarna. Hérna, komnir inn í teiginn. Það skot en vel varið hérna hjá Arnari Gauta í markinu. Svo sýndist mér að vera Kristinn, hafi verið Kristinn sem kom boltanum í burtu. Það er hornspyrna. Dagbjartur Ási stöðvar hann, reyna að koma hann fram á Sturla. Sturla snýr vel, en missi síðan boltan aðeins svo langt frá sér þarna. Cesar Ari hreinsar. Smá misskilningur þarna í Eiringum. Barta út á kantinum. Kittir ekki boltan hana. Arnar Gauti vel vakandi í markinu. Kemur sendingin fyrir hérna. Finnur Daniel Orra sem á skotið en Arnar Gauti ver þetta vel. Smá reykjastefna þarna hjá Fjölnismönnum. Sindri kemur þessu bæjarhættinu frá í bili allana. Cesar Ari reynir að koma hann beint fram en gekk ekki alveg. Og Daniel Orri með skotið en boltinn endar í lúkhornum á Arnari Gauta í markinu. Sendir hann bara strax fram. Það var Cesar Ari tekur Inga sensa. Jón Óskar hérna. Skemmtileg snúningur hjá Robert. Og Tryggvi og Robert. Tekur á rás hérna. Tryggva í teignum, gengur ekki alveg eftir. Hörkusprettur hérna. Páll Grétar. Það komast fram hjá þeim. Páll Grétar. Cesar Ari kemur honum frá. Robert en Daniel Þór, búinn að vera hörkuduglegur hérna í vörninni. Daniel Þór. Daniel Þór. Sigurður. Finnur Daniel Orra. Það er Kristinn sem stöðvar hann hana. Daniel Orri fyrirgjöfuna, fær hornspyrnu.
Kemur hér, en það er bara önnur. Sindri stöðar þetta hérna á næstu aukinni. Það kemur inn í miðjan tegin, hreinsa frá. Boltinn aftur á Daniel Orra. Innspark Mýringar eiga. Hreinsa hérna. Það var markspyrna. Arnar Gauti Páll Greta með skotið, en Arnar Gauti verður þetta vel. Vildar að dansa hérna í teignum, en Fjölnismenn koma þessu í burt. Sturla mikil baráttu þarna, en Daniel Þór gerir þetta vel. Það er Páll Grétar, en Kristinn kemur þessu í burtu. Daniel Þór, Daniel Orri, Páll Grétar bara með skotið. Arnar Gauti misti boltan hana, en kemur ekki að sök. Hornspyrna. Daniel Orri tekur hérna, boltinn dettur niður í teignum. Hvar endar þetta? Daniel Þór reynir skotið, boltinn á Sigurþór. Og endar síðan hérna hjá Páll Grétari, sem nær að lauma boltanum inn. ÍR-ingar eru að skora sitt annað mark. 2-1. Þegar 2,5 mínútur er eftir á þessu. Freista þess að jafna Fjölnismenn, en það eru ÍR-ingar sem eru með boltan. Sturla Rás stöðvar. Sindri. Páll Grétar, markaskorarinn. Kemur Sturla hérna. Er að sleppa í gegn með skotið, en það er vel varið. Þetta sé Davíð Morris í markinu. Það var Sindri. Það er að prjóna sig hérna í gegn. Reynir skotið, gengur ekki alveg. Og ÍR-ingar komu svo frá. Dagbjartur á sig. Fljótur að koma hann hérna inn í teginn. Og Róbert með skot í stöngina. Stöngin hjá Róbert þarna. Óheppnir hana Fjölnismenn. Kemur Páll Grétar. Jón Óskar reynir að finna Róbert þarna, en Róbert var stopp. Boltinn út af. Það hefði Róbert þurft að vera tilbúin á skokkinu. Það ná þessum bolta. Jón Óskar kemst þarna á milli. Það er aðeins
Einungis Fjölnismenn eiga þetta og þetta er þeirra síðasti séns til að jafna þetta. Og ÍR-ingar komast inn í þetta og Ísak dómari flautar af. Loka tölur 2-1 fyrir ÍR-inga. Þeir komum aftur eftir smástund. Já, góðan daginn, kæru gestir. Það er komið hér að leik Þór 3 og FH 4 í Seliðakeppni. Fyrir ykkur sem voru að koma að tækjunum að þá er dagur 2 hérna á N1 mótinu og sólin heldur áfram að skína á mótsgesti. Kvörtum ekki yfir því. Þórsarar ætla að hefja hér leik, spila hérna í suður átt innfjörðinn, menn að fæðingar ætla að spila hérna norður. Smá vindur á okkur núna, spurning hvort að liðin geta nýtt sér það, en þetta er komið að stað hjá okkur. Þórsarar byrja hérna og spila henni tilbaka, en boltinn endar á vallarhelming FH út af. Þórsarar eiga boltan og taka hann hérna fljótt, en boltinn endar í hornspyrnu, segir dómarinn, sem að Þórsarar eiga. Spilan tekur hann að stutt, fínt spil hérna, en FH-ingar komast inn í boltan og ætla að spila svo tilbaka. Hendið þarna aðeins misreikna þetta FH-ingurinn. Það voru líklegast svona bara ósjálfráð viðbrögð hérna. Slæmir hendinni og Þórsarar eiga aukaspyrnu hérna við miðjuna. Og hann ætla bara að taka skotið, en markmaður FH-inga með þetta í tiskið. Bjarki Þór með boltan, sendir inn hér upp. Smá klafs hérna á miðjunni. Endar þannig að boltinn fer út af og FH-ingar eiga hann.
Aftur enda boltinn hérna út af. F-fangur komast inn í sendinguna, geysast þratt upp en varna með Þórsara með þetta alltaf hreinu og kemur boltanum burtu og þeir koma hérna upp vinstri kantinn, geysist þarna upp. Sendir hann fyrir, hann aleinn inn í en kiksar og markmaður F-fanga rétt nær að bjargunum þarna. Frábær sókn hjá Þórsurum. Koma einbeittir og grimmir til leiks. Langur bolti hérna fram og smá kapplaup. Og vel tekið á móti hérna boltinn langur upp á. Hann dansar hérna milli 1 og 2 en boltinn endar svo hjá markmanni F-fanga einhverju kölluð eftir vítaspyrnu en ég held að það hafi nú verið aðeins of mikið. Ná að halda honum hérna inn á. F-fangar reyna að byggja þetta upp sókn en broti strax á bakaftur. Hann að sleppa þetta inn í gegn með skotið en rétt fram hjá. Vel gert hjá Þórsurum sem eru greinilega ætla sér stigin 3. Koma mjög grimmir hérna til leiks. Langur bolti upp. Boltinn hreinsaður í burtu strax. Og það er inn spark fyrir ykkur sem ekki hafi séð þetta áður og þá er það þannig að leikmenn mega núna sem sagt sparkunum inn eða þeir mega líka leikunum sjálfur inn þar sem að varnarmaður hins liðsins verður að vera að minnsta kosti svona 1,5 metra burtu frá leikmannum þegar hann sparkar boltanum út eða leikur honum út. Þetta eru nýlegar reglur sem eru í yngri flokkunum en hérna koma F-fangar hratt upp. En Þórsarar komast strax inn í þetta og geysast hérna upp hægri kantinn en aðeins og först sending og leikmaður númer 53 Friðrik Helgin er ekki að halda þessum bolta. F-fangar reyna að spila hérna fínan þrýrning en tekst ekki en eru þó ennþá með boltan og óskar eftir hjálp hérna Hrannar leikmaður FH fær hana hérna á varnarmannin sínum og þeir koma hérna upp hægra megin en það er vel varist hérna á Þórsurum sem að bæja hættunu í burtu koma hérna hratt upp mikið kapplaup hérna eftir honum og boltinn sýnist mér enda út af já, dómarinn flyttar innkast. Svo vanalega nóga fólki sem að styður á bakvið keppendur. Hérna sækja Þórsarar hratt. Sendir hérna fyrir, þetta er fítbolti og hann er að koma hérna einn á móti mark. En varnarmaður FH kemst inn í, hann ætlaði að reyna að senda þarna, komst inn í sendinguna og boltinn endar hjá markmanni FH-inga. Það er langur bolti fram. Aftur, nei. Þórsarinn nær hérna boltanum í vörninni og sýnist þetta að vera brot en dómarinn leyfir leiknum að fljóta vel gert hjá honum og þeir eru að koma hér upp sendinga en hérna einhver smá miskilningur hélt að hann væri með liðsfélaga sinn hérna vinstra megin en hann var ekki kominn alveg jafn hátt upp og hann hélt og boltinn því út af og við hefum hérna, það er hérna markspyrna hann og aftur F-fangar spilan langan fram Klafsinn inn á miðunni. Endar þannig að boltinn verður út á F-fangar eigan. F skipta á meðanum leikmann. Liðin mega skipta bara eins og þau vilja.
Þessi var langur og endur hjá markmanni Þórs sem að tekur glæsilegt útspark hérna. Beint, nei, aðeins svo fastur. Þessi leit vel út. Hann hefði aðeins styttri og það hefði verið komið hérna í ákjósanlegt færi. Og hann tekur hann út sjálfur. Sendir tilbaka á markmannin sem að tekur hann langan en góður skalli tilbaka, býtur hvar endar þessi og nei, beint hjá markmanni F-áinga sem er með þetta allt á hreinu. Og dómarinn dæmir hér hendi. Taka hann hérna nokkuð stutt, koma Geirsetind upp hægri kantinn, næra kloppa mannin en leikmannum er 89 hjá Þór rétt missir af boltanum, kiksar hann og nær ekki gerir sér mat úr þessu góða færi, vel spilað hjá Þórsurum en þeir eru að banka, þeir pressa hérna hátt, það er búið að vera svona, já, og býtu hann vinnu hérna boltan en markmaður F-áinga kemur þessu frá, búið að vera mjög algengt að sjá liðin hérna á N1-mótinu. Þeir eru hérna í baráttu en Þórsarinn hefur betur, já þeir eru að vinna, þeir eru að pressa svolítið hátt. Það er búið að vera greinilega skilaboð margra þjálfara að þeir vilja að leikmenn pressi ofalega og vinna boltan hátt uppi. En við erum hérna komin í færi sem endar í stönginni og út af hinum megin. Hörku skot hjá leikmanni Þórs, ég sé ekki alveg númer hvað hann er, 53. Sem átti þetta glæsilega skot. Dómarinn sagði eitthvað athugavert þarna. Stoppar hérna leikinn. Ég ætla örugglega að boltinn sé að kjörð þegar að markmaðurinn spyrnir hérna frá marki. Og löng spyrna fram beint á F-áinginn sem nær þó ekki að taka alveg nægilega vel við honum. Þórsar búinn að vinna boltan aftur. Vel spilað en hver kall eftir hendi en ekkert svoleiðis áfram með leikinn. Glæsileg sending hérna á milli en aðeins svo föst og endar út af. Þeir eru að finna glufur hérna. Þetta bæði liðin. En Þórsar þó aðeins líklegri eins og staðan er núna. Tekur hann vel á mót honum, vantar aðstoðina og sendir hér tilbaka en leikmaður að fá neyðist til þess að koma á boltanum í burtu þar sem það var að vera að pressa stíft á hann og Þórsarar eiga hér einn spark, kemur hér upp og geysist hérna upp vinstri kantinn, sendir hann fyrir á, leikmaður Þórs hérna missir af honum, það var orðið einn á móti marki. En þeir eru enn með hann, sendir hann hérna, en endar í höndum markverðar F-áinga. Fínasta spil, vantar bara þennan loka hnika á þetta hjá Þórsurum, en aftur reyna F-áinga núna að byggja að leikmann nummer 49 sem er að taka hérna mót þessu, reynir að koma henni fyrir en nær því ekki. Boltinn endar því hjá Þórsurum sem eru hérna 2-2, sendir hann fyrir og býtu hvað gerist þarna, nei. Þeir ná að koma bæjahættunni frá F-áingar og keyra hérna hratt upp hægra megin. Langur bolti en vel varist. Og hérna gleymir leikmaður F á boltanum og Þórsarar geta því gerst að stratt en frábær tækling þarna. Já, leikmanni nummer 7 hjá F á en Þórsarar áfram með boltan hótar skotinu. Fer sendir hann hérna inn á milli en aftur aðeins svo fastur bolti, það var góð meining en boltinn aðeins svo fastur. Ágætis takta sem við erum að sjá hérna hjá þessum liðum en vantar ennþá mark í leikinn. Þeirra einungis 3,5 segi ég eftir af fyrri hálfleik. Þeir koma hérna upp, eru að
berjast hérna á vinstri kanti Þórsara enn með boltan. Halda áfram en F-ingar koma hérna, geta gesist hratt upp. Sendir hann hérna fyrir en aftur vel unnið tilbaka, en hann ekkert hættur hérna, leikmaður 49 hjá F-ingum sem að reynir að komast hérna í ákjósanlegum stöðum. Boltinn endar út af. Sýnist að Þórsarar eigi boltan hérna. Þeir taka þetta hratt og vel spilað hérna út úr vörninni. Koma að fá brottið á bak aftur, en hann að sleppa hérna einn í gegn F-ingurinn með Þórsaran í bakinu, en vel unnið tilbaka þarna. Vissi hann mátti ekki fara alveg og fast í baki á honum, þá þetta líklegast vítaspyrna, en náði hérna að komast fyrir þetta og þá við komin upp hinum megin, en aðeins svo fast. Markmaður sendir hérna út á miðjuna, en Þórsarar komist inn í þetta, en F búinn að vinna boltan hérna harðan aftur og hann komin hérna upp hægri kantinn. Það einn inn í og Þórsarar hérna rétt að pota hérna í boltan og það mikið kapplaup, markmaðurinn út úr markinu. En Þórsarar ná boltanum aftur, þeir eru að koma hér upp á fullu, eru 3-2 og hvað gera hann? Setur hann til hægri, en boltinn aðeins fyrir aftan leikmann 24 sem að ætlaði svona sker inn á miðjuna, og náði því ekki boltanum þar sem hann kom þarna fyrir aftan, og þá koma F-ingar. Það leikurinn hraður núna, þeir eru núna 3-1, reynir að koma til hægri, en varnarmaður Þórs kemst inn í þetta, en hann heldur áfram og það er aukaspyrna á hættulegum stað fyrir utan teiginn. Fer að verða líklegast síðasta spyrnan í þessum fyrir hálfleik, aðeins mínúta hérna eftir. Telur þessa klassísku 6 metra fyrir vegginn. Hvað gerir leikmaður? 65 hjá FH. Hann ætlar að skjóta sjálfur og rétt yfir markið. Ágætis spyrna, en boltinn rétt yfir og reyna Þórsarar að taka þetta hratt, við það lítið eftir, en F-ingar komast inn í þetta. Virðist vera að við ætlum að fara hérna inn í seinni hálfleikinn með markalaust, en sjáum hvað gerist hérna á síðustu sekundunum. Og að flautar dómari leiksins til loka fyrri hálfleiks. Við ætlum að taka okkur smá pásu meðan að þjálfara liðana koma með skilaboð til sinna manna. Við komum aftur eftir augnablik.
Seinni hálfleikur fyrir að hefjast hérna markalaust ennþá hjá okkur. Fyrir ykkur sem að fylgdust með í gær og eru komið aftur núna þá kannski tókuð eftir því að það er smá munur á lengd leikjana. Þeir voru 12 mínútur í gær en eru núna 15 og þannig að leikmenn hafa smá meiri tíma til þess að leika listi sínar. Spurning hvað ræða þjálfarana hefur haft að segja fyrir liðin í þennan síðari hálfleik. Þetta er búið að vera stál í stál, þó svo kannski sótt í við meira en F-fáingar sannarlega átt sín færi líka. Boltinn ekki stutt og langur fram, mikið kapplaup en markmaður Þórs kemur ákveður að sparka frekar en að taka með höndunum og skotið en það er yfir ágætis sókn hjá F-fáingum sem ætla greinilega að vera grimmir og setja vel á Þórsarann hérna í upphafi síðari hálfleiks. Og F-fáingar búin að vinna hérna boltan hátt uppi og mikið kapplaup en Þórsarar bæja hættunni frá og F-fáingar koma hérna upp en aftur kýs markmaður þó frekar að spyrna honum frá og boltinn endar hérna út af við miðju línuna eða svo og það er leikmann með 25 hjá F.A. Nikolá sem að spyrna honum hérna út og Þórsarar konum við boltan keyra hérna upp, mikið kapplaup, hann er að sleppa einn í gegn og nei, endar hérna í hlíðarnettinu á markinu, enda færi orðið þröngt en vel gert samt sem áður og áheppin þannig að þetta hefði verið einstaklega flott mark hefði boltinn endað í nettinu þannig en Þórsarar komnir aftur og eiga hérna innspark. Boltinn aftur hérna út af mikið klafs á miðjunni þessa stundina. Ákveður spila út sjálfur en boltinn endar hérna enn og aftur út af. Það er ósammála það hver á að taka þessa spyrnu leikmenn en Þórsarar eru komnir hérna, sendir hann upp hægra megin og mundar skotfótinn en hittir hann illa og þetta rennur út í sandinn. Þórsarar komnir að stað aftur en vel varist aftur ákafir eru búin að ná vinnan tilbaka. Aftur áfram mikið klafs hérna inn á miðjunni sem endar þó þannig að leikmaður F.A. var að sleppa hérna einn í gegn. Hann er komin einn á móti markmanni sem að kemur út á hárréttum tíma og nær að koma í veg fyrir mark þarna. Þetta var virkilega vel gert. En aftur hættuleg sókn F.A.inga sem að eru koma grimmari til leiks í síðari hálfleik. Og reynir hérna hælspyrnu leikmaður F.A.inga en boltinn endar hérna út af. Ákveður að taka hann út sjálfur og markmaður Þórsara sér ekki annað en að sparka honum bara langt. Og aftur endar þessi út af. Þórsarar eiga hérna innsparkið. Spilar hann út á miðjuna. Hann keyrir hérna upp. Hann er með 2 með sér en boltinn aðeins og fastur og endar hér í höndum markvarðar F.A.inga.
hérna var hann smá tæpur. Markvörður F-inga kom pressa hérna frá Þórsurum en kemur boltanum í burtu. Reynir hérna að snúa á leikmann F en boltin endar út af og dómarinn sá ekkert athugavert. Dómarinn, jú, hann dæmir aukaspyrnuna. Ekki allir á sama máli þetta en mér sýndist þetta að vera hárrétt. Reyndi þarna bara í mannin en ekkert í boltan. Það er aukaspyrna en þeir eru komnir hérna upp. Sendir hann fyrir en varnarmaður Þórsara kemst fyrir þetta á síðustu stundu. Boltinn svolítið í háloftunum núna en kominn hérna niður á jörðina og vel hérna gert. Leikmaður númer 73 Bjarki sem að lék hérna listi sínar og kom boltanum upp vinstri kantinn og Þórsarar eru enn með hann. Góður snúningur og aftur fær Bjarki boltan hérna út núna á hægri kanti. Kominn alveg þvertinn yfir á hinn vallahelminginn. Sendi boltan fyrir en fer í varnarmann F-inga og beint í hendurnar á markmanni þeirra. Hann reynir að koma nú fljótt út, endar ekki betur en svo að hann fer til Þórsara en hann er aftur komið með boltan. Tekur bara langan núna þar sem að framherji F-inga er einn. Hann komið Þórsara upp og hann reynir bara skotið og glæsilegt mark. Beint upp í vinkilinn. Þetta held ég að markmaðurinn var ekki alveg tilbúinn fyrir þennan enda kom skotið frekar óvænt og hamraði hann upp í vinkilinn. Glæsilegt mark hjá Þórsurum, staðan orðin 1-0. Og F-ingar reyna að byggja hérna upp sókn en Þórsara að pressa strax hátt upp. Mikið klafs hérna út í vinstra megin sem að endar þannig að leikmaður Þórs var nærið því kominn í gegn en markmaðurinn hjá F-ingu bjargaði þessu vel og Þórsara reyna að byggja hérna upp. En brotið á leikmanni Þórs og leikmaður Þórs líkur hérna eftir þessa tæklingu. Stendur bara upp núna og áfram gakk eins og þau segja. Þetta er vont fyrst. En oftar er þetta nú bara keppnisskapið hjá drengjunum sem að er pínu sært. Svo er bara haldið áfram. Það er langur bolti fram og beint í hendurnar á markmanni F-inga. 8 mínútur búnar á þessum síðari hálfleik. Svo segir staðan 1-0 eftir glæsilegt mark Þórsara. Og þeir geysast hér upp. Þeir eru komnir hérna upp hægra megin. Eru tveir inn í teiknum. Hvað gerir? Boltinn endar hérna á leikmanni 57 sem tekur vel við honum. En markmaður F-inga með þetta allt á hreinu. Leikurinn frekar hraður akkurat eins og er. Boltinn fer hérna á milli. F-ingar eiga þennan. Segist hann að vilja fá leikmann Þórs aðeins lengra frá en þetta er allt saman komið í leik aftur og varnarmaður Þórs kemur boltanum hérna í burtu. Mikið kapplaup. Hvernig endar það? Leikmaður Þórs er að stilla boltanum hérna og hann með hann hérna inn í teig með sér en góð tackling hérna hjá F-ingnum sem hann er að koma. Dómarinn segir leiknum halda áfram, hann er sloppinn í gegn en glæsilega gert hérna hjá markmanni F-inga sem kom út á hárréttum tíma. Hann er að handsama þennan. Aftur boltinn langur fram en markmaður Þórs með þetta á hreinu og spyrnir hérna í burtu. Biður hreyfingu frá liðsfélögu sínum. Hann Hrannar Már, leikmaður númer 63 hjá FH.
Já, eins og þeir segja hérna, stuðningsmenn F-fáinga, það er bara 1 mark, nægur tími. Dómarinn sér ekkert athugavert við þetta og leikurinn heldur áfram, en leikmaður F-fá liggur hérna. Liggur ennþá. Og stoppar núna leikinn þar sem að leikmaðurinn liggur hérna eftir. Ekki sáttur við þetta, F-fáingurinn, það vilja fá brotið. Þeir skipta þá bara út af á meðan hann jafnar sig. Og boltinn hérna langur fram og beint í hendurnar á markmanni Þórs. Þeir geysast hérna upp hægra megin og endar hérna á framherja Þórsara sem að einhvern veginn svona gleymi boltan, menn er að sleppa hérna í gegn, en aftur er markmaður F-fáinga með þetta allt saman á reynu og handsamar hérna boltan, tekur hann hérna langan en nær ekki að taka mót honum hérna í framlínunni og smá harka að færast hérna í leikinn, greinilegt að liðin ætla sér F-fáingar ætla sér að jafna á meðan Þórsarar ætla að halda þessu 3 stigum og reyna að bæta við. Sjáum hérna mitt miklar. Það eru tæklingar hérna að fara að fljúa en dómarinn dæmir hérna brot á leikmann F-fá. Þannig að Þórsarar er hér aukaspyrnu svona framalega á vallarhelmingi F-fáinga. Hann sýnir mér bara ætla að skjóta og hann tekur hátt skot en áfram er markmaður F-fáinga með þetta allt saman og hann ætlaði að stinga sér fram fyrir hann en nær því ekki og innspark niðurstaðan og svona, já það er eitthvað smá reikistefnu hvort að markmann hefði verið búinn að taka þetta en svo var ekki, þannig að Þórsarar taka þetta, vil fá F-fáinginn lengra í burtu en dómarinn segir honum bara halda áfram og boltinn út en aftur er Þór innspark. Boltinn langur fram, leikmaður 89 hjá Þórsarum gerir vel. Það er að reyna að komast þarna fram hjá mikil barátta hérna hjá þeim sem endar þannig að hann stelur boltan nummer 24 en glæsileg tækling og dómarinn stoppa leikinn og býta þær. Þetta viljum við ekki sjá, leikmenn fannir að gítast aðeins þarna inn á, eiga sleppa öllu slíku. En eins og oft áður í leikjum eins og þessum þar sem það er farin að færast harka þá vilja leikmenn oft gleyma sér en eins og ég segi við viljum ekki sjá neitt slíkt, bara áfram og upp með hausinn. Lítið eftir ná F-fáingar að setja svo eins og 1 mark til þess að knýja fram jafntefli eða ná Þórsarar að halda þetta út. Langur bolti fram en dómarinn stoppar þetta hérna, ég sá ekki alveg af hverju. En boltinn út núna, langur bolti fram og skalla, reynda fleytunum hérna áfram en náði ekki alveg. F-fáingur konum með hann hérna, vel gert. En glæsileg vörn hjá Þórsurum sem að geysast hérna upp miðuna og hann nær að halda honum hérna, leikmaður 53 og hann er að fara alla leið, hvað ætlar hann að gera, góð tækling en náði ekki alveg að klára skotið sem gefur F-fáingum færi til þess að sækja hratt upp þegar aðeins 20 sekundur eftir þeir koma hérna upp hægri kantinn, reynir að koma honum fyrir en nær því ekki og Þórsarar hreinsa langt. Bjarki hérna aftur með boltan. Nei, fyrir ekki, það er hann Friðrik, ekki Bjarki.
Og þá flautar dómari leiksins leikinn af. Þór 3 fer hérna með sigur á Hólmi 1-0 og það var mark af dýrari gerðinni sem að skildi liðin af í dag. Við ætlum að taka okkur hérna smá pásu þannig við komum í næsta leik. Já, komið sæl aftur, erum mætt hérna og það eru liðið Magna 1 á móti Þrótti 3 sem ætla að eigast hér við og erum við með leikmenn þeirra hérna hjá okkur. Við ætlum að byrja á Þrótturunum, þar er Marino númer 26, númer 1 er hann Daniel, Jóhann Ingi númer 19, Emil númer 3, Eysteinn númer 9, Kári númer 63, Sindri 69, Gabriel 11 og Anton 36. Hjá Magna er hún Anita og hún er frammi hjá þeim, Olger ætlar að vera á vinstri, Rúnar hægri, Gabriel á miðjunni, Móa í vörn ásamt Birgi og Jóhann í markinu. Svo eru þau Jón Barði, Inga Sóley og Hilmar á bekknum hjá þeim til að byrja með. Þetta verður eflaust hörkuleikur. Já, hann má búast við því. Og leikurinn kominn af stað hérna. Það er Magni sem hefur hérna leik og... Það er svo fastur hérna. Já. Þessi lið hafa sýnt fína takta á mótinu, það sem ég hef séð allavega. Þannig að þetta getur orðið spennandi leikur. Ég hef ekki trú á neinu öðru en að við munum fá hörkuleik hérna. Boltinn endar hérna hjá markmanni Þróttara. Og kemur hann upp hérna Eysteinn, en boltinn í leikmann Magna, en hann er aftur komið boltan og vel unni. Reyna að þræða boltan hérna í gegn. Já. Eysteinn prjónar bara hérna í gegn. En bæja hættunni og það er hornspyrna. Marino hérna númer 26 á Þrótti var rosalega öflugur hérna fyrir í dag.
skoraði held ég 3 mörk, Já. sigurleik. Spurning hvort hann endurtæki leikinn núna. Það er spurning. Fáum hérna á bolta en Jóhann í marki. Magna með þetta alltaf hreinu, sendir hann hérna langan fram og Anita reynir að reynda að ná honum á Anitu en gekk ekki og hérna þeir eru komnir hér upp en Gabriel spyrnir boltanum bara út af. Og fínasta tilraun hérna hjá Þrótturum en aftur Jóhann með þetta allt saman á hreinu og Magni byrja hérna að byggja upp sókn en boltinn endar hérna út af. Það var leikmaður númer 9 Eysteinn sendir hann hérna á númer 63 Kára sem er hérna allt í öllu vel gert Skemmtilega gert þarna. og það er bara skotið en áfram er Jóhann með þetta. Jóhann öruggur í markinu. Reynir hérna en kemst inn í sendinguna og skot en Jóhann ver þetta. Það var hann Gabriel númer 11 hjá Þrótti sem átti þetta skot. Þetta var ágætis tilraun. Já, fín tilraun þarna, vel varið. Við áhorfendur að athuga að tíminn geti verið pínu vitlaus hérna í fyrri hálfleik. En við spilum 2:15 hérna í dag. Já, það er ólíkt í frá því sem við gerum í gær þegar það voru 2:12 en býtu þarna hættulegu bolti og en smá misskilningur það hjá það sýndist að vera Sindri og Eysteinn. Þeir ætlu einhvern veginn báðir að taka boltan en enda svo að hann fór út af. En já, við spilum 2:15 í dag, það var 2:12 í gær. Já. Og það þurfti að koma mörgum leikjum fyrir í gær út af fórkeppnum og öðru. Þannig að það var aðeins styttri tími. Enda allt í lagi eiga allir að vera orðnir vel heitir eftir fyrsta keppnisdag. Já. Og vilja bara meiri fótbolta held ég. Það sína listir. Við viljum við öll. Það er rétt. Og vel gert þarna á Eysteini sem kemur boltan hérna upp á leikmann 26 Marino. Og endar hérna á Gabriel sem tekur skotið en það var nafn hans í Magna Gabriel sem komst fyrir hann og svo potar Marino hérna boltanum út af. Þróttarar að pressa hérna stíft á Magna sem að reynir þó að byggja upp sóknina sínar. Og boltinn endar hérna á Rúnari. Hann sendir hann hérna inn á Anitu. Hvað gerir Anita? Næstu búinn á pótunum hérna. Bítvarnarleikur. Já, leikmaður 69 Sindri sem komst fyrir þetta. Það er Rúnar sem hefur þetta sendir hann tilbaka á Birgis að tekur hann fastan hérna fyrir en þar er enginn og boltinn endar aftur fyrir endamörk og það er hann Daniel hjá Þrótti sem ætlar að spilna þess út. Sendir hann hérna niður og vel unnið. Þróttarar koma hérna og hann er komin upp vinstra megin. Gabriel stöðu þetta hérna í bili. Það er Sindri en missir boltan. Já, koma þeir á fullu hérna upp. Sýnist að vera Olgeir. Já. En missir boltan og Þróttarar koma þessu burtu. Spila bara yfirvegað hérna aftast. Já, bara flott. Mann á milli. Magna menn halda pressunni. Magna fólk eins og við þurfum kannski að segja. Jú, hann hlæru hérna Anita og Móa og fleiri hún Inga Sóley, þetta er blanda lið en þær eiga alveg í fullu höggi við drengina enda engin önnur ástæða. Það eru flottar hérna inn á. Flotti leikmenn. Já, klárt. Hérna sjáum við mitt Anitu sem að reynir að ná boltanum af Sindra en Sindri hefur betur. Og Kári hérna kemur upp en það er Olgeir sem stoppar henni en hann komin aftur með boltan. Marino yfir á Kára. Og nú er það Jóhann, hann dansar þarna en er stoppaður á síðustu stundu. Þá kemur Anita, getur hún sótt hratt en hún er umkringd Þrótturum sem að vinna boltan hratt upp aftur. Kemur hérna upp
vinstra megin, ætlar að reyna þrýrningin en Það endar hjá Jóhanni. það er hjá Jóhanni í markinu. Það er svona stál í stál hérna, bæði lið búin að eiga sín tækifæri en hérna er Anita að sleppa einn í gegn. Hvað gerir hún? Hún er rétt, nær honum með alla leið og skorar og kemur Magna yfir 1-0. Frábærlega gert. Þetta getur gerst þegar þú ert að pressa svona hátt, þá eru liðin fámennari tilbaka og Magna menn nýttu sig það. já, svo sannarlega. En við hefjum leik aftur, staðan orðin 1-0 fyrir Magna og Þróttur klárlega staðan er í að svara fyrir þetta og Skemmtileg fótavinna já, þarna. góð fótavinna. Kári. Þetta var hann Kári sem var með þessa fínu fótavinnu. Olgeir sendur hann hérna upp. Gabriel vinnur boltan aftur, kemst hérna fram hjá Sindra á Anitu en vel unnið tilbaka. Þá er það Birgir sem tekur hann bara fastan en þessi endar vel fram hjá. Byggja hérna upp sókn. Þróttarar Sindri ber hann aðeins upp ber hérna. hans, já, En pressaður. pressaði stíft af Magna. Anita þarna lætur þó ekki vera í framlínunni. Olgeirinn er að komast inn í þetta en boltinn enda svo út af. Þróttarar eru að sækja hérna á móti vindi. Þannig að Magni er með vindin í bakinn hérna í fyrri hálfleik. Nei, fyrirgefið, það er öfugt. Þróttarar eru með vindinum. Það er hinn klassíska norðanátt hérna hjá okkur. Spurning hvort þeir geta nýtt sér eitthvað vindinu í bakið þessar síðustu 5 mínútur eða rúmlega sem við höfum eftir að þessum fyrri hálfleik. Kemur hérna upp hann Jóhann. Boltinn enda eftir Eysteini sem tekur gott skot en Skot. Jóhann áfram velvakandi, tekur svo langan fram, vonast til að reyna að finna Anitu en varnarmenn Þróttara með þetta allt á hreinu. Kári fellur hérna við. Og boltinn aðeins og fastur fyrir Anitu en hún reynir að ná henni niður en er því ekki. Mér sýnist að Hilmar sé komin inn á hérna hægra megin hjá Magna. Mikið kapplaup sem endar þannig að Birgir setur hann bara út af. Góð barátta hjá báðum liðum. Það er inn spark. Og þarna missir Kári boltan út af. Kemur Inga Sóley inn á fyrir Magna. Kemur hérna vinstra megin og er strax komin í boltan hérna. Og Olgeir spyrnir honum, Gabriel segi langt á Anitu sem er í mikilli baráttu þarna í fremstu víglínu. Og aftur smá peysutók þarna sýnist mér hjá Gabriel á Kára en dómarinn lætur leikinn halda áfram og það er vel unnið hérna hjá Marino. Fer hérna fram hjá Birgi en aftur er Gabriel réttur maður, réttum stað. Sendir inn á Eystein en Gott stopp hérna í vörninni. Móa með þetta hérna er þó ekki að hitta á Samherja sinn, hann að Ingu Sóley en þeir halda áfram. Aftur komið með boltan. Marino nær ekki að koma honum og það er smá darradans þarna sem boltinn endar í höndunum hjá Jóhanni. Jóhann fljótur að hugsa þarna. Liðin vel stutt af áhorfendum hérna og býtu, er Anita að sleppa aftur í gegn. Hún er hérna að komast fram hjá. Skemmtilegur snúningur. Og en hörku markværsla þarna hjá Daniel í markinu. Hann þurfti að vera vel vakandi og til þess að ná þessum en það skoti gott. Skemmtilegur snúningur þarna kom sér í skotfæri en frábærlega varið.
Það eru konur hérna upp þar Eysteinn en Móa nær þessum og Inga Sóley geysist á hérna upp vinstra megin og sendir henni út á Gabriel sem að snýr vel gert, vel spilað. Boltinn hérna upp, eins og sé ég held að sé hann Hilmar sem er þarna með hann núna. Vel gert hérna og sending og þessi endar í netinu, það er ekki hægt að segja annað en að þetta hafi verið stórglæsileg spilamennska. Virkilega vel gert hjá Magna, senda hann þarna á milli tveggja varnarmanna þar sem að hann fann Anitu í lappirnar eða fæturnar eins og þau segja og hún kláraði þetta eins og framherja Sæmir og við hefum hérna aftur miðju frá Þróttara staðan 2-0 fyrir Magna. Kári sem kemur hérna upp, sendir hann hérna á Marino en boltinn aðeins og fastur, kapplaup milli Eysteins og Móu og boltinn endar fyrir aftur fyrir enda mörk, markspyrna, já. Jóhann ekkert að flýta sér. Nei, enda svo sem engin ástæða til en Nei. Það er alveg aðdáunarvert hvað liðin eru duglega að bara spila hérna upp. Já. Það er ekkert verið að lúðra honum á langt fram, það er bara reynt að gera sitt best í að spila hann bara upp. Já, sem að er virkilega vel gert. Það eru að sjá flottan fótbolta hérna á öllum vígstöðum. Algjörlega. Hérna kemst Inga Sóley inn í boltan og Anita reynir að fara hérna á milli tveggja en tekst ekki og Þróttarar snúa vörn í sókn. Eysteinn hérna, setur hérna miðuna og reynir að koma honum hérna upp á Marino en Birgir Reynsa hann bara hérna út á næsta völl fyrir aftan bílinn. En foreldrar vel vakandi hérna ná boltanum. Eysteinn biður smá hreyfingu hjá samherjum sínum. Fær hann hérna upp hægra megin mikið kapplaup en boltinn aðeins svo fastur og endar út fyrir innspark sem Magni á. Pressar hátt þarna en Inga Sóley komið með boltan. Já, en vel unnið tilbaka hjá Kára sem að náði boltanum og er svo komið með hann hérna. Hann algjör vinnuhestur hérna Kári á miðjunni. Þú þarft að vera duglegur að ætlar að vera á miðjunni. Já, algjörlega. Því er ekkert að slaka á. Nei, alls ekki. Og boltinn aftur endar hérna smá þannig áhorfundur þurfa að ná í hann. Aftur Kári komið með hann. Vel gert, snýr af sér þarna framherja Magna Hilmar sem að mér sýnst vera komin upp á topp og aftur sjáum við vel gert hjá Kára en misreiknaði aðeins þarna hlaupið hann Marino. Komnar 15 mínútur á klukkunni á okkur en það er pínu skekkja hérna í fyrirháleik. Já. Það er viðkynna, var pínu seinna á starttakkan. Það er allt í góðu dómarinnu með þetta á hreinu. Já. Það er hans að fylgjast með þessu. Góð pressa þarna. Sendri tilbaka hérna. Og Daniel sem kemur hún með út vinstra megin og þeir halda áfram. Þá flautar dómari leiksins þennan fyrirháleik af og þjálfari geta nú rætt við liðin. Við komum hérna aftur eftir skammarstund.
Seinni hálfleikur hér að hefjast. Þróttur byrja með boltan, leikur núna norður með vindin á móti sér. Það er spurning hvort að það hjálpi þeim. Og þeir spila hérna upp frá vörninni, vel spila hjá þeim. En Olgeir Gabriel segir kemst hérna fyrir boltan. Sindri komið með hann en Inga Sóley kemst inn í þetta. Gabriel á Anitu sem að Nákvæm tækling þarna. já, einhverju köllu eftir aukaspyrnu en mér sýndist þetta bara vera vel frábær tækling. Mikið kapplöp hérna að maðurinn á reyndi að komast hérna en á milli en Birgir með þetta allt á hreinu. Boltinn hérna endar allavega á vellinum við hliðina á en einhver búinn að spotta þetta og kemur boltanum tilbaka á Þróttarana sem að spila hérna út. Þróttur á þetta. Sindri kom með boltan. Aftur sýnir Fima og góða fótavinu. Endar hérna hjá Eysteini, númer 9. En Móa með þetta á hreinu. Kemur boltanum í burtu. Og Sindri aftur kom með boltan. Og Marino þarna. En hann er ekki að tegja sér nægilega vel í boltan eða taka á mótunum. Og boltin endar því út af. Markspyrna sem Magni á. Taka bara stutt hérna. Já, eins og ég segi, mikið bara verið að spila. Svona beint út frá markinu sem er aðdánavert. Og vel barist þarna hjá Marino og Birgir hreinsar þetta burtu. Boltinn fór þarna eitthvað. Búin að vera svolítið að fara þangað. Já. En við erum komið þetta aftur í leik. Og Marino þarna reynir að prjóna sig í gegn en er stöðaður. Gabriel tekur því innsparkið. Sendir hann hérna á Sindra. Sindri kemur hérna hægra megin. Aftur fær hann hérna aftur. Mjög skemmtilegt og Marino er kominn í og setur þennan. Þróttur búinir að minnka munin inn í 2-1 strax nema í seinni hálfleik og greinilegt að þeir ætla að koma hérna á fullu gasi og reyna að jafna þetta. Algjörlega skemmtilegt spil hérna. Mjög gott spil hjá þeim. Klárað. Anita tekur því miðina fyrir Magna og þeir hefja hérna sókn. Og Þróttur kemur strax komnir í boltan og pressa hátt. Gabriel með hann í burtu og Anita reynir að ná þessum bolta en boltin endar hjá Þrótturum. Anita heldur pressunni þarna en Já. Daniel er rólegur á boltanum. Eysteinn kominn hérna upp hægra megin, kemur á fullu en vel unnið hjá Gabriel. Kemur honum á Anitu en sýnist þetta að vera Gabriel leikmaður Þróttar þarna númer 11 sem að náði að komast inn í þetta. Og þá var það Jóhann upp á Kára inn á leikmann númer 3 hann Emil sem að reynir að koma honum inn í fyrsta upp að Marino en tekst ekki alveg. Og boltinn hérna bara langt fram á markmann Þróttar, hann Daniel sem að handsamar þennan. Sendir hann hérna á Gabriel. Aðeins og först sending, þannig að Kári komst ekki í hann en er komið hann aftur hérna og Birgir aftur bara lúrar honum beint hérna út af. Gefur Magna tækifæri á því að stilla liðinu almennilega upp. Koma sér í stöður. Boltinn er miðinn á Kára sem Reynir að framlengja hann. já, en Rúnar vel vakandi hjá Magna og kemur honum út af. Stíf pressa Þróttara núna. Það er að leita á jöfnunarmarkinu. Og Kári hérna fær aukaspyrnuna. Magni ekki sátti við þetta en dómarinn dæmir.
spilna á álitlegum stað. Já. Þetta þarf að vera virkilega góð spilna til þess að komast fram með Jóhann í markinu sem hefur sýnt góða vörslur. Já. Verið öruggur milli stangana. Það er hann Gabriel sem ætlar að taka þetta. Það er spurning hvort hann láti bara vaða. Hann sendi boltan fyrir og boltin endar út af. Held að sé hotspilna, já. Já. Hefur Við komum þarna varnarmanni Magnamanna. boltin hérna fyrir en skalla burtu. Gabriel reynir að koma hann aftur en boltanum spyrnt út af. Gabriel. Kárið þarna núna. Mikil baráttu í Já. þessu. Sendir hérna út á Emil en hann er ekki af glæsileg tækling hérna. Það er leikmaður númer 19, Jóhann, sem átti þessa flottu tæklingu. Sendir hérna Kára. Kári setur hérna í fyrsta en nær ekki á Emil. Og kemur með hann hérna inn í tegin en þar er enginn og Jóhann nær boltanum. Og Jóhann bara rullar hann hérna á Birgi en glæsilega vinna þarna upp á topp. Nú er við fyrir okkur að sjá hann í horninu. Já, áhörundaskallinn mikill enda áhugaverður leikur. Boltinn kominn inn á Kára en boltinn endar hérna. Það er reyndar svona krúsitúlur en boltinn endar hérna reyndar út af Eysteinn. Ætlar að taka þetta. Setur hann upp á Jóhann. Jóhann á Gabriel. Hann íta áfram eins og já, pressar hérna stíft. Góður snúningur hérna hjá Gabriel en boltinn hérna úti á, held að það veri Hilmar sem er hérna úti vinstra megin. Magni á boltan. Það er vinsla þarna tilbaka. Já, Marino Já, reyna já. að taka rásin. Birgir hérna smellur hann bara út af. Misti smá jafnvægið en Gerði vel. kom ekki á sök. Sendir hérna boltan en Rúnar kemst fyrir þetta með langan upp. Það reyna að nýta að elta boltinn hérna á Gabriel. Kári með boltan núna. Eysteinn kemst inn í þetta, sér hann hérna alveg út til vinstra megin, hann er einn hann. Jóhann, Skemmtilegur snúningur. þetta er, nei, dómarinn er ekki á því máli og boltinn því langur upp. Leikmenn kölluðu hérna eftir broti en Já, dómarinn sá ekkert athugavert við þetta og hann höldum á áfram. lokaorð. Já, Dómarinn á lokaorði í þessu. svo sannarlega. Daniel kemur hann hérna út á, sá ekki hver það var. Kári nær ekki að finna Eysteinn hana. Hann kemur með hann þvert hérna yfir á Jóhann sem að vinnu vel en Vel gert hjá Rúnari. já, þetta var vel gert hjá Rúnari, kom hérna á fullu í þetta. Boltinn aftur endar hérna út af. 6 mínútur tapar eftir af þessu. Og Það er innspark. staðan 2-1 fyrir Magna. En allt búið að vera í járnum samt sem áður. Allt getur gerst ennþá. Nægur tími eftir fyrir bæði lið til að setja fleiri mörk. Boltinn hérna rangur upp en hann er ekki að finna Eysteinn. Og Móa bara kýlir hann hérna upp en
endar ekki betur en svo að þetta fer beint á varnarmann Þróttar og þeir eru komnir hérna upp en Menn komið sér burtu. já, og nú það Rúnar nær hann að gera sem aðtöðu þessu að hann kemst hérna aðeins og föst fyrsta snertingin og boltinn endar út af Sparkaði síðan boltanum aðeins þarna í burtu að reyna að vinna einhver tíma. já boltinn á Kára, Kári í fyrsta hérna yfir kantinn en Gabriel kemst inn í þetta sendir á Hilmar eða Jón Barði, ég sé ekki alveg hvor er komin hérna inn á fínasta tækling þarna og voru hérna komin saman markmaðurinn og Jóhann og Birgir en Fín tilraun hann að já, beint í hendurnar á Jóhanni. Mikil barátt í þessu hérna í seinni. og Birgir með hann langan fram og eldir þarna þessi Jón Barði sem er komin upp á topp núna sé þetta ekki alveg nægilega vel kallaði hérna eftir aukaspyrnu en leikurinn fær að halda áfram Þróttarar með boltan það er hann Olgeir sem er komin inn upp á topp boltinn út af aftur Kári Pínu pláss hérna. já en Hundeltur Hundeltur síðan, hann fekk ekki mikinn tíma í plássinu. 3 mínútur eftir á þessu hérna hjá okkur. já, Sindri kominn hann í vörnina hjá Þrótt upp að Marino, hann er enn með boltan, kemur hann út á Eysteinn hérna á miðjun á Kára en Rúnar kemst inn í þetta og Olgeir er kominn hérna en boltinn tekir á honum hann er ekki að finna hérna Jóhann uppi vinstra megin, sýndist mér að sé eða hvort það sé Emil, það er hann Jóhann Birgir með boltan setur hann bara út af veit að það er að vera lítið eftir Já, Þróttarar komnir, það er Emil en missir boltan, Þróttarar eiga þennan það er hérna Kári ætlar að taka þetta, fer hérna fram hjá Rúnari sendir hann hérna niður á Jóhann fær hann aftur, hittir ekki boltan en það er Eysteinn en boltinn yfir það var fínt færi og vel gert hjá Þrótturum en boltinn yfir markið það er að hvetja liðin hérna áfram lítið eftir spurning hvort að það sé jöfnunamarkið í þessu eða hvort að Magnina er að sigla þessu alla leið boltinn langur fram á Rúnar og hann á Olgeir þeir eru komnir hérna upp og hvað gerir Olgeir? Aðeins og föst fyrsta snerting og boltinn því út af nú þarf hann Daniel í markinu að vera snöggur að koma þessi leik og hann gerir það finnur hérna Sindra og hann á Kára boltinn hérna góð tækling hjá Gabriel og ágætlega að spila einna snertingabolti en boltinn endar hérna núna hjá Gabriel Olgeir reynir alltaf þetta en Eysteinn er með þennan sendir hann tilbaka og boltinn sendur langur fram Magni á þennan tíminn vinnur með Magnamunum. sannarlega Anita komin aftur hérna upp hún er strax komin með boltan hún veit að Rúnar inn í teig en vel unnið tilbaka á hotspillna sem að Magni á við erum aðeins nokkrum sekundum frá því að hálfur mínútu eða svo þó að minnum á að klukkan okkar er ekki heilög það er dómarinn sem þarf að flauta þetta af og Anita með boltan missir hann þó út af og Þróttur á þetta þurfa eiginlega bara að koma þessu fram og setja liðið sitt allt framar
freista gæfunar að ná þessu jafnunamarki, en það tekst í mér ekki því hér flautar dómari leiksins leikinn af. Magni fer með góðan 2-1 sigur og við komum hér aftur eftir augnablik. Og við höldum áfram, það er komið að leik Gróttu 2 á móti Haukum 2 og erum við með liðin hérna hjá okkur. Við ætlum að byrja á liði Gróttumanna, en þar er í markinu Lúðvík Orri Viðarsson, númer 30 er Gunnar Róbertsson, númer 16 Egill Þorri Kristjánsson, 24 Ingvar Aðalsteinsson, 26 Arnór Alex, númer 12 er Bóas Myrkvi, 28 Tristan Mikael, 44 Þröstur Blær og númer 20 Helgi Skírnir. Hjá Haukum er það þannig að númer 1 er Viktor Már Óskarsson, númer 4 er Aron Vatnes Einarsson, númer 10 Alexander Dýri Eyjólfsson, númer 14 Ismael Breki Pétursson, 18 Kári Stefánsson, 26 Marino Breki Gunnlaugsson, 28 Einar Átnason, 50 Hjálmar Magnússon og 62 Eiríkur Þróttur Helgason. Og þetta er komið að stað strax og það er hornspyrna, sýnist mér bara á fyrstu sekúndunum sem að Gróttumenn eiga. Já, fóru bara strax í upplöp og fengu hornspyrnuna. Sýnst að vera hann Gunnar sem ætlar að taka þetta, en boltinn endar í höndunum hjá Viktor Má. Koma Haukar upp. Hundeltur og býtu, þetta endar. Þannig var Haukamaðurinn ekki alveg búinn að búast við þessum. Nei. Boltinn hérna út til vinstra megin, endar hérna á leikmanni 50, þar hann Hjálmar hjá Haukum, sem að mér sýnist leika hérna á miðjunni fyrir Hauka. Boltinn er langur en Gróttumenn komast inn í þetta. Sendarinn hérna upp á leikmann 4 Aron sem að leikur með skot, þessi rétt framhjá. Hörku skot þarna. Vel gert hjá Aroni, en boltinn endaði rétt framhjá. Haukastrákarnir vildu meina að markmaðurinn hafi náð fingrunum á þetta, en svo var ekki. Nei. Gróttumenn spila stutt og Haukar pressa, en vel listi á Gróttu. Það er leikmaður 50 Hjálmar sem var þarna og mikill eltingaleikur, en Ismael nær ekki boltanum. Þá komum við hérna upp, sýnst að vera Þröstur og hörku skot. Aftur er það Aron, sýndist mér, en boltinn framhjá. Þeir ættu sér að greinilega láta vaða marki í dag, Haukamenn.
boltinn hérna út en Jón er að halda honum inn á Helgi Haukarnir halda pressunni vel hana. já, Kári náði ekki að koma honum inn á milli og mikið kapplaup og það er hann Gunnar sem er komin hérna sendir henni út á þröst og hann missir aðeins svo langt frá sér og vel unni tilbaka sýndist að vera hann Eiríkur sem að vann hann tilbaka náði að pota þessum í hotn og boltinn fyrir en erfitt að sjá þegar boltinn er hérna uppi Já, á hotninu, áhörundur skikja aðeins en þá er það Aron sem geysist hérna upp fyrir Hauka er 1-1, er að komast fram hjá hundeltur af nokkrum gróttumönnum er enn með boltan og dansar en glæsilega varið þarna hjá Lúðvík í markinu sem að kemur boltanum út af og hotspinna niðurstaðan það er hann Ismail sem ætlar að taka hotnið úti fjær dómari bendur hann á að taka rétt stað hann var hérna á hinum vellinum og boltinn kemur hérna fyrir og það er hann Aron sem er fyrstur í þetta og kemur boltanum inn boltinn sveif þarna og lendi beint á kollinum á honum og datt svona skemmtilega fyrir framannum hann náði að pota honum í auðmarkið skilja vel gert. 1-0 fyrir Haukum það er Tristan sem að tekur miðuna og við erum komin að stað aftur Tristan með boltan hann er ekki að koma honum hérna á Júbítu, leikmaður nr. 30 hann er að sleppa í gegn, potar honum en glæsilega varið þetta var hann Gunnar sem að var næstuði búinn að ná að jafna hérna strax Já, þetta er endan á milli. Nóg að gerast. Sýnst það var hann Gunnar sem ætlar að taka bara hornið sjálfur boltinn en vel gert hjá markmanni Hauka á honum Viktori koma þessu burtu og aftur er Aron kominn hérna í flegiferð upp en vel unnið hjá varnarmanni Gróttu hann er kominn inn upp sjálfur það eru þríhyrningarnir trekk í trekk þetta er vel gert en óheppinn þarna þetta var hann Tristan sem að geystist þarna upp og tók hvern þríhyrningin á fætur öðru en Gunnar náði ekki að pota honum á hann fyrir til þess að koma honum í gegn taka stutt en Haukar búinn að vinna hann strax aftur Aron elti boltan en boltanum spyrnt tilbaka sýndist að vera hann Arnór sem gerði það Hinsparki hérna Haukamanna já kom honum hérna þvert fyrir Þröstur að fullu en Eiríkur var á undan og nú er það Aron en vel unnið tilbaka það er hann Arnór sem nær þessu og boltanum spyrnt í burtu af Lúðvík sem að vill bara losna undan pressunni fá liðin í stöðurnar þarna kemst hann inn í hann Tristan og er kominn en vel unnið tilbaka það var hann Alexander sem að vann þarna upp eftir að hafa gert smá mistök svona að gera það Já, keyra bara áfram ekkert hætta Tristan tekur þetta rennur hann út en kemst inn í þetta Ismail og önnur hotspinna það setur hann inn í og finnur Þröst og endaði þessi ekki í netinu eða hvað, nei, segir dómari leiksins segir það sé annað hotn hérna frábælega bjargaði á Vel markverði gert, já. Hauka kemur hann Og- aftur hérna beint hérna og hvað gerist? Æ, rétt framhjá það var hann Egill sem tók á mót honum og náði að pota honum þarna á Gunnar en honum hann setti boltan rétt framhjá Haukar koma hérna upp en nær ekki þessum boltan Ismail boltin út af Gróttumenn eiga innsparkið
Egill sendir hann hérna á Arnór en boltinn aðeins og fastur og endar út af. Náðu ekki að taka mót honum hann Helgi. Hann að Hjálmar dansa með boltan á Aron. Aron kemur honum hérna á Eirík. Eiríkur lætur bara vaða en hörkuskot en Lúðvík er með þetta allt á hreinu. Setur hann niður. Ætlar að spila honum hérna upp vinstra megin en boltinn endar hérna hjá Haukumenn. Gróttumenn komnir með hann aftur. Gunnar hérna nær að halda honum inn á en boltinn ekki lengra en á hann Egil sem setur hann hérna upp á Þröst en Viktor vel vakandi og boltinn er komin hérna út vinstra megin. Gunnar með hann en vel unnið tilbaka hérna hjá Alexander liði Hauka sem kemur honum út af og Haukamenn geta því stilt upp. Tæplega 9 mínútur búnar af fyrri hálfleik. Nóg eftir á þessu. Nóg eftir hérna í blíðunni Akureyri. Þessi endar framhjá. Það er svo sannarlega veðrið sem við erum að fá hérna á N1. Já. Við getum ekki kvartað yfir því. Alls ekki. Ætla að senda þarna út en loka það Haukarnir. Kemur hann inn í bara en aðeins og hár og sýnist innspark vera niðurstaðan. Sjáum leikmann með 12 hjá Gróttu kominn og Bóas Myrkvi. Og Bóas hérna með boltan, sendir hann hérna upp á Gunnar. En nær ekki að koma honum alla leið. Boltinn því spyrnt langt fram. Ingvar í miklu kapphlaupi. En það endar á honum Lúðvík sem kemur fram. Gunnar með skotið en rétt fram hjá fínasta skot hjá Gunnari. Mikið pláss þarna. Já, það var að gera að láta bara vaða. Algjörlega. Með vindin í baki og aldrei vita hvað gerist. Boltinn kemur hérna upp og rétt missir á boltanum hann Marino Breki. Boltinn er þá komin hérna upp á Aron sem að tekur skotið en boltinn vel framjá hérna, náði ekki alveg nægilega. Setur skotfótinn nægilega vel fyrir sig og boltinn endaði hérna í Kaffisölunni síðspil. Já, mér sýndist að fara í kaffisölu tjaldinu milli svæða. Það er skott að við séum ekkert að fara of mikið á milli svæða. Fólk haldi sér á sínu svæði. Boltinn kominn hérna í leik. Og sjá, Þröstur alveg einn hérna, finnur hann og kominn hérna upp en fyrsta snertingin og först. En hvað boltinn endar í netinu? Eftir darraðadans er Þröstur búinn að jafna leikinn. Staðan orðin 1-1. Þetta var, eins og ég segi, út aldrei að hætta, alltaf að halda áfram. Það var aldrei að vita hvort að þú endi aftur hjá þér að fer í því og það var raunin hérna. Og við hefum því, Haukar hefja því miði hérna aftur og freista þess að pota svo einu fyrir í þessum hálfleik hérna. En Þröstur kemst inn í sendinguna. En Haukar vel að verði, boltinn fer hérna yfir. Ingvar sýndist mér og Aron með boltan. Kemur honum hérna út á Marino sem er enn með hann. Reynir að koma honum á Aron. Aron heldur áfram og er með hann. Er rifinn hérna niður en dómarinn er ekki á því máli. Nei. Og held áfram. En nú flautar hann. Hvað er hann að flauta hérna? Sýnist hann vera að dæma hendi? Eða hvað? Eða er hann að dæma aukaspyrnuna? Þetta er aukaspyrnu fyrir Hauka. Marino gengur allan inn með boltan. Spurning þeir standa yfir honum bæði Marino og Hjálmar en ég sýnist að það verði hlutskipti í Marino að spyrna þessum örfættur greinilega. Fínt færi fyrir örfættan leikmann. Og hann tekur skotið en boltinn endar framhjá og fín tilraun. Já, fín tilraun. Markspyrna, niðurstaðan.
Einhvers 2,5 eftir og það er pressa hérna hátt, haukamenn, boltinn endar hérna á þresti en reyna að byggja hérna upp. Gróttumenn kom með boltan, Gunnar kallaði eftir honum en náði ekki til boltans. Það var að leikmaður númer 14 hérna, Ismail upp á topp en í mikilli baráttu við hann Arnór sem kemur honum, skýlur honum bara út af og markspyrna á niðurstaðan. Þeir eru komin hérna, Gunnar eltir boltan. Kemur hérna Hjálmar sem er með hann hundeltur af honum Ingvari. Hjálmar er ennþá með hann og hvað gerir hann núna? Boltinn endar hér hjá, rétt framhjá. Ég held í smástund að þessi var að fara inn. Þetta var skemmtilega gert. Sett hann þetta hátt í loftið. Já. Yfir allt. En yfir markið því miður líka. Gunnar hérna með hann langan fram á Ingvar sem að tekur vel á mót honum og kemst hérna fram hjá fyrsta varnarmanni, er enn með boltan, tekur skotið en í varnarmann Hauka sýndist að vera hann Marino sem komst fyrir þetta og dómarinn að dæma hérna aukaspyrnu. Gunnar stillir boltanum upp. Spurning hvort hann ætli bara að láta vaða en það ekki mikið eftir eða hvort hann reyna að finna hérna einhvern. Ég held hann setja þetta allavega í áttamarki fast. Já, Ingvar er að setja hann inn í varðið þarna, býtur hvað er í gangi. Er hann að dæma vítaspyrnu, hann Haukamaðurinn virtist fengi boltan í hendina. Fengi boltan í hendurnar en það var nú mikil barátta þarna á teiknum og Haukamenn voru ósáttir við að hafa ekki fengið aukaspyrnuna en þetta er vítið, þú mátt ekki handleika boltan svona. Nei. Það er að Gunnar sem að fer á punktinn. Og ég held að sé bara spyrnun og búið. Og Gunnar, hann skorar örugglega hægra hornið, staðan orðin 2-1 fyrir Gróttumönnum. Rétt fyrir hlé. Rétt fyrir hlé. Og voru komnir 1-0 undir en eru búin að vinna sér tilbaka. Og þá strax flautar dómari leiksins fyrir hálfleikinn af. Við gefum þjálfurum nú smá tíma til að ræða við leikmenn sína að við komum í síðari hálfleikinn. Já, við setjum alveg hverja hefjast hérna. Það er Grótta 2 á móti Haukum 2. Staðan 2-1 fyrir Gróttumenn í mjög skemmtulegum leik sem við erum að fá hérna. Degi 2 á N1 mótinu er hérna á Akureyri. Aron með boltan fyrir Hauka en kemst inn í þetta hana Arnór. Langur bolti upp og Helgi kemur inn á Gunnar sem kemur hann hérna upp en
hann er að dæma víti, brotið hérna á Ingvari og víti staðreind. Gróttumenn að fá sitt annað víti í dag í þessum leik segi ég. Og mér sýnist að eiga að vera hann Gunnar sem eigi að fara á punktinn aftur. Var öruggur í fyrra vítinu, það er spurning hvað hann gerir því seinna. Þar setur hann yfir. Það var óöpinn hann Gunnar. Boltinn endaði þarna eitthvað aðeins fyrir aftan markið, þurfti að sækja hann og haukamenn koma hérna, hefja leik sparka langt, reynir að finna hérna Aron sem að eldir hérna boltan en sýnst að vera hann Arnór sem að er með þetta smá pirringur farin að farist í haukamanna, þeir verða að geta sín, þeir eru bara einu marki undir og geta vel komið tilbaka þeim með ekki láta hluti eins og dómaran fari töðunar á sér, bara að halda hérna áfram. Nægur tími eftir. Leikmannum með 50 Hjálmar sem kemur hérna upp, sendir hann út en Arnór bæjar þessu frá í innspark. Fyrir ykkur sem eru að horfa fyrst núna þá er sem sagt innspark, ekki innkast eins og við erum kannski vön að sjá, þar sem að leikmenn mega annarkvort spila honum bara út sjálfur eða senda á liðsfélaga. Með að þó ekki sparka honum fyrir ofan svona cirka hnésshæð úr þessu og ekki skora. Bara góð barátta þarna, Gróttumenn komast upp. Arnór með boltan, hefur Gunnar hérna með sér vinstra megin. Kýs að nota hann ekki, reynir þess í stað að finna hann Ingvar og sem að tók þetta bara snöggt eins og segi. Nú mátt fara bara út úr, bara taka þetta sjálfur og hann hefur gert það hann Ingvar og uppskernun og hotspinnu. Boltinn er alltaf að stoppa á línunni og svo máttu í raun gera það sem þú vilt. Já. Þetta býður upp á ýmsa nýja möguleika fyrir leikmenn. Það býður boltinn þarna, sending þarna fyrir sem að endaði bara næstuð í netinu. Enginn kom við hann og hann sildi út af. Það var hann Egill sem að ætla að senda þarna fyrir og hann næstuð bara búinn að skora. Boltinn aðeins í háloftunum hérna, vel gert hjá Gunnari sem reynir að taka hann svona með hælnum fyrir aftan sig en boltinn endar út af. Haukamenn eiga hérna innspark uppi vinstra megin. Þetta má einmitt ekki, þarna sparkaðan úr innsparkinu það hátt að það þarf að endurtaka þetta. Þetta verður að, ég segi má, ekki fara yfir svona cirka hnésshæð. Nei, þú þarft, ef þú ætlar að taka langa sendingu svona háa, þá þarft að pota honum rétt aðeins áfram og síðan. Þá ertu komin með hann í leikirunur. Hérna er Aron komin á fleygiferð á móti Arnóri, mikil barátta. Arnór sendir hann tilbaka og hérna Lúðvík ekkert annað í stöðunni en bara koma honum út fyrir. Haukamenn eiga hérna innspark, það er Marino sem að tekur hann hérna og með skot í stöngina, hörgu skot hérna og Haukamenn og Höfnir að vera ekki búin að jafna leikinn. Þetta hefði orðið stórglæslegt mark eða hann endað inni. Já, frábær tilraun. Það er hotspinna, boltinn inn fyrir en skalla burtu. Mikið kapplaup hérna, Eiríkur og sá ekki hvaða Gróttumaður það var sem var hérna mót honum. Boltinn hérna langur uppi, það er Ingvar í kapplaupi en vel gert hérna. Og nú var Marino, sendir hann inn á miðjuna en misheppnuð sending hérna hjá honum Hjálmari sem að kemur þá ekki að sök. Haukamenn komnum með boltan en hendar hann út af, Ingvar tekur hann snögt, sendir hann hérna inn í á Gunnar sem er að póta honum framfyrir og boltinn endar í netinu. Þetta var glæsilega gert hjá Gunnari sem hann náði að póta boltana svona fram hjá varnarmannum. Skaut
og Bara vel klárað. vel klárað. Hárnákvæm snertingarna til að koma sér í plásið. Já. Og haukamenn reyna að byggja hérna upp sóknina, eru pressaðir strax. Það er Ingvar sem er kominn á þá. Koma hérna upp vinstra megin. Það er Aron, sendir hann hérna inn á Hjálmar. Hjálmar reynir að gera þetta sjálfur. Vel varist. Gróttumenn eiga hérna boltan. Geysast hérna upp. Það er hann Gunnar. Hann veit að Ingvar er með sér. Sendir hann hérna en býtu, hvað gerist? Ingvar er enn með boltan og sendir hérna fyrir á Gunnar en Aðeins svo langur en aðeins svo langur. Gunnar aftur inn í og beint á pönnun á Ingvar en aðeins þarna fyrir aftan hann. Já. En hann náði ekki að stilla sig alveg rétt af Ingvar. þetta var fín sókn. Dómarinn vill að boltinn sé stöðvaður. Arnór ætlaði nú bara að geysast hérna upp. Já. Boltinn stoppi áður en hann sé spilaður út. Boltinn hérna langur upp. Nær ekki að taka á mótunum. Hann Alexander. 8 mínútur eftir af þessu. Nægur tími fyrir fleiri mörk. Já, klárt mál. Það er Gunnar. Ferðina reynir að fara milli tveggja en Marino nær hann með boltanum. Og boltanum síðan spyrnt út af. Kemur Marino aftur. Sýnist Tristan vera með honum hann upp á topp líka. Aron biður hérna um hann. Sendir hann hérna þvert. Það er Eiríkur sem tekur við honum. Sendir hann hérna á Aron. Leikur vel gert hérna hjá Aroni. Kemur upp og skilar hann inn á Tristan sem potar hann inn og minkar muninn. Þetta var virkilega vel spilað hjá haukamönnum. Haukastrákum, þeir náðu hérna að komast hérna fram hjá einum hann Aron, sett hann upp á Tristan og sem lauma hann hann í hornið. Virkilega vel gert. Og Gróttumenn hefja leik. Gunnar kominn hérna, geysist hérna upp á móti Marino en vel gert. Boltinn tekinn á honum og farin hérna þrýrning við Aron sem að missir hann þó. Arnór vinnur vel tilbaka. Nú er Marino með boltan, skilur hann eftir fyrir Aron sem að er með Eirík hérna hjá sér. Kýsa að nota hann ekki en boltinn rétt svo smjúgur hérna út af. Kemur boltanum hérna upp. Það er eins og áttaður Gunnar sem kemur hérna, geysist upp vinstri kantinn, er með Ingvar með sér. Kýsa, nei, setur hann hérna enn lengra út. Boltinn í stöngina. Það var Tristan Mikael sem átti þetta. Reynir að elta hann hérna uppi. Gunnar nær að halda honum inn á. Marino kemur hérna upp hann Hjálmar, sendir hann aðeins ónákvæm sending hjá honum. Gunnar hérna veit að Ingvar inn í teig, finnur hann ekki og boltinn beint í hendurnar á Viktoru sem er með þetta hreinu. Virkilega vel gert. Langur bolti fram og þar er lúrir hann Hjálmar og boltinn hátt upp. Eiríkur held ég bara átti erfitt með að sjá hann. Já. Sólin blinda hann smá og það er Marino hérna. Haukamenn eiga boltan. Nægur tími ennþá. Já, 5 mínútur. 5 mínútur. Allt hægt. En Gunnar kemst inn í boltan.
Sýnist boltinu að enda hérna fyrir komið aftur fyrir endamörk og útspark. Markmaður Gróttu ekkert að flýta sér enda Nei. eru þeir einu marki yfir. Hann sendir hann hérna létt á Arnór, fær hann aftur Arnór. Spila svona létt á milli sín, en býtu Arnór að koma sér mögulega í vandræði. Hjálmar pressa stíft, hvað gerir Hjálmar? Rétt svo mista boltan þarna en góð pressa hjá Haukum sem skila því að ja, þeir voru nærði konn með boltan. Nú er það Aron Eirík hérna með sér en ætla bara að fara sjálfur, tekur skotið en vel varið. Þetta var glæsileg markvarsla hjá honum Lúðvík, kom honum út af. Hotspinna sem Haukar eiga boltinn inn fyrir og fer fram hjá öllum bakkanum. Fín spilna. Fín spilna, markspilna. Niðurstaðan. Svona fer hver að verða síðastu núna. 3 mínútur eftir cirka. Haukar konir fram á lágvöllinn, fresta þess að ná fram þessu jöfnunarmarki. Boltinn á Gunnar setur hann upp hérna í fyrsta, en ekki lengra en byttu. Ingvar er að komast í gegn en glæsilega unnið tilbaka hjá Eiríki þarna sem að sá til þess að halda Haukum ennþá inn í leiknum en Gunnar er komið með boltan og hvað gerir hann? Sendir hann yfir Ingvar en glæsileg markvarsla hjá Viktor aftur. Gunnar er með hann. Þeir eru þarna á, sýndist að vera Ismail sem að kom boltanum í burtu. Boltinn hérna hann endar í netinu. Hvort það var ekki núna hann sá ekki hver það var, hvort það var bara hreinlega Gunnar sem að setja hann hana inn. Það var óheppilegt. Nei, það var hann Tristan Mikael, held ég að fara með randmál á hann með markaskora Hauka. Ég held að það hafi verið hann Einar. Best afsökunar á því. Já. Það kemur fyrir. Reyna muna nöfnin á þessum flottu strákum hérna hvernig leik fyrir sig, þannig að þetta oft, maður rugglar þessu ofta aðeins. Já. En við höldum áfram. Haukamenn ætla að svara fyrir þetta strax. En boltinn langur á Ingvar sem er í mikilli baráttu við Ismail og Alexander hérna í öftustu línu. Og boltinn endar í hotspinnu, sýnist mér. Ingvar tekur hann snöggt á Einar, á Gunnar segi ég, en rétt missir af boltanum hann aðeins og hár fyrir hann, annars var hann alveg einn á öðum sjó. Boltinn kemur hérna upp. Hjálmar reynir að berjast, Þröstur kemur boltanum hérna á Gunnar. Gunnar reynir að spóla sig fram hjá 3, aðeins og erfitt. Aron kemur þá upp, tekur bara skotið, en þetta sá Lúðvík í markinu auðvitað og kemur hann hérna upp á Gunnar en boltinn út af. Svona tæplega 1 mínúta eftir af þessum leik. Já, Gróttumenn að sigla þessu. Já, verðist vera. Og Gunnar kemur hérna upp á fullu, er með Ingvar með sér, sendir á hann og boltinn aðeins og fastur. Ingvar þarf að stoppa. Nær og vel, en kemst hann inn í boltan. Hann Eiríkur sýndist mér og smá pústrar hann í gangi á leikmönnum. Endilega að sleppa öllu slíku og þá er dómari búinn að flauta leikinn af og 4-2 sigur Gróttu niðurstaðan. Við tökum okkur aftur smá pásu áður en við komum hér í næsta leik.
Já, mættin aftur er komið að leik Stjarnan 10 á móti Njarðvík 5 í íslensku deildinni. Já. Njarðvíkingar á móti Garðbæingum og leikurinn er kominn af stað. Það eru Stjörnumenn í sínum bláu. Já, Njarðvíkur strákarnir í grænu búningnum sínum. koma hérna upp miðuna Njarðvíkumenn en Stjörnumenn hreinsa langt og boltinn bara siglir hérna aftur fyrir. Markspyrna á marki Stjörnunar, nei, Njarðvíkur. Já. Og Stjörnumenn komast inn í boltan og kemur hann inn í teig en nær ekki að finna liðsfélaga og Njarðvíkingar koma þessu í burtu að sinni. Mikil barátta inn á miðjunni og boltinn endar hérna út af. Stjörnumenn eiga þetta og eiga hann hérna aftur. Það er innspark. Finnst Njarðvíkur strákarnir kannski full nálægt þarna? Já, eins og það er ekki talað hérna um 1,5. Eitthvað svoleiðis. Eitthvað svoleiðis, það er brot þarna. Vel dæmt hjá Almari, dómara. Með þetta allt á hreinu. Það er einlega að spilna þessu langt hérna upp. Já. Í liðinu ítt ofalega hjá Stjörnunni. Boltinn kemur hérna upp. Finnur engan Stjörnumann en þeir eru þó komnir hérna með boltan aftur. Og kemur hérna upp vinstra megin leikmaður 33. Hann Vinnur hotspyrnuna. umkringdur Njarðvíkur leikmönnum sem að koma boltan út af og eins og segir hotspyrna niðurstaðan. Og þarna Darðardans sem að endar hvernig hann handsamar hann í markinu. Boltinn fór þarna manna á milli en loks náði markmaður Njarðvíkur boltanum og Njarðvíkumenn byggja því upp sókn hérna. Reynir að fara hérna fram hjá 3-4, þetta er svolítið erfitt. Í staðinn eru Stjörnumenn komnir á fleyferð og það er tækling en dómarinn sá ekkert athugavert og lét leikinn halda áfram sem endaði þannig að hann stoppar hérna aðeins. Það virðist vera eitthvað smá meiðsli í gangi. Eitthvað mitt sig þarna. Já, Sýndist tæklingin hafa verið lögleg samt. já, sýndist það líka. En menn geta mitt sig samt sem aður. Harka það af sér. Já. Boltinn hérna, hann kemst inn í sendinguna, hann á bara eftir í skotið. Þverslána! Og boltinn boppar hérna inn í teig. Hver er fyrstu til hans? Það er Stjörnumaðurinn. Kemur hann út á númer 33 og þetta er nú brot. Það er rétt. Aftur, Almar með þetta allt á tæru. Já. Og það er talið í 6 metra. Liggur aðeins á Njarðvíkumönnum hérna í upphafi. Já, þetta er fyrir góða spyrnumenn, þetta er bara nánast víti. Já. Það er spurning að leikmaður 15 á Stjörnunni sem að fær það hlutverk að taka þetta. Hvað gerir hann? Setur hann rétt yfir. Upp á markið. Já, þá hefur það klálega verið nálægt. Já, klálega. Datt ekki alveg nú að snemma hana. Nei. Að reyna að spila hérna út en Flott tækling hérna. flott tækling. Eins og maður talaði liðin eru duglega að spila út frá marki. Já, óhrætt við það. Á meðan andstæðingurinn er einnig duglegur að pressa ofarlega. Þetta er svona það sem við erum að sjá í bara nútíma fótbolta í dag. Það er mikil pressa. En þá getur einmitt þetta gerst. Njarðvíkingar geta sótt núna hratt upp, eru með boltan. Senda hann hérna, dettur hérna út á leikmann númer 25. Og skotið en Stjörnumenn komast fyrir þetta og taka á hreinsa boltan hér í burtu. Það var hérna
bolti af vellinum í hliðina á sem að Smá truflaði menn truflaði smá, en þetta er allt bara partur af þessu. Já, já. Það þarf að hafa vellina þétt saman Já, að nýta plásið. Skemmtilega gert þarna plata upp úr skónum næstu því. að Almar dæmir að boltinn hafi verið farin út af og Njarðvíkumenn eiga hennan. Senda hann hérna fyrir Reyni skotið, en boltinn endar hérna hjá leikmanni Njarðvíkur sem að heldur áfram, en Stjörnumenn eru búin að vinna hann tilbaka. Koma með hann háan, en aftur góð vörn hjá Stjörnunni. Það er bara skotið. Stjörnumenn bæði þessu áfram. Njarðvíkingar leggja smá Stjörnunni þessa stundina. Já, já. Þegar þetta var búið að vera öfugt þarna fyrstu mínúturnar sem að Stjörnumenn voru í við hættulegri. Leikmaður númer 46. Vel gert. Hann að skila flóðat og boltinn hérna yfir beint í dómaran, en hann er víst hluti af þessu öllu saman. Já, já. Hann getur ekki horfið niður í jörðina því miður. En það er enginn svo sem eitthvað að kalla eftir einu, en hann kemst inn í sendingarleikmann með 33. Hann er komin einn á móti markmanni, en glæsilega varið, þetta er ekki búið. En Njarðvíkingar ná að koma þessu í burtu. Mikil barátta hérna og gleymir þarna boltanum virðist vera. Gerist á bestu bæjum. Stjörnumaðurinn aftur svolítið nálagt, en þeir spila hérna tilbaka og boltinn endar út af. Stjarnan á þetta innspark og Njarðvíkingar komast inn í þetta, geta sótt hérna hratt upp. Sendir hérna út á leikmann 56, en ekki alveg nægilega föst sending. Þarna kemur leikmaður nummer 31 og Stjörnunni upp á fullu, er enn með boltan, en stoppaður hérna á síðustu stundu. Hérna, já, vel gert. Leikmaður nummer 93, við erum því meir ekki með nöfnin á leikmannum hérna hjá okkur, þannig að við verðum að notast bara við númerinn. Vel varið. Stjörnumaðurinn tók þarna innsparki fljótt, en markmaðurinn velvakandi í markinu á Njarðvík og náði að bæja þessum frá. Breyta hérna hvort ykkur hotnið. Boltinn fyrir endar þarna í leikmanni Njarðvíkur og rétt fram hjá markinu. Já, það er í annan og það er út af. Og það er önnur hornspyrna. Boltinn hérna í laus í teignum, en smá daradans, en glæsileg vörn hérna. Það er önnur hornspyrna. Já, sýnist það. Liggur aðeins á Njarðvíkumönnum aftur. Það er hérna endana á milli aðeins. Hornspyrnan er ekki tekin hann á réttin, ætla að taka hana bara við markteignslínuna og fara aðeins lengra út, og hornið kemur hættulegu bolti aftur. Er hann að skoppa þarna inn í teignum, og hvar endar hann núna? Hver nær þessu? Og boltinn er út af, og ég held að markspyrna sé niðurstaðan. Nei, hann dæmir horn. Það er önnur hornspyrna. Meiri horn, segir Almar. Já. Sýnist. Og hann gerir leikmaður 33 sömu mistök og í fyrirleik, hann fer inn á vitlausan völl. Hann kemur hann á réttan stað núna. Mikið á hornin á vellinum. Já, og boltinn inn í, þessi er hættulegur, hann fer fram hjá öllum pakkanum og endar síðan út af. Nú geta Njarðvíkumenn losað aðeins pressuna.
Boltinn hérna inn á miðuna. Reynir að koma boltanum út á kantinn en nær honum ekki á réttan stað. Hann er ekki að finna samherja. Spilar hérna sjálfur úr innsparkinu og nú er það Stjörnumenn sem eru með öll völd á vellinum. 5 mínútur eftir á fyrri hálfleiknum. Glæsileg tækling hérna á leikmanni 93 hjá Njarðvík segi ég. Kemur þessu í burtu. Yfir á næsta völl. Stjörnumenn koma hérna, boltinn hár, endar hérna leikmanni skemmtilega gert. 15 sem að er enn með boltan og boltinn endar í netinu. Staðan orðin 1-0, hann náði einhvern veginn að potunum svona framhjá bæði markmannum og varnarmannin Njarðvíkur sem að reynda að kasta sér fyrir þetta en tókst ekki fyrir þá. Staðan orðin 1-0 og eins og segir leikmann nummer 15. Og liggja pínu í loftinu núna. Já, það er ekki hægt að segja hana. Nú þurfa Njarðvíkumenn bara að halda áfram. Þetta var, þeir eru búin að ná að mynda, komið mikla pressu á þann. Stjarnan komin aftur með boltan, sendir henni upp á leikmann 31. En Njarðvíkingur komast inn í þetta. Boltinn hérna fram og aftur er það leikmaður 15, hann er að sleppa aftur inn í gegn, er hann að setja hana? Nei, vel varið þarna og hann er samt aftur mættur með boltan, reynir að fara hérna á milli nokkra en kemst ekki, þetta voru svolítið þröngt en þeir halda áfram en hérna stilur hann boltanum, hann er hérna einn nær hana sparkunum. Stjörnumenn fljótið tilbaka. Mjög snöggið tilbaka Stjörnumenn og eru búin að ná að stilla upp aftur, hann hefði mögulega þarna geta potað hannum á Njarðvíkingi sem var alveg einn frammi en virtist ekki alveg ná jafnvæginu til þess að koma sendingunni í gegn. Aftur eru með hérna innspark hægra megin. Boltinn hérna fram, lúrir hérna framherji Njarðvíkur tilbúin að ná öllum þeim boltum sem gætu sloppið í gegn. Og fekk boltan hérna óvart í andlitið enda snöggur að biðjast afsökunar algjört óviljaverk. Já, algjörlega. Þetta er alltaf vont. Fá hann svona beint framan á nebban. Það er ekki gott. En hann hristir þetta nú af sér. Já. Þetta algjörnagli númer 31 þarna. Mögulega fengið smá blóðnasir eða eitthvað. Pappans mættur þarna, þeir hlaupa saman inn og hann verið mættur á völlin aftur eftir augnablik. Já. Og dómarinn bendir hérna á að gefa bara tilbaka á markmanninn en Þeir ekki alveg þangað. Þeir ekki alveg þangað. Þeir halda bara áfram hérna. Stjörnumenn eiga hérna innsparkið á einn vallarhelming. En hann er ekki að taka hann alveg nægilega vel. Hann spinnur hann nægilega vel frá og enda bara aftur út af og nú er hann Njarðvíkumenn og stilla sér hérna svolítið framalega. Hann kemst hvorki lönd né strönd. Og hann er að einhvern veginn að böðla sér í gegn, hann fær svo aukaspyrnuna. Og þess nokkrar sekundur eftir þessum fyrri hálfleik. Stjörnumenn segi ég með 1-0 fórustu. Spurning hvað þeir gera á þessari spyrnu hérna. Hann ætlar að koma honum inn í. Boltinn góður, beint á Stjörnumannin en hann er ekki að taka nægilega vel á mótunum og boltinn endar í
Já, markmanninn Njarðvíkur sem að kemur honum fljótt út og að reyna hérna að komast upp. Náði ekki og er eitt markinn í lokinni eða svo. Nei, boltinn endar núna rétt frammi og þá flautar Almar dómari til loka fyrri hálfleiks. Ætlum að taka hérna smá pásu meðan að liðin ráða ráðum sínum. Þá hefst hérna síðari hálfleikur. Nú sækja Njarðvíkurmenn á móti vindinum. Það eru hérna strax komin í boltan. Reyna að prjóna sig hérna í gegn. En varnarmenn Stjörnunnar þéttir fyrir og er hérna langur bolti fram. En markmanni Stjörnunnar. Njarðvíkurstrákarnir þurfa aðeins að komast framalega. Já, Lága aðeins á þeim hérna í fyrri. þurfa hann að koma sér aðeins út úr þessari fyrstu pressu Stjörnunnar. Já. Þannig að spila Stjörnumaðurinn bara út sjálfur og boltinn leikur þarna framhjá. Rétt framhjá. Spilar hann hérna fljótt út úr markinu og sendir hann hérna langt, reynir að finna einhvern Njarðvíking en gengur ekki og boltinum spinn bara aftur tilbaka og út af. Spilna. Svo sjá hérna þá er Stjörnumenni nánast bara með 5 menn og mjög ofalega. Freista þess að vinna boltan hátt uppi. Já. Og það var næstu búinn að takast það þarna. En boltinn ná að komast hérna út og snýr hérna á 2. Reyna svo að keyra hérna upp. Boltinn til Stjörnumanna að spila tilbaka og enda svo hérna út af og Njarðvíkurmenn eiga boltann hérna við miðjuna. Svolítið svona miðjumóð akkurat þessa stundina en við það keyrir Njarðvíkurmaðurinn hérna upp vinstri kantinn. Já, hann er að losa sig hans hérna. Já, og góð tækling, hann er enn við boltan, nær að halda honum inn á. Og boltinn er ennþá lifandi og þá getur Stjarnan sótt hratt en boltan er spilað hérna vel og yfir hérna hvað gera þeir. Þeir eru enn með hann og skotið en Stjörnumenn komast fyrir þetta skot. Nú er það Njarðvík sem liggja svolítið á Stjörnumönnum. Já, fyrst þess að ná sér jöfnun á marki. Já, og boltinn kominn inn upp hægra megin inn á miðuna en aðeins fyrir aftan leikmann Njarðvíkur. Skemmtilegir taktar hérna. Já. Það er svo mikið. Missir hann svo hérna út af.
Stjörnumenn eru búin að vinna hann aftur. Geysast hérna upp. Sendir hann hérna inn á. Býður eftir hreyfingunni. Nær þá góðum snúning hérna. Setur hann aftur út vinstra megin. Þeir eru alveg á auðum sjóðinn í teiknum en Nær ekki að koma honum til hans. nær ekki að koma og Þeirra boltinn er enn lifandi. Þeir eru hérna svo gott sem 2-1 en leikmaður nú 81 kemur hérna í hjálpavörn. Nær ekki boltanum. Sendir hann hérna fyrir en finnur ekki samherja. Og sendir hann aftur. Það er 46. Tekur bara skotið en vel varið og boltinn út af hotspyrna sem Njarðvíkingar eiga. fínasta tilraun. Fín tilraun já. Koma hérna inn í enn sér áleik. Ætla sér að minnsta kosti jafna. En boltinn endar hérna út hjá varnarmanni fyrirgeði Njarðvíkur. Svo kemur hann inn út á hægri kantinn. Sendir hann hérna fyrir. Njarðvíkingar eru enn með boltan og aftur skotið en beint í hendurnar á markmannstjörnunnar. Nú er það Njarðvíkingar sem pressa hátt. Já, Þá bara er ekkert annað í stöðunni. Kasta bara langt og hann er að sleppa hérna einnig gegn Stjörnumaður. Hvað gerir hann? Leikmaður 68 hjá Njarðvík á hundeltir hann. Hundeltur á honum segi ég. En þetta er ekki búið. Skotið. þetta er ekki alveg nógu vel þarna. Nei. En boltinn endar hérna út af. Þetta er hérna á miðunni. Já. Það er að snúa sig út úr þessu þarna. En þeir eru að komast inn í þetta og aukaspyrna dæmd á Stjörnuna. Tekur hann hérna langan en endar í samherja Já, sem að held ég ekki alveg von á þessum en Njarðvíkingar halda þetta áfram og hann næstu búinn að koma minn út á leikmann númer 25 sem var bara einn og yfirgefinn hann frammi en boltinn rataði ekki alveg til hans og Njarðvíkingar eigi hérna innspark en sko tilraun hann já, framhjá en hann hefur Almar séð eitthvað athugavert við það hvernig hann tók innsparki. já. Boltinn fór eitthvað þarna. Boltinn kemur hérna upp og endar aftur hjá varnarmanni Stjörnuna sem að spinnir honum langt og leikmann Njarðvíkur er ekki alveg að halda honum og snýr hérna vel að sér en nær honum ekki þó lengra og þeir eru hérna tveir inn í teiknum, kemur hann á hann en Vel bjarga þarna. vel bjargað hjá markmanni Njarðvíkur og svo missir hann aðeins þarna fæturnar og nær ekki að koma boltanum nægilega vel í átt að markinu og boltinn endar út af. Það missir hann aðeins svo langt frá sér. Þá bara Stjarnan með pláss hérna. Já, og boltinn endar í nettinu. Frábært skot. Þetta var, sýndist mér, leikmaður númer 31 sem átti þetta mark. Stjörnumenn þá komnir í 2-0 fórustu. Þetta er fljótt að gerast. Já. Bara þetta hérna Stjörnumenn komið sér frá. Já. Potar hann aftur á
og hann er hérna alveg einn út á hægri kantinum. Leikmaður nummer 81, hann er einn á móti markmanni, en þvílík vörn hérna hjá leikmanni 68 hjá Njarðvík sem að náði að ýta boltanum svona út af og koma bara, held ég, vekk fyrir mark. Þetta, hann átti bara eftir að pótónum inn. Skila vel unni tilbaka þarna. Sannlega sett hann í stjörnumanninn og þaðan út af. Hann mætti allavega Almars dómara. Já. Þannig að það er markspyrna hérna á miðjuna, tekur ágætlega á mót honum, en stjörnumenn búin að vinna hann aftur. Sendirinn hérna upp, en hittir ekki alveg samherja, en eru þó henn með boltan. Mikil barátta þarna út við vinstri kantinn og Stjarnan á þetta innspark. Kemst hérna fram hjá leikmanni Njarðvíkur og setur hann svo bara í hann og aftur fyrir og hotspyrna. Það er 6 mínútur eftir. Boltinn hann fastur undir varamannaskýli. Tíminn vinnur með Stjörnunni. Já. Heldur betur. Ávarundur í skýlinu ekki alveg átt að segja á stöðunni. Þannig að einhver góður sem ætlar að færa þetta. Já, svona. Það kom hann. Vítaleikurinn fara að stað aftur. Boltinn kemur hérna inn í hár, en rétt missir á honum og sýnist hann enda aftur fyrir hinum megin og markspyrna. Nei, það var bara innspark og Njarðvíkingar koma aftur upp. Langur bolt hérna fram, en stjörnumenn eru strax búin að vinna tilbaka. Reynir að finna hérna samherja sinn númer 81 sýndist mér, en ná ekki koma boltanum til hans. Það er alltaf að fara með upp vinstra megin. Komaður hérna. Heldur hún bara hana? Já. Skilar henni núna og hann er hérna alveg frýr hérna hægra megin. Spurning hvort er ná að finna hann. Nei, hann tekur bara skotið. Vel varið. Já. Hérna vilja stuðningsmenn Stjörnunnar að þeir komi aðeins aftar. Vilja þeir að vissum að þeir haldi þessari fórustu. Já. Njarðvíkjumenn reyna hins vegar að bæta hérna við marki og hérna er brot, smá kannski pyrringsbrot, en það staðan ekki eins og þeir vilja hafa hana. Fáum hérna inn. Sýnist að sjá hver hafa sem á að taka þessa spyrnu. Það er leikmaður númer 63 tekur hana, en já, Njarðvíkumenn bara hreins í burtu. Já. Vildu greinilega losa pressuna strax, en hún heldur þó hérna áfram. Stjörnumenn enn með boltan. Sparkon vinna langt upp. Smá kapplaup sem að Stjarnan virðist alltaf vera undan í. Já, gerir þetta vel. Erum við hérna aðeins að smá kúsitúlur hérna, og það gengur eftir. Það er að koma henni upp hægri kantinn, en Njarðvíkumenn komast fyrir þetta áfram. Kalla eftir hendi þarna. Já, það sem er nú frekar gróft. Já. Þetta Stjörnumenn bara með boltan og reyna hérna skot, en boltinn endar hjá markmanni Njarðvíkur sem að kemur henni langt upp. Nei, nær þó ekki að koma henni eins langt og mér sýndist hann vera að fara. Aðeins rúma 2 mínútur eftir þessum leik. Spurning hvort að Njarðvíkumenn nái að
setja allavega eins og 1 mark. Já, Það er svona verðist vera svolítið í höndum Stjörnunnar. við erum alltaf að sigla þessu Stjörnumenn. Koma hérna fram Njarðvíkurmenn, senda hann upp kantinn en nær ekki að finna samherja. Stjarnan kemur því upp, finnur hérna Einn hérna. einn á auðum sjó, Vel gert. leikmaður 31 og setur hérna ég held sitt annað mark. Staðan orðin 3-0 og fagnar á viðeigandi hátt. Já, skemmtilega að klára hana. Var alveg einn. Alveg einn á auðum sjó, glimtu honum hann að Njarðvíkurmenn. Þetta sé að verða komið hjá Stjörnumönnum. Rétt rúm 1 mínútu eftir á þessu. Njarðvíkurmenn hérna ná svona svo einu marki hérna, sárabótamark. En jú, næra halda honum hérna inn á upp í horninu. Reynir að koma honum fyrir, endar hérna á leikmann 27 sem tekur vel á móti honum, sendir hann hérna fyrir en Stjörnumenn, nei. Njarðvík er enn með boltan, tekur skotið en beint í varnarmann Stjörnunnar Njarðvík en það með boltan. og nær hérna boltanum en þeir bæja hættinu frá. Setur hann svo háan en þessi endar út af. Þá fer lokaflautið örugglega að koma bara hvað á hverju. Búið að vera góð barátta hjá báðum liðum. Skiptust svolítið á pressunni, fórum 1-0 fórustu Stjörnumenn úr fyrirlagnum. Já, En þrátt fyrir stöðuna alveg búið að vera þokkalega jafn leikur. algjörlega. Og þá flautar Almar dómari leikinn af og Stjörnumenn fara hér með 3-0 fórustu. Við komum hérna eftir eitt augnablik.
Þá erum við komin hérna í C-deildina aftur. Það er Hvöt Kormákur á móti Þór 3. Það er Hvöt Kormákur 1 á móti Hvöt Þór 3. Liðin eru klár, bíða bara eftir flautinu og það kemur hér. Það eru Þórsararnir sem taka á sig vestin. Þetta er Hvöt Kormákur sem eru bara komin hérna inn í teginn strax. En Þórsararnir stöða þetta. Spila bara hérna tilbaka, róa þetta aðeins niður. Vel gert. Kemur hérna stungan. Sendingin yfir, vel gert hjá Þórsurum. Og þeir eru komnir yfir bara. Virkilega vel útfærð sóknin hjá Þórsurum. Komnir í 1-0 hérna eftir 1 mínútu. Koma Hvöt Kormákur. Skemmtileg fótavinna þarna, en vel varist hjá Þórsurum. Reyna að tróða sér hann í gegn Hvötmenn. Þórsar að stöða það og reyna að byggja upp sókn sjálfur, en það er svo fastur bolti þarna. Kormákur reynir hann að finna plásið, gekk ekki, koma Þórsarar. Skemmtilegt spil, en Hvöt stoppa þetta. Koma Þórsarar bara aftur. Virkilega vel gert. Og þeir klára þetta. Komnir í 2-0. Flott flæði í spilinu hjá Þórsurum. Staðan orðin 2-0 eftir 2,5 mínútu. Boltinn hérna út af. Frábær sending hérna uppkantinn. Reynir bara skotið, en vel varið. Ekkert þessari tilraun. Sendingin klikkaði þarna hjá Þórsurum, en hann bjargar sig síðan bara sjálfur. Flottur sprettur þarna. Hann er bara sloppinn í gegn, en vel varið þarna. Kom vel út á móti markvörður Hvatar. Boltinn komið fram hérna 1-1. En aftur stöðar hann vel hérna í vörninni. Þarna klikkaði snertingin eitthvað.
Bara Þórsarar, hann klikkaði eitthvað hana. Tróða sér inn í gegn og frábært skot. Hefur haft viðkomu í varnarmanni, hornspyrna niðurstaðan. Sitja hann hérna upp en fór út af. Frábærlega gert þarna hjá Þórsurum. Nær að stinga sér hérna í gegn og skora þriðja markið. Snaggarlega gert þarna að koma sér inn í sendinguna og skaut sér á milli bara og klára þetta vel. Þórsarar halda bara áfram. Þeir geta hætta og svo staðan sé orðin 3-0. Koma boltanum fyrir bara og boltinn endar inni. Það var frekar óvænt þarna, en boltinn bara endaði inni þarna og staðan orðin 4-0 eftir aðeins 7 mínútna leik. En nú fyrir ekkert fyrir Kvöt Kormák að vera að hengja eitthvað haus. Það er nóg eftir af þessu. Að gera, halda áfram, berjast. Sendingin inn í hérna. Vel varist þarna, skemmtilega gert þarna. En ásvakið við marknum, vel unnið tilbaka hjá Þórsurum. Þarna kemst hann í gegn og skorar. Nær að minnka munin hana. Þetta er mikilvægt fyrir Kvöt Kormák. Mikilvægt að fá markið þarna. Minnka munin. Skemmtilegur snúningur hana. Hérna Jenspark, Þórsararnir fljótir að taka. Koma Kvöt Kormákur hérna. Hann er bara einn, hann þarf hjálpina. Það reynir bara skotið hvað lítið hann að gert, svo sem. Vel varið. Kemur stungan, virkilega vel gert hjá Þórsurum. Þeir eru bara að spila þetta stórkostlega, Þórsararnir.
Staðan orðin 5-1. Þórsararnir byrja þetta bara hérna senda stutt, færa hann yfir og upp kantinn. Virkilega vel gert hjá Þórsarónum. Skemmtilegt spil. Aðeins á föstnettingin hann heldur boltanum, missir hann síðan, fín vörn. Vinnu vel tilbaka þarna, Kvöt. Skemmtileg sending hérna. En ná að hreinsa þetta. Endar í hornspyrnu, sýnist mér. Já, eða hvað? Nei, hann var bara ennþá inn á boltinn. Reynir skotið en endar í hönskonum. Markvar í Kvöt Kormák. Þetta hérna í burtu. Þórsararnir eiga hérna einspark. Senda bara tilbaka á markmanninn. Síðan upp kantinn, átti að fara upp kantinn. Gekk ekki alveg þarna, til leið. Byrja Kvöt Kormákur hérna. Fín fótavinna þarna og reynir skotið en það er framhjá markinu. Smá klikk hérna. Skemmtilegt spil hérna Þórsurum. Kvöt hreinsar þetta. Það eru 2 mínútur eftir að þessu hérna í fyrri hálfleik. Koma Þórsararnir hérna boltanum inn í. Og svo bara skotið en vel varið. Ágúst. Smá myndavélastillingar í gangi. Þá koma Þórsararnir. Og með skotið í varnarmann og endar út af. Hornspyrna.
Sittir hann út í teginn, gekk ekki. Þórsara ennþá með hann hérna. Þeir hann aðeins aftan í hann óvilja verk en aukaspinna. Flott spil hérna. En góð vörn. Þá flautar hann til hálfleiks. Staðan í hálfleik 5-1 fyrir Þórsara. Kom aftur eftir smásinn. Þá fer þetta að fara af stað hérna aftur hjá okkur. Almar dómari flautar hérna seinni hálfleikinn á. Þórsararnir sem eru í gulum vestum. Barátta. Markvörður. Boltinn endar hjá markvörðinum. Spyrnir bara langt fram núna. Smá árekstur hérna á milli í pínu en harkar þetta af sér held ég. Boltinn hérna aðeins út af vellinum. Skemmtileg snerting hérna í Þórsarunum. Skjóta í stöngina. Markspyrna. Markspyrnan. Þórsararnir koma strax í þetta. Bara í skotfæri með skotið í slána. Og bara annað tækifæri hérna. Og nú er vel varið. Og boltinn endar í horni. Hornspyrnan sem Þórsararnir eiga. Ykkur misskilningur hérna. En ég er innsparkið. Reynir bara skotið þarna, geta því. Spila þetta hérna. Það prjónast í gegn hérna
fær aukaspyrnuna, þetta er rétt. Þórsararnir hafa sýnt það að þeir geta vel skotið á löngu færi, þannig að þetta er bara fínasta færi. Sjáum hvað að gera hér. Setur hann þarna á markið. Það var frákastið síðan. Og boltinn lekurinn. Fór hérna í smá ping-pong hérna í teignum. Boltinn. En inn fór hann. Og staðan orðin 6-1 fyrir Þórsara. Kormákur hérna í fínnisókn og er komin inn í teginn en vel unnið tilbaka í Þórsurum. Kvöt ennþá með boltan samt. En Þórsararnir ná að stöða þetta, koma honum hérna upp kantinn. Skýlir boltanum vel hérna, heldur hún minni. En markvörður Kvöt. Vel vakandi hérna. Þórsar hérna hafa fínt pláss en pínu kærulegs annað en halda boltanum. Innsparkinu hérna upp kantinn, komnir inn í teginn, markvörður Kvöt, vantar hann að vaksa inn í markinu. Kemur hérna eitthvað aðeins á sæðinu, boltinn út, skot í fyrsta en yfir markið. Löngspilna, það fara upp kantir hann, gekk ekki alveg, út á fór hann. Þórsararnir hérna með skot en það er í varnarmann. Og annað skot en framhjá. Þórsar hérna Kvöt stóðu þetta í bili. 8 mínútur rétt rúmar eftir þessu. Reynir bara skotið hérna í varnarmann. Og svo ætla hann að prjóna sig hérna í gegn, gengur ekki. Þá koma Kvöt á spretti, en hann er bara einn í þessu. Vantaði hjálpina. Gengur ekki alveg þessi sending. Ekki þessi hérna heldur, Þórsar er konum með hann aftur.
missa hann hana í einspark. Komaður hérna í skot, en rétt fram hjá. Spilna hérna. Boltinn leikur hérna alveg í gegn en sýnist Þórsararnir vera með valda á þessu bara. Koma Kvötmenn hérna. Freista þess að skora. Smá peysutó hérna. Þórsararnir stoppar þetta ekkert bara. Hérna Kvötmenn reyna að koma með það fyrir, það gengur á skotið en það er laust. Komaður aftur hérna Kvöt, freista þess að bæta við einu marki viðbót allavega. Það er skemmtilega gert. Kemur hann út á kantinn og aftur inn í, en í hendurnar á markvörð Þórsara. Spila bara stutt. Kvöt aðeins að komast meira hérna í bolta núna. En vantar hann herslumun. Bolti hérna, hann er komin í færi en skýtur framhjá. Opinn hana, flottu bolti. Náðu ekki alveg að leggja nógu vel fyrir sig þarna. Fastur á vellinum hinum megin. Þórsararnir hérna að koma sér í sóknina. Það er aukaspyrna dæmd, þetta er rétt. Réttilega dæmd aukaspyrna hana. Kemur með hann hérna fastan og hann endar inni. 7-1. Staðan orðin. Virkilega flott spyrna hana. Fór beinustu leið upp í hornið. Kvöt. Þórsararnir stöða þetta. Kvöt vinna þá bara boltan aftur.
kom honum hann í gegnum allt. Gekk ekki, en þeir reyna aftur. Gekk ekki. Þeir gefast ekkert upp. Hvöt Kormákur. Og með skoti bara, en vel varið. Ein og hálf mínúta eftir af þessu. Þórsarar að vinna þetta 7-1. Nokkuð samfærandi í þetta skiptið. Missir boltan hana út af. Innspark sem Hvöt eiga. Þórsarar með boltan tilbaka, markvörðinn, og fær hann síðan bara aftur. Hvöt, hann nýtt sér eitthvað hann leikmaður Hvöt, en hann komnir inn í teginn, en Þórsarar bæja hættinu frá. Hvöt ekki hættir, þeir ætla að bæta við einu marki, en missir hann svo út af. Þarna flautar Almar dómari til leiks. Loka tölur 7-1. Tökum okkur smá pásu, komum aftur. Jæja, þá erum við bara komin hérna aftur. Það leikur Selfoss 3. Selfoss 3 gegn Magna 1. Þetta C-deildin. Selfoss þannig skipa númer 4 Guðbergur, númer 77 Eyþór Ingi, númer 16 Gunnar, númer 11 Kristján, 22 það Jón Reynir, 10 það Jón Þórarinn, 4 Brynjar og númer 20 Birgir Logi. Þegar Magni komin í færi en fá hornspyrnuna. Hjá Magna það Jóhann í markinu. Móa og Birgir í vörninni, Gabriel á miðunni, Inga Sóley byrja vinstra megin og Jón Barði hægra megin og Anita upp á topp. Það kemur hornspyrnan, það hreinsað í burtu,
Hilmar, Rúnar og Olgeir byrja þennan á bekknum þennan leik hjá Magnamönnum. Missa þarna boltan. Birgir Logi tekur innsparkið. Kemur hún á Kristján. Kristján reynir að koma honum hana fyrir en Móa stoppaði þetta hana í vörninni. Það var Anita. Það er ekki alveg snertingunni hérna með sér. Selfyssingar reynsa þetta hana. Settist að vera Brynjar í vörninni hana. Fyrir þetta endar í markspyrnum bara. Gabriel vinnur hann á boltan. Það var Anita. Birgir vinnur hann á skoti eða sendingu, ég sá það ekki alveg. En hann fer út af. Koma Selfyssingar. Fýll sprettur hérna. Reynir síðan að koma hérna fyrir. Gekk ekki alveg. Gabriel stöðar þetta. Hann reynir hérna. Snýr sér vel út úr sig hérna. Inga Sóley. Kemur hann á Birgir. Birgir fram á Jón Barða. Gekk ekki alveg. Þannig að verða Eyþór. Nei, Birgir Logi fyrir ekki. Og Brynjar kemur sér síðan frá. Gabriel með innsparkið finnur Jón. Jón á Móu. Selfyssingar hérna finna Gunnar uppi á hægri megin en Móa nær að stoppa hann. Skemmtileg tilraun hérna hjá Selfyssingum. Fínt spil hérna hjá Magnamönnum. Barði kemur honum hérna upp. Og Anitu gekk ekki alveg. Gabriel hérna. Innspark sem Magna menn eiga. Reyna hérna bara skotið framhjá. Það var að Jón Reynir í markinu, sendir hann hérna boltinn fram hérna á Gunnar. Gekk ekki alveg hérna, boltinn endar í hrömmunum á Jón Reyni.
Boltinn hérna upp á Rúnar. Það reyna að koma hann bara fyrir hérna en boltinn í höndunum á Jón Reyni í markinu. Ara Brynjar reynir að finna Gunnar hérna. Magnamenn stoppa þetta. Ara Birgir kemur boltan hérna fyrir á Gabriel. Þetta var góð tilraun en boltinn endar hjá Jón Reyni í markinu. Skemmtileg tilraun hérna hjá Magnamönnum. Gekk ekki alveg eftir. Gunnar og frábært skot hjá Jón Þórarinn hérna. Gerði þetta skemmtilega hérna og kom honum í markið niður í hornið. Þéttingsfast skot hérna í fyrsta. Sprettur hérna Kristjáni stöðaður í bili en þá er það Gunnar. Gabriel sendir að Birgi hérna. Fínt stopp hérna hjá Brynjari í vörninni á Selfyssingum. Birgir getur sett hann hérna fyrir, gerir það. En Selfyssingar koma þessi í burtu. Hérna Rúnar smá bakgrindík hérna en hann stendur þetta af sér en hinspark sem Jón Þórarinn ætlar að taka. Eða nei, hann ætlar ekki að taka. Það var Kristján, Birgir stöðvar hann. Mikil sprettur hérna, boltinn endar út af. Birgir ætlar að sitja hann fyrir, gengur ekki og þá er bara Gabriel með skotið og rétt yfir markið. Ekkert að þessari tilraun hjá Gabriel en yfir markið fer hann. Koma Selfyssingar. Flottur bolti þarna, Jón Þórarinn setur hann fram hjá. Glæsileg sending þarna hjá Birgi Loga. Jón Þórarinn hitti boltan ekki alveg nógu vel. Fram hjá fór hann.
tilbaka hérna og síðan fram. Aðeins og langur hérna fyrir Rúnar. En þá búið að flauta. Eða hvað? Nei, það innspark. Þetta hálf mínúta eftir. Hálf. 3,5. 4,5. Og svoleiðis. Eftir af þessu. Gabriel. Rúnar eitthvað mitt sig þarna. Þar á Jón Þórarinn með löngu skrifum sín. Finnur Gunnar og Gunnar skorar. Skemmtileg sókn þarna. Jón Þórarinn fann Gunnar sem skoraði hérna mark númer 2 fyrir Selfyssinga. 12 mínútur komnar á klukkuna og staðan orðin 2-0 fyrir Selfoss. Sparkið hérna. Rúnar á sprettinum. Bakreindi hérna. Þeir skilja sáttir. Smá barátta bara. Birgir tekur langt tilhlaup hérna. Ætla bara að setja hann að marki. Nei, gengur ekki alveg. Þá geta Selfyssingar sótt hratt hérna. Gunnar, Birgir Logi og reyna að finna Jón Þórarinn. En Jón Þórarinn hittir ekki boltann nógu vel hérna. Brynjar hérna. Báðir varnarmennirnir núna sem eru númer 4. Það sem sagt Brynjar í svörtum skóm og Guðbergur í bláum. Ég kallaði Guðberg alveg örugglega Brynjar aðan. Stafsökun á því. Selfyssingar hérna. Gunnar mikið í boltanum þessa stundina fyrir Selfyssinga. Það innspark. Finn sprettur hérna. Birgir Loga. Finnur Eyþór Inga. Þá búið að flauta til hálfleiks. Staðan í hálfleik 2-0 fyrir Selfoss. Komum aftur eftir smástund.
Komin inn aftur í seinni hálfleikinn. Fín sókn hérna og boltinn endar hjá Birgir Loga sem hittir hann ekki alveg nógu vel. Fínt spil hérna. Kristján sýndist mér að hafa verið sem læddi boltar minn á Birgir Loga. Hann hitt hann ekki alveg nógu vel. Koma magna menn, magna fólk. Kristján fyrir Selfyssingar, flottur snúningur hérna hjá honum. Tekur rás en Gabriel stöðar þetta. Jón Þórarinn. Þórarinn kemur boltan bara fyrir og vel klárað þarna. Staðan orðin 3-0. Birgir kemur þetta langur bolti, allarið á markið, gekk ekki, koma Selfyssingar, Birgir Logi, stöðvar, Gabriel, Giltja Íþór Inga hana. Og Jón Þórarinn þá sloppinn í gegn, en vel varið af Jóhanni í markinu. Bolti kom hérna inn í bíl. Íþór kemur boltan á Kristján. Kristján reynir að stinga honum þarna inn á Birgir Loga, gengur ekki alveg upp þarna. Gabriel þarna. Erfiðleikum að koma boltanum fram. Hann barði Olgeir, setur hann að Birgir. Gabriel missir þarna boltanum. Jón Þórarinn gerir hann reynir bara skotið beint í bakið á Birgi. Það hefur ekki verið gott. En hann harkar þetta á sér. Það kemur það síðan, en Jón örgar hendur. Og svo Íþór Ingi með skotið rétt framhjá. Þeir kunna alveg að sparka í boltan, Selfyssingarnir. Nýta sér það.
myndar skotfótinn rétt fram hjá. Hörku skot þarna hjá Eyþóri Inga. Rétt fram hjá markinu. Flottur leikur Selfoss, áfram Selfoss. Áfram Selfoss. Jón markvörður neglir sig hérna. Fer yfir á næsta völl bara. Þá kemur boltinn af hinu völlinum yfir á þennan. Áfram Selfoss. Áfram Selfoss. Áfram Selfoss. Áfram Selfoss. En aðeins svo nálægt þarna finnst mér. Koma svo. Dómarinn gerir engu athugasemd þar. Áfram Selfoss. Koma Selfyssingar og Kristján með skotið. Jóhann ver þetta vel. Glæsilegt. Áfram Selfoss. Já, þetta er hörku leikur hérna á tveimur flottum liðum. Magni gefur ekkert eftir þó að staðan sé ekki eins og best er á kosið. En Magnamenn gefast að sjálfsögðu aldrei upp. En vel gert hjá Selfossi 3. Þeir eru búin að leggja leikinn vel upp. Og eru 3-0 yfir hérna. Hérna vinnaði boltaðan Selfyssingar, koma hérna hratt upp, en þessi sending endar í hrömmunum á markmannunum. Jóhann að standa fyrir sínu. Þetta geysast yfir kantinn, leita sendingunni, hún er góð og þetta er hörkufæri en frábær markvarsla þarna. Þetta gerði hann virkilega vel, frábær sókn hjá Grefvíkingum en að vanda frábær í rammanum. Ég er ekki ennþá búinn að fá sér mark í þessum leik og hérna sleppa Selfyssingar með skrekkinn. Magnamenn að þjarma Selfyssingum. Þeir eru ekki búin að segja sitt síðasta orðið í þessum leik. Og vel spilað og enn hérna vinna Selfyssingar boltan. Koma hérna í skyndisóknina. Þetta gerir Kristján vel, kemur boltan frá sér. Hvar endar þetta? Svakaleg tækling. Smell hitti boltan, þetta er bara frábær tækling og innkastið, eða innsparkið öllu heldur. Staðreind, Kristján leikur honum inn og mikill barningur boltan. Hvað gerist hér? Þetta kemur þessu hörkuskot af vörninni, eða af dómarinu öllu heldur hversu frekar. Og þetta er klókur leikur hjá honum Jóni Reyni. Nei, fyrir ekki hjá henni Kristjáni. Og ég veit ekki hún Inga Sóley sem að tekur þetta innspark. Og aftur er innspark, jú, Inga Sóley gerir vel, finnur hann Anítu þarna. Og fín bolti þarna, frábær varsla. Sá er að standa fyrir sínu
rammanum. Hann Jón Reynir ekki enn búinn að fá sér mark í þessu leik og það á hann svo sannarlega skilið. Hann á að klára þetta á þess að fá sér mark. Sá er búinn að grípa inn í þegar þess þarf á að halda og hér er mikill barningur. Þessi endar rétt framhjá. Magnamenn heldur betur búin að reyna hvað þeir geta til þess að komast á blað í þessu leik. En inn hefur boltinn ekki viljað að fara. Hér er aukaspyrna. 4 mínútur eftir af þessum leik. Ég þarf að veðja að þetta verður þrumað á markið. Þetta kemur boltinn. Henni fer í vegginn. Voru hvergi bangnir í veggnum handa Selfyssingarnir. Reyna að koma núna hratt á þetta. Þessi sending. Hann heldur hann inn á. Kemur þetta með flotta hreyfingu, komin í gegn. En þvílík markvarsla. Þetta er vel gert þarna, bæði að koma sér í færið og svo að ná að verjast þessu. Mikið líf í þessu leik núna. Já, og Magnamenn ná að bæja hættunni frá í bili. Selfyssingar eiga innsparkið 3 mínútur rétt rúmar eftir. Þetta kemur Kristján með boltan. Leggur hann í gólfið á jörðina. Kemur með þversendingu þetta fyrir. En ná boltan í burtu. Þá fáum við bombu hérna í sendibílinn. En sjáum hérna aukaspyrna á stór hættulegum stað. Spurning hver tekur þetta, þeir eru eitthvað að berjast þetta. Sýnst vera Gunnar sem er að munda skotfótinn. Það er hérna góður ráð frá liðsfélögunum. Hann sér skeytin. Og nei, hann stendur svo sannarlega við sitt. Skorar stórkostlegt mark hann Gunnar. 4. mark Selfyssinga. Þeir eru búin að eiga stórleik. Á sama tíma hefur þetta ekki alveg fallið með Magnamönnum. Og þeir geta sannarlega verið svektir með stöðuna. En frábærlega gert hjá Selfyssingunum. Þeir eru búin að mjólka hennar leik algjörlega eins og þeim einu með lagið. Já, þakka Gústi fyrir þetta innlegg. Gott að geta stokkið hérna á afsíði. Við sáum hérna Selfyssingar skora stórkostlegt mark hérna rétt áðan. Koma Magnamenn. Gengur ekki alveg. Hvað vantar upp á 2 metrana þarna í innspörkunum stundum, en kemur ekki að sök. Gunnar ætlaði þarna eitthvað aðeins of þarna. Jóhann spyrnir fram. Guðbergur kemur þessu síðan í burtu, finnur Jón Þórarinn sem heldur hann inn á. Myndar skotfótinn hann, en Jóhann verið þetta vel og þá er það Íþór Ingi. Hittir samherja sinn hann Gunnar. En Gunnar stóð upp. Rúnar gerir vel hérna. Brynjar stoppar þetta mikill fætingur hérna. Og þá flautar dómari leiksins til loka þessa leiks. Loka tölur 4-0.
fyrir Selfyssinga gegn Magna 1. Komum aftur eftir smástund. Jæja, þá erum við að koma í leik hérna, annan leik í Chile-deildinni. Það er Grótta 2, Fylkir 3. Og það er komið af stað. Það er Gróttumenn að strax tækling hérna. Það var búið að dæma aukaspyrnu. Ef við förum aðeins yfir liðin hérna, þá er það númer 30 hjá Gróttu. Það er Gunnar. Egill er númer 16, Ingvar númer 24, Arnór 26, Bóas 12, Tristan 28, Þröstur 44 og Helgi númer 20. Fylkisliðið þannig skipa númer 12 í markinu er Hinrik Örn. Við sjáum hérna þessa aukaspyrnu aðstöðað. Númer 28 er Aron, númer 38 er Kjartan, númer 8 er Kári. Það koma Fylkismenn, missa hann aðeins og langt. Númer 22 er Rökkvi, númer 6 er Kristján, 42 er Arnar Þór, númer 36 Bjarni og 18 er Dagur. Gróttumenn hérna. Gróttumenn hérna í sókn, en það er Arnar Þór sem stöðar þetta hana. Koma hérna 36 á Bjarni. Tryggði sig bara hérna í gegn með skotið. Og aftur frábær markvarsla. Frábær markvarsla þannig að hornspyrna sem Fylkismenn eiga. Kemur hérna á nærstöngina og boltinn svífur hérna í teignum. Þá koma Gróttumenn hratt. En fín varnarvinna hérna hjá Arnari Þór. Koma Gróttumenn, hann fellur hérna við.
Gunnar næra pótanum hérna inn fyrir. Hver er það? Það var númer 24 Ingvar sem komst í færið en vel varið hjá Henrik Örn í markinu. Svo brýtur Gunnar hérna af sér aðeins og ákvaður. Gunnar. Kemur hérna löngspyrna. Og Gróttumenn það er Ingvar leikurinn fer að fljóta en það er hornspyrna fyrir Gróttu. Mikil barátta þarna. Rosaleg tilraun þarna. Hjólestinn. Þetta getur verið skemmtilegt. Sendi ekki fyrir hérna hjá fylkismönnum. Gengur ekki alveg eftir. Frábær tilraun hérna hjá Bjarna. Kom sér hérna í gott færi með gott skot en vel varið. Kemur spyrnan hérna, sífur yfir allan pakkan. Þurfti ekki mikið þarna til þess að fylkismenn myndi ná stanganinn. Fer boltinn hann að langa leið. Vel vakandi pappið þarna og sækir hann. Það var einsparkið. Koma þér hérna Þröstur, kemur boltanum fram. Kom honum fram hérna á Helga en hann kom honum ekki lengra. Gunnar kemur honum síðan lengra. Það er Ingvar sem eldir en Arnar kemur þessu í burtu. Arnar Þór tekur þetta síðan bara tilbaka á félaga sinn Kára. Flottur snúningur þarna hjá Kjartani Bessa. Mikil barátta hérna á fylkismenn enda með boltan. En hann endar í lúkunum á markverði Gróttu. Frábær sending hérna hjá Gunnari. Ingvar hérna aðeins og fasta snertingu fram hjá markverðinum. Missir síðan boltan. Stórkostleg stungusending hérna hjá Gunnari á Ingvar. Ingvar með aðeins og fasta snertingu hérna fram hjá markmanninum og færið rann út sandinn. Innspark sem fylkismenn eiga. Koma hérna frábært skot þarna. Vel varið. Það var Kjartan Bessi. Kjartan Bessi með flott skot. Arnar Þór Gilsur kláran.
Kemur Þröstur. Frábær tækling hérna. Kemur sér bara inn í teginn með skot í hliðanetið. Þetta var hann Aron. Fýtt sprettur hérna, ágætis tilraun. En í hliðanetið. Koma Gróttumenn. Fylkismenn verjast vel. Þröstur kemur á Gunnar. Gunnar fram á Tristan. Gunnar aftur og reynir að finna Ingvar þarna, gengur ekki. Staðan ennþá 0-0 eftir 9 mínútur. Má sjá mikið af flottum sóknum samt hjá báðum liðum. Arnar Þór með boltann. Kemur honum hérna, reynir að koma honum hérna inn á miðjuna. Gengur ekki alveg eftir. Mikil barátta þarna í Birk Kristjáni númer 6 á Fylki. Gunnar með sendinguna fyrir en Hinrik Örn í markinu slær hann í burtu. Frábær snúningur þarna. Það var Kristján, kemur boltanum upp fyrir Fylkismenn. Það var Aron. Meldir en Þröstur kemur sér í burtu. Hann er ennþá inn á síns mér boltinn. Það var áhugaverð tilþrif. Það var Gunnar á sprettinum hérna. Arnar Þór með flottan varnarleik. Hann er sterkur og stór, hann Arnar Þór. Gunnar kemur hann á Ingvar. Boltinn er farið framhjá og endar í hornspyrnu sem Ingvar ætlar að taka. Gunnar kemur þarna á hlaupinu og nær ekki skotinu almennilega. Boltinn framhjá markinu. Spila tilbaka á Hinrik þá fram. Komið strax í pressun á Gróttumenn. Tristan fellir við, fær aukaspyrnu. Tristan tekið niður hérna. Sýnist að vera síðan Tristan sjálfur sem ætla bara að taka þetta. Það er eitthvað að reyna að trufla markmanninn hérna. Dómarinn hefur eitthvað þetta að segja. Skotið framhjá, hittir hann ekki nógu vel hérna Tristan. Svekti við sjálfa sig. Hinrik með langa spyrnu þarna. Aron eldir. Boltinn alla leið út fyrir endalínu.
komast inn í þetta hérna. Það var Gunnar. Hann prjónar sig bara inn í gegn að tókaði í hann. Aukaspyrna réttilega dæmd. Ingvar hélt bara áfram. Gunnar ætlar að láta vaða. Það er nokkuð vissum. Komin einhver bolti þarna inn á völlinn. Dómari leiksins. Kemur skotið. Frábært skot í slána. Darra að dansa einnig í tegnum. Boltinn út á Gunnar aftur sem reynir skotið. Góð vörn hjá Bjarna. Gunnar heldur bara áfram. Þannig er hann stöppaður og Þröstur finnur Tristan sem hittir hann ekki nógu vel þarna. Mikil barátt í þessu. Kemur Bjarni, reynir að komast þarna fram hjá Þresti, gengur ekki. Fer hann bara áfram. Fínustu taktar af Bjarni, gengur ekki alveg þarna. Kristján kemur hann fram. Og Aron. Gróttumenn ná að bjarga þessu fyrir horn hana. Það var Arnór í vörninni, sýndist mér, sem komið sér í burtu. Þarna flautaði dómari leiksins til hálfleiks. Staðan í hálfleik er 0-0. Búið að vera hörkuleikur. Sjáumst aftur eftir smástund. Þá eru liðin búin að fá sínar hálfleiksræður frá þjálfurum. Hún gerir sig kláran hérna í seinni hálfleikinn. Þetta er komið að staðina. Boltið Tristan eldir. Smá missingur hérna, en Gunnar fær hann. Mikil barátta hérna. Gunnar aukaspyrna 100%. Kristján hérna aðeins og seinni í hann.
Sér klára hann að taka þessa spinnu. Setur hann það bara inn í tegin. En gekk ekki alveg, fín hugmynd hérna. Staðan er þá 0-0 en bæði lið hafa verið að sína flotta takta. Kemur Gunnar með skotið en það er vel varið. Hinrik Örn í markinu, öruggar hendur. Kemur hann sér hérna upp kantinn. Fylkismenn koma þessi í burtu. Koma Gróttumenn hérna. Fínt spil hérna á Tristan og Egil. Egil reynir skotið í varnarmann. Hotspinna niðurstaðan. Kemur hérna skotið. Það var hann Helgi sem neyti skotið fram hjá markinu. Koma Gróttumenn aftur hérna. Það verður aðeins ívið sterkari hérna í seinni. Gróttumenn. Það gerir Kristján vel og Aron tekur rás. Smá árekstur hérna en það er Bjarni. Tekur rás hérna að reyna að komast fram hjá Þresti. Gengur ekki. Þröstur lokaði vel á þetta hana. Innspark hérna og þurfti náðu þeir að komast aðeins hérna fram. Það gengur ekki. Þröstur stöðar þetta. Arnar Þór kemur sér svo í burtu. Gróttumenn en ná að pressa þarna. Aron pressaði þarna á Gróttuna. Fór hérna langt yfir á næstu völl en komið tilbaka. Og Kristján. Boltinn hérna í lúkurnar á markvörð Gróttumanna sem er fljótur að koma honum út. Gróttan Helgi
í heldingarleik hérna við Kára. Kári kemur honum á markmann sinn Hinrik. Mikil barátta þarna, boltinn endar í innsparki sem Fylkismenn eiga. Það er 3,5 mínútur eftir þessu. Hvað svoleiðis? Staðan er þá 0-0. Og Tristan reynir að finna Gunnar hérna. Gekk á endanum en boltinn endar hjá Hinrik Örn í markinu. Bjarni tekur vel, boltan vel niður hérna. En síðan stöðvar, hann vill fá eitthvað meira. Ég held að þetta hafi nú ekki verið. Það var ekkert á þetta skörku skot hérna hjá Gunnari. Því er ekkert fyrir leikmenn að vera kvart í dómaranum eitthvað. Bara að halda áfram. Hann gerir sitt besta eins og leikmenn. Það er að markmann Gróttu hérna. Gunnar á hörkuspretti hérna, Kári eldir hann, skemmtilega gert þarna. Þetta er aukaspyrna hins vegar, klár aukaspyrna. Fylkismenn þurfa að halda haus hérna. Gunnar setur hann á markið og hann endar bara inni boltinn. Frábær spyrna þarna hjá Gunnari og mark hérna. Það er náttúrulega nóg eftir, ég var bara að rugla með tíman hérna á hann. Það eru 6 mínútur eftir þessu. Það er spilað tvisvar 15 í dag, það er tvisvar 12 í gær. Fyrir það maður ruglist. Þannig að það er nóg eftir fyrir bæði lið. Staðan orðin 1-0. Gróttu pirringur í Fylkismönnum. Fylkismenn í skotfæri þarna. Kristján, fínasta tilraun hjá Kristjáni. Fram hjá markinu fór hann. Spila Gróttu minn hérna í öftustu línu. Innsparkið. Tristan. Botar hann aðeins lengra hérna á Ingvar. Ingvar heldur boltanum, finnur síðan Gunnar sem tekur hann í fyrsta en vel varið hjá Hinrik í markinu. Þarna á aukaspyrna, rétt dæmt. Fer hann aftan í hann.
Klárt hérna fætingur, menn þurfa aðeins að róa sig niður hérna. Hvað með einhverja stæla þarna? Það þýðir ekkert með stæla hvorki við dómarann og hvað þá þjálfarann. Nei, hérna koma Gróttumenn. Gunnar, hann hefur verið farin út af hana. Kemur átspennan fyrir hérna. Já, þetta endar Helgi náði þarna skoti. Þetta endar í lúkonum á Henrik Örn í markinu. Ára Bjarni á fín tilraun þarna. Þá er það Bjarni núna skemmtilega gert þarna. Svo er það Kristján. Nær skotinu, rétt yfir markið, endar ofan á þagnetinu, rétt yfir markið. Rétt misti Bjarni að boltanum, lúriði þarna fyrir aftanverðina. Gunnar reynir að koma hann fram á Helga, þá fær Gunnar hann bara aftur. Hann heldur hann bara þarna, tíminn vinnur með Gróttumönnum. Snýr vel þarna, finnur síðan Tristan sem reynir þarna utanfóta skoti en rétt fram hjá. Kristján, boltinn út af. Gróttumönnum kemur ekkert að flýta sér. Arnór Alex vildi fá boltan hana. Fylkir, það er Tristan. Helgi reynir að finna. Það var það búið. Loka tölur 1-0.
Já, góðan daginn, við erum mættir hérna á Káa-völlinn, Geggjaveður, Káa-Víkingur, Akureyri, Reykjavík. Víkingur byrjar hérna með boltan og sendir hann tilbaka. Leikmaður 13, Hrafnkell, Yfirvegaður, aðeins og yfirvegaður, aðeins og yfirveður hann með boltan. en sækir innkastið. Innkast sem Víkingur eiga. Hver er þetta? Þetta er hann Hrafnkell. Hrafnkell ætlar að taka það. Þetta er að vísu inn spark, svo að sé meira flot á leiknum. Þetta er eitthvað sem er komið inn í. Þetta var ekki þegar við vorum að spila Sveinn, þá var þetta innkast. Ja, Björn setur hérna niður á markmann. Mikael á... Mikael, það er bara átt að hann í gangi. Flott baráttu hérna á miðunni. Mikael mikið í boltanum. Hérna mæta Káamenn. Sækja upp hægri kantinn. Vel gert hana, en hann missir hann í miður út af. Innkast sem Sjáum ekki hverjir eiga. Held að sé sýnist að vera Káamenn sem eiga þetta. Og það er eins og ég segi, það er innspark. Víkingur styrta sig upp í vörn. Tveiri Káamenn inn í. Heyrðu, Bolti berst til. Víkingur er hérna í skyndisókn. Hann keyrir af stað með boltan. Spilar út, en það er enginn. Það er enginn til að taka á móti þessum. Vel gert hérna á Káamanni. Já. Setur hann fyrir og það er... Í stöngina, fær hann aftur. Það er mark. 1-0. 1-0 fyrir Káa. Glæslegt mark hérna hjá leikmanni númer, skal ég segja ykkur, 47. Káamaðurinn. Glæslegt skot hann með vinstri, byrjar að setja hann í stöngina, fær hann aftur. Hann var grimmur, fekk hann aftur. Yfirvegaður og skorar. Víkingur tekur miðju. Þeir eru fara strax að stað, missa hann. Góð baráttu hérna á miðunni. Víkingur vinnur hann, ætlar í skyndisókn. Hér er með hann. Innkast sem Hérna innspark. kemur Mikael, hann rekur hann bara inn á og... Innspark sem Þetta Víkingur var hann eiga. að Hjalti sem var í baráttunni. Hjalti kemur með hann inn á, missir hann. Káa best upp í skyndisókn. Já. Fínasta baráttu hérna í þessum leik. Víkingur missir hann út af. Það er svo sem ennþá allt í járnum, 1-0. Káa er svona búið að vera aðeins meira á sóknarhelming Víkinga. Heyrðu. Hér er hann sloppinn inn í. Var þetta varið? Það er þetta út af. Nei, það er bara beint út af. Skýtur hann beint út af. Góð tilraun. Og aftur var það leikmaður númer 47 sem er búin að vera allt í öllu hérna. Hrikalega vinstri fót. Hrikalega vinstri fót. Eins og þeir Sjá eru yfir. Markmaður gefur hann út. Já, flott touch inn á völlin. Inverted. Hérna bakurður. Setur hann upp í línu. Hann keyrir upp, góð vörn. Góð vörn. En frábær barátta. Víkingur vinnur hann aftur, en frábær vörn. Káamenn. Gaman að sjá svona góða baráttu. Já. Og þetta er innkast sem Káamenn eiga. Virkilega gaman að fylgjast með hvað þessi strákar eru. Ásbjörn. Glæsilega gert. Og hann setur hann fyrir. Og það er 47. Þetta er vel gert hjá markmanni. Tristan. Það var komið nafn á hann, Tristan. Annars lesum við bara eftirnöfni. Ásbjörn. Kemur maður í bak hérna. Ásbjörn hann besti rekur hann. gegn. Heyrðu, hann er ennþá með hann. Heyrðu. Ásbjörn. Glæsileg. Frábært einstaklingsframtak. Þvílík barátta. Ásbjörn. Þvælir hann að 3 leikmenn held ég. Sjáuði orminn. Glæsilegt. Þetta er stórfenglegt. Virkilega gaman. Virkilega vel gert hjá. Ég heyrði nýtt nafn á þessu fagnu daginn. Og þetta er ekki ormurinn lengur, þetta er steikt bacon. Þetta er steikta baconi og það á við í dag því að gervigrassi er sjóðandi heitt. Já, það er gott veður enn á Akureyri. Í hitanum á Akureyri. Eins og alltaf. Káamenn, það verður að segjast, þeir eru búin að vera grimmari
Káamenn eru búin að vera að sækja meira en Víkingur best vel. Best vel. Og þetta er ennþá allt í járnum, þótt þessi 2-0 þá getur allt gerst. Hér er hot. Það er Hot sem Káamenn eiga. Við erum semst að horfa á Víking 7 keppa á móti Káa. Nei, það er Víkingur 7 Káa 9. glæsileg hotspinna en missir hann rétt yfir. Skemmtileg útfærsla, reynda að finna hann á fjær. Það var góð spinna. Víkingur eiga einn spark. Yfirvegun. Aðeins og mikið yfirvegun. Hann var rólegur hann inn í eigin nýtateig. Og Káamenn reyna að refsa en vel varist hjá Víking. Það er margt spinna. Já, Káamenn eru búin að vera að þrýsta svolítið á Víkingsmenni hérna í fyrri hálfleik og Víkingur eru búin að vera í vesinu með að koma sér fram á völlinn. Út á, já, inverted hérna. Hann er ríkalegur. 43. Gaman að sjá hvað er Ronny góður. Hjalti sem, þetta var fín hugmynd en aðeins mislukku sending. Kemur næst. Káamenn, fín hugmynd líka. Stungu sendingin í gegn á einmitt 47 sem er búinn að vera. Hann er búinn að vera allt í öllu, hann Tristan. Þetta er hann Tristan sem hann er búinn að skora 1 og búinn að vera virkilega sterkur hann frammi. Hættulegur. Hann er hættulegur, örfættur. Já, hann tekur hann á kassan. Nei, hendi. Dómarinn vel á tánum. Sjá í gegn. Það var aðleitn í gegn hann. Víkingur. Mikael Kári með gott laup. En sendingin kemur aðeins og sent. Já, glæsileg spyrna hérna upp á miðju. Finnum út á kant. Og það er Ásbjörn. Ásbjörn sýnir þvælir hann glæsilega. Flotta takta. Og já, hann er ennþá með hann. Hvað gerir Ásbjörn? Ásbjörn setur hann fyrir og Tristan með annar markið sitt. Virkilega flott hana. Glæsilegt. Ásbjörn þvælir 2, leggur hann inn í á Tristan sem er svellkaldur fyrir fram markið. Ásbjörn múin að vera hérna lýþarlega hægri kantinum. Hann er búinn að vera lýþur. Hann er nefnilega búinn að fara nokkuð illa með oss. Hann er búinn að vera góður í dag. Og það er Víkingur sem byrjar þetta, fín barátta. Þetta er ekki ennþá búið. Víkingur heldur áfram að berjast. Missir hann. Og Ásbjörn. Kloppi þvæl. En hann reynir aðeins svo mikið. Hjalti ber boltan upp, setur hann. Og það er Þorsteinn sem vinnur hann. Ásbjörn upp á Tristan. Þetta er vel. En vel lokað. Yfirvegaði út í innkast hérna. Vel lokað. Þorsteinn hérna með einsparkið. Og hann rekur hann inn á það má. Já, og glæsileg sending, en ætlaði að taka hann í fyrsta, sýndist mér. Viðbónum í fjær. Hefði verið flott. Að gera reyna. Já. Markmaðurinn, hann er mikið búinn að leita út á, en þetta geggjuð spyrna. Já, keyrum að það. Og það er Mattias sem tók hann á mótunum. Mist hann aðeins og langt frá sér. Hrafnkell hérna í baráttunni. Hrafnkell mistur hann einni aðeins og langt frá sér. Ja, góð barátta, góð vörn hana. Já. Og Ásbjörn rétt framhjá. Ásbjörn er búinn að vera allt í öllu hérna á Káamönnum. Búinn að vera virkilega hættulegur inn í fyrri hálfleik. Sjá, Ómar Örn er hérna aleinn, en hann setur hann upp. Ómar Örn var aleinn. Fín barátta. Og mér sýnist þetta að vera Egill. Káamenn sem eiga þetta einspark. Egill er númer 45. Káamenn aleinn. Markmaðurinn Tristan. Reyndi hann vippar hérna á markmanninn. Reyndi hann að segja þessi þriðja mark í leiknum. Ómar Örn hérna aleinn. Vel gert hjá markmannum, hann sér Ómar. Ómar tekur á mótunum. Yfirvegaður. Nei, Ásbjörn hyrfir á honum boltan. Hvað gerir Ásbjörn? Fer utan á. Fer fram hjá honum. Er ennþá með hann. Keyrir inn á öllin. Þvælir hann. Þvælir 2. Þvælir 3.
Sendir hann á Tristan sem skorar. Þetta er bara uppskrift sem klikkar ekki. Ásbjörn þvælir, sendir á Tristan sem skorar. Lagði hann eiginlega í skeytin. Lagði hann í skeytin og þetta er virkilega vel gert. Mjög vel gert hann hjá Ásbjörni og mjög vel klárað hjá Tristani. KM er búin að vera að sækja mikið hérna í fyrri hálfleik. Já, þeir reyna hérna. Nokkuð bjartsýnt skot. Að gera reyna. Ómar Örn aleinn, hann setur hann út á Ómar. Hrafnkell með sendingu, Ómar setur hann upp. Þetta er eins og góð uppskrift. En KM eru grimmir. Já, KM eru búin mættir klárir til leiks. Ómar, já, flott bara það. Nú kemur skyndisókn. Hjalti setur hann í gegn. Hann er aleinn hérna hinum inn. Hann er aleinn yfir. Ó, góð hugmynd. En virkilega vel varist hjá Þorsteini. Hann var klár hann á... Já, kapplaupa boltanum, Ásbjörn er fyrstur á hann. Sjáum hvað hann gerir. Hann hann vinnur innkastið. vel varist. Vinnur innkastið. Ásbjörn með flotta takta hérna. En Víkingur er að verjast vel, Og það er að segja. Já, þeir verjast vel. Og berjast. Þeir berjast og verjast vel. Ásbjörn með boltan fram. Frábærlega gert í vörninni. KM eru grimmir en Víkingar eru grimmari. Já. Dómarinn hugsaði um að dæma en KM eru komnir hérna. Upp að endamörkum. Það er Egill sem ber boltan upp. Víkingur eru að vinna Hann með að sér vinna. vin sinn hérna. En Rataði ekki á mann. Víkingur Hann eru að heldur vinna honum með inn á. að sitja niður og sækja hratt. hann hreinsar út í innkast hérna. Og það er Mattías sem spilar honum inn á Hjalti með boltan. Hjalti var með boltan. Egill grimmur. Fín barátta. Víkingur reynir að vinna hann hérna hátt upp á vellinum og refsa KM-unum. En KA svara á móti með skyndisókn. Góð barátta. Ómar setur hann Sendir upp hann miðina, fram. flott sending. Hjalti snýr en beint í leikmann, hann tapar honum. Já, flæsilegur og góð yfirsýn á framherjan en markmaðurinn er vel á tánum. Og góð hugmynd hann að markmaðurinn var ekki í markinu en hann reyndi að skrúa hann upp í hornið. Bolli voru rétt framjá. Já, flott feik hérna hjá markmannum en KA vinnan. Þorsteinn vinnur hann. Hreinsar Þorsteinn var þetta klár. út. Hann var klár. Var þetta, mér sýndist það var hotn. Já, KA menn eiga hotn. Það voru með skemmtilega útfærslu á hann, þannig sem þeir sett hann á fjärstengina. Sjáum hvað þeir gera núna. Þeir eru með nokkra menn inn í. Víkingur ætlar að svo sannlega verjast þessu. Þeir taka það stutt. Hann vippar hann hérna upp yfir. Og Þorsteinn setur hann yfir. Nú geta þeir sagt hratt. Nú sækja þeir. Á, einn í gegn. Hann ætlar alltaf leiðin. Frábær vörn hjá Þorsteinn. Glæsileg vörn. Virkilega vel varist. Þetta var svona smá chase down. Þetta var chase down. Það er hárið. Flottur snúningur. Snýr Heldur aftur. hann inn á. Ó, Snýr aftur. sama trikk. Hann er búinn að æfa sig í Setur hann þessu. inn í Setur frábær hann inn í. fyrirgjöf. Og frábærlega klárað. Glæsilegt mark. Nú sé ég ekki hver það var sem skorar. Ég er ekki frá því að þessi er búinn að vera að spila á miðjunni en hann er mættur hérna. Þetta var hann. A poacher in the box. Já, já, og það er fagnir með. Geðveikt. Salute. Salút. Virkilega ánægður með fögnin sem að KM er að bjóða upp á í dag. Steikta beikoni á hann og salút núna. Þetta var flott hlaup hann í gegn á miðjumanni. Brýtur upp spilið. Svona Mason Mount típa. Það er eiginlega að fá að vita hvað hann heit. B. Ólafsson. Veit ekki betur. Ég veit ekki meir hvað hann heitir.
Vel unnið hana. Fín yfirsýn en vantar aðeins upp á sendinguna. Vel unnið hana. Og það Odd. Og þá flautar dómarinn til hálfleiks. Fyrri hálfleikurinn búinn að vera svolítið, já, KM-menn að sækja. Það 5-0 fyrir KM-mönnum í fyrri hálfleik. Skemmtileg mörk. Mjög góð mörk, yfirveginn í hverju einasta. Þetta búið að vera svolítið einstæðan fyrri hálfleikurinn. Já, við erum byrjaðir hérna aftur. Mér sýnist þeirra komið breyting hjá KM-mönnum. Ísak markmaður komið fram. Heyrðu, hann byrjar þetta bara á Byrjar að sendingu í krafti. gegn. Og það Ásbjörn. Margir vilja segja að hann sé maður leiksins. Hann mættur í marki. Já, Ásbjörn sem búinn að eiga hérna 3 stóðsendingar og búinn að vera virkilega sterkur. Hann bara mættur í markið. Skoraði líka hana sólómark áðan. Nú já, hann skoraði, það rétt. Það ekki? Jú. Erfitt að gleyma svona mörkum. Það erfitt að gleyma svona frábærum mörkum. Víkingur. Og það Ísak og sem það kominn fram. uppskriftin hjá Víking. Það búið að vera að setja hann út á bakvörð sem annarkvort kemur með hann inn á völlinn eða spilar upp línuna. Já. Víkingur búinn að setja svolítið neðarlega. Hann heldur á lofti. Stæla Ronaldinho. Nú geta þeir sótt. Tristan setur hann í innkast. Vinna annað Víkingur innkast. vinna sig ofar á völlinn hérna. Og það já, Hjalti sem var hann með boltan. Vá. Hannes er með hann. Flott. Þetta var flott þannig. Tekur hann á. Hannes tekur hann á. Biður Missir hann aukaspyrnu. samt út af. Nei, Nei. hann fór Hann dæmir ekkert. Hann Ísak. heldur áfram. Ísak keyrir á markmaðurinn hann. Það er ekki Vill neitt. fá víti Áfram. en fær ekkert fyrir sinn snúð. Það er ekkert fyrir sinn snúð. Þetta er góður bolti Jóel í markinu. en Tristan er á tán. Hann skýtur. Vel var hjá Jóel þannig. Tristan er með rosalega vinstrifót sem verður að loka. Það er smá þannig. Sjáum Tristan er mættur í vörnina núna. Hann byrjaði frammi. Og mættur í vörnina núna. Eftir að hafa sett að ég held 3 mörk. Tristan með bolta núna. Sjáðu vinstri. Tekur hann á. Lítur upp. Fín yfirsýn. Sér Sér Ísak. Ísak markmann. Ísak snýr. En frábærlega Vel varið hjá Jóel. Markmennin hann að kljást. Markmennir hann að kljást. Og þá er Hjalti. Það er mikið að gera hjá Jóel núna í byrjun seinni hálfleiks. Hann er búinn að vera mikið í boltanum. Nú geta þeir Góður sótt bolti í gegn. bolti upp á
Hann keirir á hann. Þetta er vel varist. Þetta er Hann- Mattías sem að sótti hann upp. Neittan hann frá markinu í staðinn þess að hann fengi að koma inn á vellin. Þetta er Góður. Mattías sem að sótti hann upp og krækt í horn. Vel gert hjá Mattíasi. Víkingur, þeir fara hérna 3 inn, bíða 2. Góður bolti. Hann fer hann í gegnum bakkan. Hanna hefði þeir geta sett fyrst á mark sitt. Það er sett annan svip á leikinn. Já, Víkingur eru byrjað að lifna við henni í seinna hálfleik. Hún er áttu flotta sókn hérna sem að uppgjar hotspinnu og góð hotspinna. Virðist vera einhver töf á leiknum hérna núna. Víkingur er að sækja boltan. Þetta er allt að koma. Já, hann hefur varið hann út af. Hann varðan, þetta var frábær hotspinna. Tristan út. Tristan með boltan Glæsileg út sókn. upp á Ísak. Ísak snýr inn á völlin. Já, fín yfirvegun. Spil út úr þessu. En vantaði aðeins upp á hana. Hannes sem hann tekur innsparkið, setur hann inn á Vel, góð barátta. Já. Og glæsilegt touch. Táinn inn á miðuna en Tristan er allstaðar. Tristan er allt í öllu núna. Ætla sér Vel aðeins varist um of. hana. Góð feinta, sjá yfir. Góður bolti. Já, það er upp á Mattías. Mattías setur hann yfir. Nú Góður geta þeir bolti. skorað. En Ásbjörn vel vakandi. Aðeins of löng fyrir. Hann er ekki bara góður á hægri kanti, góður í marki. Frábær í marki einnig. Geysast upp, káamenn. Vel gert Marino hjá Atli. Marino. Keir upp kantinn hérna. Ísak er laus inn í. Ísak Ísak fær hann yfir á hægri. Nei. Skýtur honum út af. Sýnst hann aðeins hafa meðst hana í skotinu. Flott sóknana hjá káamönnum. Hann harkar þetta af sér. Ískaldur. Tristan enn og aftur með boltan. Vinnur hann aftur. Hann- Já, hann er líka með hægri löpp. Hann er nefnilega og feintur, hann er með feinturnar. Ísak komin í gegn Og nú og aftur framhjá. Hann virðist hann hafa vill á víti. meitt sig eitthvað við þetta. Annarkvort er hann mjög svektur eða meiddi sig. Já. Já, hann meiddi sig. Sýnist vera sitt lítið á En- koru. Hann er komin í lag. Ísak langar rosalega að skora, það sést. Hann er búinn að vera grimmur í bóksin. Hann er búinn að vera mjög grimmur. Víkingur Glæsileg. boltan inn á miðuna. Þeir byrja alltaf sóknuna vel, Víkingur. Það vantar ekki upp á. Marino hugmynd. vinnur hann. Hann er búinn að vera upp á niður kantinn hérna í Ísak, seinni hálfleik. hann ætlar að skora. Setur hann út. En þetta er vel gert. Eru hann vinnur hann Káamenn aftur. vinnur hann aftur. Góð baráttu hérna. Og aftur. Góðu bolti. En Jóel er búinn að vera frábær hérna í seinni hálfleik. Já, hann er það. Hann er með flugbraut fyrir fram að sig. Setur hann í gegn. inn fyrir Geggjaðu bolti. á Mattías og nú getur Mattías keyrt. En Káamenn nær ekki alveg að- sækja það. það er ekki alveg stjórn á boltanum. En góð hugsun. Mattías vinnur hann aftur. Gott touch. Hann snýr inn. Snýr inn Vel á gert. miðuna. Potar hann yfir. út. Gott touch. En Marino er búinn að vera upp. Káamenn. Og þá er Marino aftur. Hann er búinn að vera upp og niður eins og ég segi. Já. Það er eins og Káamenn sé að vinna með hérna gömlu góða 5 sekundar regluna. Ef þið missa boltan þá vinnaði hann aftur. Já, innan bara 5 strax. sekúndna. Keyra allir af stað og elta boltan uppi. Káamenn eru búinn að vera mjög aggressífur í þessum leik. Vel gert hjá Víking. Og Tristan. Tristan body checkar hana. Virkilega sterkur. Góð móttaka hana. Og Ísak. Snýr aftur. Vel gert. Snýr aftur. Þvælir Þetta er einn vel hana. gert hjá hann. Hann er enn með boltan. Læsilegt. Komin upp að endalínu. Og- Æ.
Honum langar rosalega að skora honum Ísak. Skiljanlega. Hann er búinn að vera virkilega aggressífur hérna í seinni hálfleik hann Mér Ísak. sýndist Marino allir vera alleitt inn í teig. Já, ég held hann myndi koma með hann fyrir á Marino allir sem var einn annan inn í teig. Já, vel unnið hjá KM-unum. Og Marino allir inn í... Æ. Það er horn. Hver annar tekur það en Tristan. Vinstri fóturinn. Áhörendur hann aðeins fyrir. Góð bolti. Og vel skallað frá. Tristan Tekur fær hann hann á völlinn. aftur, setur hann á vinstri löpuna og... Já, Þetta var þið. nei, Nei. sýnist þetta hafi verið framhjá. Vel gert. Já, Víking. En flottur skalli. KM Ísak vinna með hann. hann á miðinni. Snýr inn. Vel gert. Hann er með. Nú ætlar hann að skora. Vel gert. Missar en hann aðeins missar og hann langt frá sér. Kloppið hann hjá Hjalta, virkilega vel gert og setur hann út en einhver miskilningur hann hjá Víking. Frábærlega gert. Flott til þeirri. En Maður það- elskar að sjá svona á N1 mótinu. Einhver smá... Góðu bolti upp á Ísak. Hann snýr út. Hann sér. En leikur hann á. Gamla góða fake shotið. Aftur nú. Og Enn og aftur verið Jóel. Jóel er búinn að vera frábær í seinni hálfleik. það verður bara að segjast. Það verður að segjast eins og er. Hann er búinn að vera verri eins og ég veit ekki hvað. Ég held. Verður maður ekki að velja mann leiksins í lokin? Jú, það er rétt. Við verðum að velja mann leiksins. Það í mínum huga koma tveir til greina. Það er hann Ásbjörn eða Tristan. Ég er eða Jóel, margmaður. Já, það gæti jafnvel verið Jóel líka. Hann er En búinn að vera frábær. Víkingur geysast upp völlin. Glæsilega gert. Hjalti er búinn að vera Góður. mjög öflugur hérna í seinni hálfleik og mjög duglegur. Eltir hann á boltan alla leið en rétt missir á honum. Það er hot. Það er horn. Góðu bolti út en KM vakandi. Gott touch. Grimmur hana, vinnur hann. Skot og vel gert. Þeir ná ekki á hann boltanum en sækir hornið. Hann sækir honið. Ísak ætlar að bíða frammi og vonast eftir skyndisókninni. Og Og Ásbjörn, Ásbjörn sér hann Ah. en jú, það ratar á Ísak. Ísak fer framhjá einum, framhjá tveim. framhjá tveim og nú ætlar hann sér að skora. Gott færi, setur hann yfir á hægri, missir hann aðeins langt frá sér enn með boltan. Þorsteinn setur hann yfir á Og hægri það er löpina. skot. Enn og aftur verið Jóel. Hver Jóel er annar? búinn að vera frábær. Og nú sækja þeir tveir og... Nei, byrju, það eru þarna tveir Það- káamenn þarna eru bara. tveir káamenn. Ísak með hann. Ég er ekki frá því þessi og margir inn á vellinum hjá káa núna. Góðu bolti. Tristan mætir. Það er reynsað. Já, það voru of margir káamenn inn á. Það laut að vera. Þetta var eitthvað skrítið. Þetta var eitthvað gruggugt við að það væru tveir allt í einu hann aftast. Góðu bolti. Hver er það sem er að þjálfa hjá Káa? Er það Þorsteinn? Már? Ég bara sé það ekki. Já, þetta er Þorsteinn Már. Hann skoraði í gær. Hann var að spila í gær. Á móti Austurlandi.
Þú skoraðir 1-2 þar. En hér erum við ekki að tala um það, við erum að tala um leik Káa 9 á móti Víking 7. Staðan er 5-0 fyrir Káa. Þeir eru búin að liggja á Víking hérna í seinni hálfleik, en hérna Jóel er búinn að vera að halda þeim inn í leiknum. ef við tökum í leikjum, ef við tökum hálfleikinn sem leik, þá er 0-0 í seinni. Það er 0-0 í seinni og það má segja að Jóel sé búinn að vera að halda þeim svolítið inn í leiknum. Já, það er að mörgu leyti honum að þakka. Það er að mörgu leyti Jóel að þakka. Hér er uppskriftin hjá Víking, en Káamaður hann það Grimmur. Setur hann fyrir og enn og aftur Jóel að verja frábærlega og Tristan með skotið. Tristan með frábæran vinsturfót. Það verður að segja sem það og Jóel hann kemur svo sannarlega til greina á vali mann leiksins. Búinn að loka markinu hann í seinni hálfleik. Það kemst enginn. Það kemst enginn bolti þannig í gegn. Ekki eins og í seinni hálfleik. Uppskriftin hjá Víking, út í línu. Út í línu, upp á kant. Þetta er vel gert. Nú geta þeir svo hratt. Þetta þarf ekki að vera flókið. En Tristan allt í öllu hérna. Nær honum á undan Róberti. Ásbjörn með boltan út, fær hann aftur, setur hann langan fram. Beint á Víking, fer inn á kant. Og Káamenn vinna, nú geta þeir svo hratt. Ísak. Og Ísak snýr. Þetta er flottur Tekur hann á. snúningur. Hann er kominn. En góð vörn. En hann endar hjá Þorstein og Þorstein skýtur en það er rétt framjá og þar með flautar hann. Þetta er búið hérna. 5-0 fyrir Káamönnum. Maður leiksins, Sveinn. Að mínum mati var það Jóel, markmaður hjá Víking. Þar með er það Jóel. Já, það eru Haukar sem byrja með boltan. Í liði Hauka eru hérna Daniel, Mattias, Sebastian, Alexander, Flóki, Jón Viktor, Baltasar, Oliver og Steingrímur. Þeir eru að mæta HK 6 og í liði HK er leikmaður nr. 10 Alexander Már Ólafsson, leikmaður nr. 26 Atli Fannar Hlinsson, leikmaður nr. 8 Benedikt Ísak Ragnarsson,
leikmaður nummer 21 Birgir Hólm Þorsteinsson, leikmaður nummer 20 Daniel Máni, leikmaður nummer 10 Emil Gauti, leikmaður nummer 12 Jóhann Nökkvi, svo það markmaðurinn leikmaður nummer 1 Ólafur Bjarnason og leikmaður nummer 6 HK eru komin í Alex. og frábæður Varstu búinn með liði? og leikmaður nummer 6 Róbert Egilsson. Þá er ég búinn að tellja upp lið HK-manna. Skemmtileg lið. Þetta eru tvö Skemmtilegi búningar hjá Hauk. virkilega flotti búningar. Það er langskot. Markmaðurinn. Haukar byrja þetta krafti hérna í fyrri hálfleik. Þetta var Ólafur sem átti þetta skot. Ólafur setur hann út á Yfir veginn hana. Vel gert. En Haukar eru hana. Mattias sem er búinn að vera grimmur hana. Haukar missar hann út af. Haukar geysast upp. og þeir eru komin í gott færi og 1-0. Slútar þessu í fjær. Alex. Það er hann Alex sem að setur hann hérna virkilega vel klára niður í fjærhónið. Fullt nafn Alexander. Kallaður Alex. Kallaður Alex. Grimmir. Haukar. Haukar byrja þetta Alex. krafti hérna á móti HK. HK vinnur hann aftur og það er Róbert sem vinnur hann. Róbert setur hann upp en Sett hann down the line. Það hann er ratar ekki alveg á Alexander. Jón Haukar. Viktor hann með flotta takta. Þeir byrja þetta snögt og aftur vinnur Róbert hann. Setur hann tilbaka á Ólaf sem neglur honum upp. Jón Aðeins of Viktor. stuttur. Og nú geta þeir sótt aftur á Sebastian er með boltan. Sér hana. og Glæsilegt vel mark gert. hjá Steingrimi. Og það er fagnir. Og Það er rétt. Steingrimi með skemmtilegt fagn. virkilega flott. 2-0 fyrir Haukum. Haukar byrja þetta krafti hérna. Strax búin að setja 2 mörk og Þetta er góð Jóhann hennar með boltan missar hann út af. Byrja strax. Flott spil. Setur hann. Köttar inn. Fer illa með þá. Setur hann fyrir. Frábært. Beint á. Mér finnst þetta að vera hann Mattias. Slútar þessu með vinstri. Og flott fagn hann líka. Staðan strax hann 3-0 hérna í byrjun. Haukarnir byrja þetta mjög vel. Haukarnir komu bara klárir í leikinn. Góð vörn. Alexander Alexander missar er hann ekki út af og ekki sáttur. Jón Viktor. Tekur sinn tíma. Góð bolti. Alexander ekki sáttur með hvað hann var lengi að taka þetta innspark. Steingrímur setur hann fyrir. Markmaðurinn vel á tánum. Langt. Jón Viktor búinn að vera eins og Sergio Ramos í vörninni. HK vinnur hann hana. Þetta var hann Emil Gauti sem vann hann hana. Keirir utan á. Missir hann aðeins og langt. Hann har ekki að rætta á sér. Það rennur eitthvað til hana. Leiðilegt að vera í sturtu með þetta. Brunum svo eftir. Þá er Ólafur Bjarnason sem setur hann upp á Alexander Már sem Góð tekur við honum. bolti. Gott Snýr og ætlar að keyra. Fer utan á. En hvað eru haukarnir að borða? Hvað er að gefa þessum strákum?
Það er eitthvað Þeir eru algjörlega, galdra matur hann í Hafnarfirðinum. Það sé lýsið. það eru alveg bókað lýsið. Já, HK Grimmir, vinnan. Það var Daniel Máni sem misti hana boltan. En hver annar en Jón Viktor vinnur hann. Góð yfirsýn, fallegt spil. Markmaðurinn vel á tánum. En Jón Viktor gefst ekki upp. Og inn á sýnist mér vera komin hann Daniel Máni, leikmaður 20 hjá HK. Það er hann Jóhann Haukur sem mætir hana. Sebastian Köttarinn. Jóhann. Góður bolti yfir. Góð yfirsýn, Jón Viktor. Það að taka hana inn í esta. En geggjuð tækling. Virkilega Geggjuð vel varist tækling. hana. Hver er þetta? Óliver. Það er hann Daniel Máni sem að misti þarna boltan fyrir hjá HK. Alexander Már tekur þetta snöggt og það er hann Læsilegt. Það var hann Róbert Egill, leikmaður 6. Það var vel gert hjá hann. HK með boltan, Sýnst Haukar eiga. en Haukar eiga. HK-menn eru ekki sáttir. Hann Jóhann Nökkvi var ekki sáttur með þessa ákvörðun dómarans. Góður En bolti inn. Nú eru þeir komin í færi Og og það það er er 3-1. Það er hann leikmaður sem kom inn á, Daniel Máni Sindrason, sem skoraði þetta mark. Vel hann klárað. setur hann fram hjá nafna sínum í markinu. Daniel. Setur hann hana fram hjá nafna sínum. Fox in the box. Hann var í honum. Hann var í honum. Gott spil hjá Haukum. En Það er eins og þetta hafi gefið smá líf í HK-inga, því að nú eru þeir að mæta þeir Haukum fullum krafti. þetta er orðið alvöru Og leikur. þetta er alveg leik, alveg barátta og Kominn. Daniel Máni ennþá með hann. Lítur upp, Fer illa með. En en hann sækir hann hornin. uppsker horn. Þetta er allt annað leikur núna. Núna verðist HK vera komið inn í leikinn og þeir ætla sér að jafna þetta. Það er hornspyrna í leikmann Hauka út á Daniel. Daniel er búinn að vera hættulegur. Daniel mætti vel til leiks. Fær hann aftur, snýr, setur hann yfir á hann Emil Gauta sem Vel ætlaði að setja gert. hann út á Alexander. Jón Viktor, grimmur, setur hann í gegn. Og hér eru Steingrímur einn á móti. En vel Tæklar hann að. gert hjá Ólafi. Ólafur las þetta vel og mætti. Eins og alvöru svíper. KK kaldir. Fín baráttu hjá Steingrími. Emil Gauti út á Hann hann hættir ekki. Birgi Holm sem er komin inn á. Fer út, köttar inn. Alex var þarna rétt. Aðeins svo sinn. Það er HK sem eiga markspinnu og það er Ólafur sem að tekur hana. Og hann stillir sig upp og sendir á upp. Tekur langan sem Haukar reynda að vinna. En HK hefur innkastið. Inn sparkið fyrir ekki. Alexander Már tekur það. Leitar inn á miðju. Það er leikmannin sem er nýkomin inn á, hann Birgir Holm. Setur hann út á kantinn á hinn leikmannin sem er nýkomin inn á. Hann Atli Fannar. En hún rataði ekki á hann. Allir Fannar Írisar. Nei, þetta er Atli Fannar Það er Hlynsson. kámaður. Það er káamaður. Alvöru káamaður. Flottur Og já, snúningur. Birgir, góða baráttu hana. En það er Alex sem setur góðan bolt í gegn. Fer ill. Nær hann að Það er enginn í markinu. fín hugmynd. Þeir vilja fá hendi. En Atli Fannar með boltan hérna fyrir HK. Setur hann út á Birgi. Birgi missar hann Góður. aðeins og langt frá sér. vel gert. Hann sér Alex. Glæsileg sending. Og Virkilega vel varið hjá Ólafi. Ólafur inn á miðju á Birgi sem rekur hann. En nær ekki alveg stjórn á boltanum. Sebastian potar honum hana. En fín vörn. Þá er það Emil Gauti út á hann. Já,
Alvöru tækling hana. En það er Birgir, hann sækir hana, setur hann inn, ætlar að reyna að finna Daniel. Skynsamur hann Jón Viktor. Þetta er alvöru leikur sem við erum að horfa á hérna, Sveinn. Já, kemur skipting. Steingrímur komin aftur inn á. Alex tekur sér smá pásu, búinn að vera hættulegur. Vel gert. Það var hann þarna hjá- Benedikt sem var reyndið hann að sækja. Ó, fín hugmyndin. Alexander snýr. Finnur hann tilbaka, hann Benedikt sem setur hann upp. Daniel, Jón Daniel. Viktor. virkilega skemmtileg tilraun hann að ætla að reyna að setja hann yfir varnarmanni síndist mér og ná honum aftur. Það var ekki langt frá því að ná þessu. Nei, þetta hefur verið virkilega flott hefði þetta hefnast. En það búinn að vera mjög hættulegur. Hann er Sebastian búinn að með þvílíku yfirsýn. Setur hann á Steingrím. Flott sending. Þéttingur í þessu. Þessi fer beint á Ólaf í markinu sem rekur liðið sitt upp. Góður boll. Daniel tekur vel á mótorum, setur hann út á Atla sem skýtur rétt framhjá. Fín tilraun hann. Flott skotana hjá Atla Fannari Hlinsinni. Og það er ennþá 3-1. Jón Viðar setur hann upp á Steingrím. Steingrímur inn á miðjuna. Vel gert. Hann Emil Gauti las þetta en mista hann síðan aftur. Það er bara út. Þetta er innspark sem Haukar eiga. Hornið. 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 Horn sem Haukar eiga. Setur hann út en þetta er lesið. Jón Viktor vinnur hann aftur. Og það er skyndisókn. Góð vörn. Sebastian Benedikt leitar að liftur boltanum. honum upp á Atla sem finnur Geggjuð Daniel í sending. gegn. Daniel kominn einn á móti markmanni. Þvælir hann og það er brotið hann á honum. Hann var sloppinn einn í gegn. Var þetta ekki bara... Var þetta aukaspinna? Var Þetta þetta er- reynslubrot? Þetta var reynslubrot hana hjá leikmanni Hauka. Nú veit ég ekki hvaða leikmaður það var, þú kannski getur hjálpað mér. Já, mér síndist þetta að vera þarna Oliver. Þetta hefði kannski... Hann hefði ekki sloppið svona vel í... Nei, þetta hefði líklega verið rautt spjald. En þetta er þvílíka reynslubroti í... Virkilega hérna, mikil reynsla á baku fimmtán þetta brot. Þetta er Oliver reynslumikill. Daniel tók þessa aukaspinnu og skaut rétt framhjá. En, hörðu, Alexander vinnur hann hérna á Daniel. Daniel, Daniel með skotið. Það er líf í þessu núna. góð bolti, hár, sjáu touchið. En, missir hann út af. Eins og hann aðeins langt frá sér. Benedikt tekur þetta snögt. Nei, beint á leikmann Hauka. Steingrímur og Sebastian. Emil Gauti. Og það er brot. Það nartar aðeins í hann. Það var brotið þarna á honum. Skal ég segja ykkur, sýnist þetta að vera Benedikt. Nei, þetta er Birgir sem var brotið á. Sebastian keirir. Þjálfarinn segir hann að keira og hann gerir það. Setur hann fyrir. Rétt yfir hana. Góð sókn hjá Haukum. Þetta var varið. Vel varið. Já, þetta var varið. Við heldum báður að þetta væri bara yfir. Það var sennilega leiðin í skeitin. Sennilega. En það frábær sókn hjá Haukum. Virkilega, virkilega góð. Þeir reyna ekki þessa máðan. Og það er hann Emil Gauti sem að vinnur hann enn og aftur og þar með flautar dómari til hálfleiks.
Við erum mættir aftur. Akureyri að bjóða upp á sitt allra besta. Búið að vera sól í 2 daga, smá norðanvindur reyndar. Það er að kólna aðeins. Það er bara fínt fyrir leikmennina. Já, áhörundur eru ekki sáttið með þetta viður. Þetta Það er svona fyrir frekja í áhörundum hérna. Já, þetta verður fyrir augað. En þetta er gott fyrir leikmennina, það má ekki vera of heitt fyrir strákana. Það er mikið álag þessa dagana, þannig að þetta er ég myndi segja að þetta væri fullkomið veður fyrir á. Já, þetta er það. Ekki of heitt. Ekki of heitt, Ekki ekki of of kalt, sól allan tíman. Þannig já, þetta er fullkomna fótboltaveðri fyrir strákana hérna. Af því að það er náttúrulega gríðalegt álag næstu dagana. Spila hátt upp í 1000 leikir hérna yfir þessa 3 daga. Já, ég held ég hafi heyrt að það væri 1080 eða eitthvað leikir spilaðir hérna á N1-mótinu. Nokkrir leikmenn. Já, getum við eftir ímynda okkur hvað það eru margir leikmenn. Herru, HK geysast upp. Sjá þetta. Óliver með tæklinguna. Ef við förum með breytingar þá er hérna komin inn á hjá hérna HK Róbert Egill og í vörnina er komin, sýnist mér, leikmaður númer, nú sé ég ekki, nei, þetta er hann þetta er hann hérna Benedikt, hann var inn á áðan. Já, hjá Haukunum er komin hérna númerslaus inn á, sem við vitum ekki hvað heitir. segjum að þetta sé hann Cristiano. Kristján. Og mér sýnist hann Mattias er að færður niður í vörnina og Jón Viktor er komin upp á miði. Okay. Sebastian upp á topp. Ein önnur breyting hjá HK-munum, það er hann Atli Fannar sem er komin á hægri kantinn, en hér er sending fyrir rétt framhjá. Rétt mista þessu. Já. Rétt misti af þessum. Vel gert hjá Haukum. Markmaðurinn vel á tánum. En þetta er eins og það er bara framhjá. Það er Ólafur sem setur hann út á Benedikt sem setur hann upp. Beint á Jóhann Nökka sem setur hann strax í gegn á Daniel. Frábær sending en aðeins og löng. Það var virkilega flott sóknarni á HK. Allt frá markmanni. Já. Þetta var hann Birgir Hólm sem að reynda að gefa hann hana fyrir á Atla, sýnist mér. Já. Haukar eiga þetta. Sjá Jón. Sjá Jón. Þjálfari Hauka vildi... Já. Góður bolti á Sebastian. Hann vippar honum hérna. Og vel unnið hjá Benedikt. Setur hann upp á Jóhann en dreif ekki. Og Flóki setur hann hana sentimeter framhjá. Vinstri hóðurinn. Fekk aðeins í náran við þetta, syns mér. Haltrar aðeins. Eins og ég segi, mikið álag á þessum strákum. Já. Ekki fyrir það að þeir finni fyrir einhverjum verkjum hér og þar. En þeir gera allt fyrir liðið. Þeir gera allt fyrir liðið, þessi strákar. Mattiasinn á miðuna, Jón Viktor út. Glæsileg uppbygging. Hann fer utan á. Sebastian. Og frábær tækling hjá honum Róbert Agli. Tæklar hann hana í horn. Flóki ætlar að taka þetta. Hann er nú að haldra. Hann hefur lent í einhverju hnjaski hana. En hann ætlar að harka þetta af sér. Haldrar í spyrnunni. Spurning hvort hann vilja einhver annar taka hana. Tekur þetta snögt. Fer yfir á hægri. Fyrir og... Vel gert. Sebastian klárar þetta. Fáið fagn. Það er stóra spurningin.
Það er eitthvað sem við bíðum alltaf spenntir eftir. En það var bara einfalda, Passionið. það var bara passionfagnið. En við elskum það líka. Já. Hér er nóg af ástríðu. Hér er mesta ástríðan, ef mér minnir rétt. Hér er, já ég er sammálaður. Hér er sennilega mest ástríðan. Sebastian á Flóka. Flóki aftur á Sebastian. Hann spilar, nei, Góð tækling hana hjá Jóhanni Nökkva. Stengrimur. Og Daniel út á Jóhann Nökkva. Nú Flikkar getur hann honum. keyrt. Missir hann aðeins langt frá sér. Ég veit ekki hvort hann ætlaði að senda hann aftur hana. Góð vörn. Bara átt að hann að milli Birgis Hólm og Jón Viktors. Það er ennþá 3-1. Þetta er eins og áðan. Mark Marka veistlaði fyrri en orkan farin að segja til sín aðeins í seinni. Nei, það er 4-1. það er 4-1. Hvað er að bulla? Sveinn ekki alveg með á nótunum. Fín hugmynd, vantar aðeins upp á sendinguna. Það er, þeir skoruðu hérna, Sebastian. Það er rétt. Alexander Már aftur inn á Róbert sem setur hann aftur á Alexander. Hvað gerir Alexander? Skítur. Skítur Markmaðurinn hann. ver hann út. Hann Jón þurfti að hafa Viktor fyrir Tánni, þessu. Flóki. En góðverð. Sebastian er aleinn. Hann keyrir. Það er 1-1. Alex er með honum. Komin hérna bolti í leik. Spurning hvað. Þeir eru 2 inn í teiknum. Alex setur hann fyrir. Setur hann fyrir. Og Þetta var hver annar en Baltasar. Háu fagn núna. eitthvað sem við býðum alltaf eftir. Og, nei, það er passion. It's a passion. Elskum það líka. Haukar úr sko. Það er 5-1 fyrir Haukunum. Þetta var, í fyrri hálfleik var þetta alvöru leikur þegar að HK minnkaði munin í 3-1. Þá virtist vera að HK væri að koma sér aftur inn í leikinn. Þeir voru að sækja en náðu einhvern veginn ekki að setja minnka munin. Gert. Þeir voru að sækja í fyrri hálfleik en náðu einhvern veginn ekki að minnka munin. Haukar héldu þetta út og komu svo. Alex sterkur hann. Reynda hann að tækla hann. Ég sá það ekki almennilega. Kemur inn á, kemst inn í sendinguna. Daniel, búinn að vera besti maður HK. Já. HK! Alexander fær hann. Vel gert hjá honum, Setur hann hann er fyrir. sprækur. Alexander búinn að vera sprækur í þessum leik. Og hon sem HK eiga. Og Alexander aðeins of hár fyrir Alexander. Ég veit ekki hvort hann hefði getað hoppað hann eða ekki. Ja, spurning, þetta var góðu bolti. Virkilega gott hornana hjá Jóhanni Nökkva. Og ég virði, hann er girtur. Ég virði það. Approved. Góðu bolti. Cristiano setur hann inn, en stöngin út. Væri gaman að vita hvað þessi Sem ég litli tek eftir hjá herramaður hét. Haukum er að þeir sækja á mörgum mönnum og svo verjast þeir á mörgum mönnum. Það Já. virðist vera HK. Þeir eiga það til að gleyma sér að skila sér tilbaka. Þeir Þegar eru- Haukar sækja virkilega hratt. Haukarnir læsa HK inni. Og vinna boltan hérna. Setur hann yfir á hægri og neglir honum í skeitin. Eins og Cristiano myndi Eins gera. og Cristiano myndi gera. En fáið fagn.
Nei, Það er bara ekki í dag. ástriðan. Hann meldi honum í skeitin. Þetta var alvöru finish. Þetta var pínu, veistu hvað þetta myndi mig á? Nei. Suárez á móti PSG, einn á móti markmanni, Já. í staðinn fyrir að leggja hann, negla honum í upp í skeitin. skeitin. Það er- Haukarnir, aftur mættir, Og Sebastian setur hann yfir. Góð svo. lyftur hún mann yfir marki. Ætlaði að setja hann í fjær innafótar. Já, En já, það er rétt. Þetta myndi mann á þegar Suárez skoraði hann á móti PSG eftir að hann kloppaði David Luiz ef við minni rétt. já, passar. Skemmtilegt mark. Alex vinnur, nei, Góð það er- barátta þannig hjá Birgi Hólm sem En fær hann aftur, Alex, heldur áfram að berjast. Virkilega góð gaman að sjá barátta. baráttuna. Og Cristiano. Róbert stígur hann út. Stígur hann út, vel gert. Alexander snýr inn í leikmannin. Steingrímur, Róbert vinnur hann. Tekur þetta snöggt hann að hauka maðurinn. Aðeins svo snöggt að mati dómarans. já, Bolti var greinilega á hreyfingu. Sebastian heldur þetta sé aukaspinna, en þetta er bara í einn raun spark. innspark. Mattias, negla sér fram. Markmaðurinn er vel á verði. Setur hann upp, beint í fætur á Alex. Og ég er möguleiki. Grimmur hákvæðingurinn. Kemur sér inn fyrir hann, setur hann á hægri en Haukarnir verjast vel. Ég sækja þér 2 á móti 2. Alex Hann fer. fyrir fram hjá honum. Og Cristiano klárar þetta. Hafi yfirvögun. Góð Virkilega innkoma vel. hana. Já, virkilega góð innkoma. Haukarnir kláruðu þetta í seinni hálfleik. Er þetta heiðurskipting? Cristiano hann út af. Sýnist það. Hann er búinn að sinna sínu hlutverki. Já, tvö mörk á no time eiginlega. 2 mörk á no time. Sebastian og, já, fín bara þetta Alexander hana. Vel gert hjá HK. Mattias vel á verði. Já, nú er möguleiki og það er alvöru sjómasvarsla þarna. Daniel. Ég held hann hafa bara varðið þetta vel. Maður þyrfti að sjá þetta í endursýningu. Vel varðið aftur. Hann er góður í markinu, Daniel. Það eru 2 mínútur eftir. Ná hákaðingar að setja Vel- eitt sárabótamark. HK með eiga það að þeir halda áfram að berjast. Þeir eru ekki hættir. Ná þeir að setja inn eitt sárabóta. Eða bara komið tilbaka. Eða komið tilbaka. Það er 1,5 eftir. Það er alltaf hægt. Já. Glæsilegu snúningur en missir hann aðeins langt frá sér. Vel gert þarna. Snúið þarna hjá honum Emil Gauta sem setur hann upp á Birgi Hólm sem mista hann frá sér HK eru búin að vera hættulegir. Það vantar bara aðeins upp á. Það vantar, það er seinasta sendingin Sveinn. Já, það er þessi seinasta sending sem Og er búin að vera Alexander- að klikka aðeins. Nú kemur það Góð vörn hjá Steingrími. aftur aðeins, það vantar bara aðeins upp á seinastu sendingu og búin að vera óhefnir í dag á HK. Já. Vel unnið hjá Sebastian. Alex setur hann í gegn og það er Flóki sem setur hann fram hjá. Hann er ennþá haltandi. Já, hann hefur fengið eitthvað högg og er eitthvað eftir sig. Þá held ég hann sveimir þá að hann flauti til leiksloka eftir þetta útspark. Ætlar þú að velja mann leiksins fyrir þig?
Ég held að maður leiksins hafi verið leikmaður hérna Alex hjá Haukum. Hann átti fullt af stóðsendingum og skoraði. Já, ég segi Sebastian eða... Jú, Sebastian, það er minn maður. Sebastian, þar hefur við það. Jæja, þá erum við komin hérna í ensku deildina aftur. Það er KA 5, Njarðvík 3 sem hefja hér leik. Það eru KA-menn að sjálfsögðu í sínum okkar gulubúningum. Njarðvíkingar í grænum. Það er hornspyrna hérna, eða innspark í horninu. KA-menn eiga gerir þetta vel hérna áfæran hornið. Tilbúin að taka hornspyrnuna hérna, kemur fastur þarna en fer í hliðinni til bara. Barátta hérna. Atli hérna, syns mér þetta að vera fær boltan aftur. Nær skotinu en vel varið þarna aftur. Hafa varið á línu og beint í hendurnar á markmanninum. Óhefnir þarna KA-strákar. Mikil sprettur hérna.
Það 15 hjá Njörvík. Nú er ég ekki alveg með leikskýrslunar hérna. Svo fastu bolti hérna. Innspark sem K.A. eiga. Skemmtilegi taktar hérna. Setur hann upp. Kemur hann fyrir boltinn í varnarmann og út fyrir hornspyrna. Boltinn hérna á fjær, nær skallanum, ekki á markið og svo kemur bara skotið í samskeytin. Til lagi að reyna þetta í fyrsta. Pressa hérna á Njörvíkingum, boltinn í hendurnar á markmanni K.A. Svo kemur með hann langan hérna fram bara. Mikil barátta hérna í upphafi leiks. 4,5 mínúta komnar á klukkuna. Kemur boltinn inn fyrir hjá Njörvíkingum en markvörður K.A.-manna. Góðar hendur. Njörvíkingar ná boltanum samt aftur. Flott fótavinna hana. Skemmtilegt spil, tækling, hárnákvæðin. K.A.-menn komið hérna, þeir eru tveir, frábær sending inn í plásið en markvörður Njörvíkinga vel vakandi. Hreinsar hérna beint í bakið á K.A.-manninum. Hann er ekkert að kvinka sér of. Fótavinna hérna Njörvíkinga og frábær sending, kemur hann að í gegn. Leikmaður númer 15 með skottið yfir, boltinn boppaði aðeins hérna. Rétt áður hann skauti í hann. Óheppinn hérna Njörvíkingar. Skemmtileg fótavinna hérna að leikmanni áttaði á K.A. Spila bara hérna tilbaka, rólegir yfir K.A. Virkilega vel gert. Snýr hérna. Fyrir sem bara sjálfur inn miðjuna. Virkilega vel gert. Skilar hann svo. Lyftir hún hérna. Og hann kominn hérna inn í teginn. Reynir að finna félaga sinn. Nær ekki en þeir fá hornspyrnuna.
Sendingin inn í fyrir yfir allan pakkan og Njarðvíkingar koma þessi í burtu. Reyna að setja bara beint aftur inn í teginn. Sparkaði þarna í jörðina fyrst, hópinn. Virkilega vel unnið tilbaka hjá kámunum. Þetta er pínu fram og tilbaka hérna núna. Hann nær að prjóna sig hérna í gegn. Leikmaður átti að káa, nú er ég ekki alveg með nöfnin 100% á hreinu hérna. En náði að trufla hérna. Það var hann boltinn fór á einn og óvaldaðan Njarðvíking. Frábært skot. Markverður kámanna misreiknaði þetta eitthvað aðeins þarna. Og boltinn söng í netinu. Stórkostlegt skot. Fannst boltinn verið að fara framhjá, en svo snýrist hann hana réttu megin við stöngina fyrir Njarðvíkinga. Staðan orðin 1-0. 8,5 mínúta á klukkunni. Þarna reyna að káa menn stungusendingu. Markspyrna frá marki Njarðvíkur. Spilar þetta bara hérna út úr markinu, út úr tegnum og upp kantinn. Káamenn fá aukaspyrnu syns mér eða innspark annarkvort, sé ekki alveg. Spilar nú bara hérna skemmtilega gert. Sendir hann svo út og aftur inn á miðuna. Skemmtilegur snúningur og skotið rétt yfir markið. Góð tilraun hana, rétt yfir markið. Komast hérna inn í þetta. Njarðvík nær samt að loka. Heldur á ágætlega að vinnur hornspyrnuna. Kemur hornspyrnan, rétt missir á honum hana. Þá eru Njarðvíkingar að sleppa. Þeir eru rosalega snöggir hérna fram á við Njarðvíkingar. Hann stoppar nú hana, sennilega er þetta nú aukaspyrna eða ekki. Eða bara einspark. Spark bara var það. Sendir hérna fær skotfæri fyrir utan teginn og boltinn rétt fram hjá fjærstönginni hana. Kámenn reyna að spila hérna aðeins. Tekið niður fara aukaspyrnuna á rétt. 3 mínútur eftir af þessum fyrri hálfleik.
Staðan 1-0 fyrir Njarðvík, stórkostlegt mark sem þeir skoruðu. Kemur hérna langur bolti fram. KM enda með hann hérna. En missa hann svo. Missir hann hérna yfir sig en þeir eru tveir hérna. Vel gert. Flott útlaup hana markverði KM-manna. Þannig að við koma aftur hérna. Bara sterkari öxl. Kemur boltinn inn í en beint í lúkurnar á markverði. Yfir á höll 9. Þannig að koma tilbaka hérna. Mikil barátta hérna. Endar í hornspyrnu. Kemur bolti hérna, markvörður Njarðvíkinga slær hann í burtu. Koma KM hérna að fresta þess að jafna þetta fyrir hlé og gera það. Frábært mark. Virkilega vel skotið þarna. Og KM búin að jafna þetta hérna rétt fyrir hlé. Staðan orðin 1-1. Vel útfærð sókn og vel skotið. 2 glæsileg mörk komin hérna á legg. Dæmir dómarinn hornspyrnu, sýnist mér bara. Þetta var bara barátta boltann, endar í hornspyrnu. Hornspyrna kemur hérna á fjær en yfir allan pakkan. Svo flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan 1-1 hérna hörkuleik í ensku deildinni. Komum aftur eftir smá.
Við erum komin hérna að stað aftur. Það eru KA-menn. Byrja hérna að sækja. Þeir jöfnuðu rétt fyrir hlé. KA-menn. Annars þetta búið að vera dálítið bara fram og tilbaka. Það ætla hann að prjóna sig í gegn. Heldur bara hérna á lofti og nær síðan skotinu. Vel varið. Og svo kom frákastið hérna og hann bjargaði á línu. Óhefnir hérna KA-menn. Langur bolti hérna. Reyna að senda hérna fyrir en næra bjarga þessu en þeir eru þá tveir aðrir. Frábær markvarsla. Virkilega vel varið. Og kemur boltinn hérna inn í KA-menn ná að hreinsa þetta í burtu. Og síðan skotið nær að vera fyrir. Mikil barátta í þessu. Þetta nennir hvort liðið að vera að tapa eitthvað. Þola það ekki. Kemur langur bolti. Nær honum hérna á ferðinni. Leikmaður númer 8. Menn KA koma þessu burtu. Boltinn hérna þvert yfir teginn og út fyrir. Það er innspark sem KA-menn eiga. Missettur spyrna þarna hjá markverði Njarðvíkur. Það koma hérna og hann klárar þetta virkilega vel klárað. Gerði allt hárrétt þarna í færinu. Fær hann og setur hann snirtilega niður í færihornið. Virkilega vel gert. Með skellast þetta ekki er þetta annað markið hans í leiknum. Virkilega vel gert hjá KA-mennum. Staðan orðin 2-1. Njarðvík með boltan hérna. Mikil barátta. KA-menn vinnan. Snýr reynir síðan að finna markaskoraran. En Njarðvíkur menn hreinsa þetta. Langt. Kemur hann síðan þetta verður Atli sem á að spinna þessu inn. Beint á kollin á leikmann nummer 8 og boltinn lekur inn. Staðan orðin 3-1 fyrir KA. Virkilega vel gert þarna. Njarðvík byrja með boltan hérna aftur. Það eru 10 mínútur til stefnu. Nóg eftir fyrir fleiri mörk báðum liðum. KA-menn hafa byrjað ívið sterkari hérna í seinni, skora 2 mörk.
Spytan hérna yfir á fjær og hann rétt næra poti hann hérna og boltinn fram hjá markinu. Þetta eru fínar hotspyrnur sem K.A. er að taka hérna. Kemur markspyrnan löng. K.A. hérna að reyna að færa sig ofar. Kemur inn að koma boltanum hérna fyrir aðeins og nálægt marki, beint í hendurnar á markverði K.A. Sendingin hérna fyrir K.A. menn ná að bjarga þessu á síðustu stundu. K.A. menn ná að skalla þessa hotspyrnu í burtu. Boltinn hérna endar í höndunum á markverði K.A. Kemur skotið hérna en auðvelt þetta skipti. Aðeins og setni í hann aukaspyrna dæmd. Þetta er bara út af, myndi ég segja. Þetta er hárrétt á dómaranum, senda hann í kælingu í smástund. Þetta er ekki búið að bregða svona við. Þjálfari Njarðvíkur ræður líka aðeins við hann hérna. Leikurinn kominn aftur á stað hérna. Stoppar hérna. Reynir vel gert þarna. Sendingin hérna rétt fram á fjárstöngin hérna og næstu dottir inn. K.A. menn eiga þetta. Boltan hérna upp kantinn K.A. menn en Njarðvíkur strákarnir stöða þetta.
Bollalið tilbaka á markmanninn sem kemur langan bolta hérna fram. Komið smá svæði hérna fyrir Njarðvík en boltinn endar út af markspyrna sem KM eiga. Bolti hérna KM pressa, duglegir í pressunni. Njarðvík ná að bæja hættinu frá í bili. Aukaspyrna væntanlega sem Njarðvík á. Smá samstuð. Hlupu þarna saman í eldingaleiknum. Kemur fastur bolti hérna inn í teginn. KM koma þessi í burtu í innspark. Reynir bara skotið en það er framhjá. Allt í lagi að reyna þessi skot. Hann aðeins höfum við séð í þessu móti. Falleg mörk. Fínt snúningur þarna. Skemmtilega gert hjá honum. Kemur hún svo upp kantinn hérna með mikið pláss. Hérna inn og reynir bara skotið hárrétt en rétt framhjá. Frábær fótavinna hana, köttar inn og fínt skot hérna á nær en rétt framhjá. Farið í höndina á honum sannlega aukaspyrna. Það er 1,5 mínútur eftir á þessu. Atli gerir það vel hérna nær honum. Rennir sér hana. Fínt spil á KM-unum. Atli hérna vinnur tilbaka. Fær innsparkið væntanlega. Við erum farin út á. Koma Njarðvíkurstrákarnir hérna, freista þess að minnka muninn. Þá er allt hægt í þessu, en fer hérna í varnarmann og í hendurnar á markverði KM-manna. Þá fer þetta fjara út væntanlega, KM-menn að sigla þessu. Skotfæri hérna, frábært skot og frábært mark. Minnka muninn hérna í 3-2. En þá slær klukkan 30 mínútur. Þá er þetta bara búið.
þetta enda svona 3-2 sigur KM-manna í ensku deildinni, hörkuleik. Tökum okkur smá pásu og komum svo aftur næsta leik. Jæja, við höldum áfram í ensku deildinni. Nú er það leikur Þór 6. Þór 6, Keflavík 4. Þetta er að fara af stað hérna hjá okkur bara. Bíðum eftir flautinu á dómaranum og það kemur hér. Keflvíkingar hérna með boltan. Hreinsa boltan hérna langt. Kemur hann hérna. Sýnist þetta að vera Tristan sem er að prjóna sig hérna í gegn. Með skoti á nær en vel varið. Virkilega vel varið hjá Bitni í markinu hjá Þórsurum. Spila hérna í öftustu línu. Bjarki hérna númer 11.
sendir á Tristan sem er líka númer 11. Tekur hérna á rás, gerir þetta vel og rétt. Óheppinn hann að skora ekki. Björn varði þetta vel. Tristan Vilmar með skemmtilega takta hana. En Björn sá við honum. Tristan Vilmar, númer 11 hjá Keflavík. Á 2 bræður í meistaraflokknum hjá Keflavík. Ég er nú ekki með á hreinu hvaða leikmenn það eru reyndar því miður. En hann sýndi þarna takta sem hann geti sýnt eftir nokkur ár í meistaraflokknum. Ekki spurning. Þarna ná ekki alveg, það var þröngt þarna. Ná ekki alveg að tafna sig nóg vel. Kemur Bjarki. Finnur. Nei, maður reynir að finna félaga sinn Tristan en það sýndist þetta að vera Gunnar í Þórsliðinu sem komst fyrir. Mikil barátta hérna, sýnist þetta að vera Guðmundur hérna í Keflavíkurliðinu í mikil baráttu. Svo kemur bara skotið en Björn verið í markinu. Sýndist þetta að vera Það hafi verið Gunnólfur sem átti skotið hérna á löngu færi. Sýndist það ekki alveg vissamt. Það verður vonandi komið með þetta á hreint þegar líður á leikinn. Taka Þórsarar rás hérna, mikill sprettur. Mikil barátta, ekki dæmt. Mikil barátta hérna. Dómarinn leyfir leiknum bara að fljóta. Það er ekkert að því. Bæði lið að sýna mikla baráttu hérna. Nú var þetta rökkvi hérna í sóknarlínunni hjá Þórsliðinu. Reyndi þarna hvað hann gat að komast í gegn, tókst ekki í þetta skipti. Tristan. Flotta takta þarna og tekur síðan bara á rás. Fer fram hérna þarna, skemmtilegu sítan snúningur þarna og skotið. Virkilega flott varsla þarna hjá Birni og síðan kom skot. Seinna skotið átti Natti, sýnist mér. Náði ekki alveg að stilla sig af þarna. Þá koma Þórsarar. Það er númer 7 Jón Alex. Hann reyndi að koma sér upp kantinn þarna. Var stöðvaður. Reynir Gunnar hérna síðan snúninginn. Eitthvað spark í sig en leikurinn heldur áfram bara. Það var hérna Rökkvi með boltan í Þórsliðinu. Gekk ekki alveg upp Natti en hann er umkringdur hvítum treyjum. Heldur samt boltanum hérna. Það var að Tristan títt. Óöfnir hérna. Mikil harka í þessu. Flott stopp hann í vörninni á Þórsurum. Það var Heiðar. Þá er það Rökkvi. Snýr og skýtur. Flott tilraun hérna hjá Rökkva. En boltinn rétt framhjá.
Góð pressa þarna hjá Þórsurum. Þá er það Rökkvi komin inn að reyna að setja hann út í teginn þar sem Gunnar var að koma. Þá er það Gunnar, reynir þarna snúning, stígur á boltan ofin og dettur og síðan kemur skotið þarna. Númer 21 í Þórsliðinu Bjarki. Það reyndi þarna skotið en það fór yfir. Það er Arnar í markinu, spyrnuna fram, Þórsara ná honum. Keflvíkingar koma aðeins í burtu. Mikil barátta þarna. Með skotiðin Björn Ver enn og aftur í markinu. Boltinn enda síðan í stönginni. Og markspyrna. Dómari leiksins ekki að flauta neitt sérstaklega mikið. Þórsarar hérna vel unnið tilbaka hérna á Tristan. Mikil barátta hérna. Þetta sé kemur þetta fyrir Þórsari sem liggur þarna eftir, meitt sig eitthvað. Kemur þjálfari Þórsara inn á að tjekka á þessu. Hann jafnar sig á þessu, hann Skuggi. Sterkur strákur undan norðan. Ára Rökkvi, boltinn ennþá í leik. Reynir bara skotið en það er yfir markið. Arnar í marki Keflvíkinga. Markspyrnuna. Kemur á hérna fyrir og hvar endar þetta? Svo er það skotið upp í skeytina. Bjarki með frábært skot. Frábært skot þarna hjá Bjarka í Þórsliðinu og hann endar bara í fjær skeytinu. Það sást langa leiðir að þessi var enda í markinu. Virkilega vel skotið. Koma Þórsarar bara aftur. Skuggi heldur jafnvæginu þarna vel. Rökkvi lauma sér hérna fyrir aftan vörnina nær honum. Nægir ekki að senda hann hérna tilbaka. Það er það Nathan Breki. Mikil harka í þessum leik. Dómarinn er að leyfa. Flott varna að vinna hérna hjá Bjarka. Náði að stöðva hérna. Nú er ég bara ekki viss hvort þessi Birgir Freyr eða Birnir Ingi. Það eru 2 númer 7 skráðir hérna. Boltinn hérna út fyrir. Björn í markinu hjá Þórsurum. Það var að sækja þetta.
Spilnan hérna fram. Andri getur sig kláran að taka hérna innspark fyrir Keflvíkinga. Þessi dettan og hann fannst mér. Allt í lagi. Flottur snúningur hérna hjá Tristan. Gerir þetta skemmtilega hérna. Flottur snúningar. Nú þarf hann bara að skila. Það er svo mikið þarna að færi innsparkið. Þá er það skotið og hann lekur inn þarna. Óheppinn í markinu. Ekki alveg viss hver þetta er þarna. Sem á þetta skot, hvort það hafi verið Gunnólfur. Eða hvað. Staðan orðin 1-1. Boltinn fram. Sóknarleikur hérna á Keflavík. Góður varnarleikur Þórsara. Hornspyrnan. Bjarki hérna með hornspyrnuna. Fer yfir allan pakkan. Og svo nær Andri ekki alveg til hans. Mikil barátta hérna. Þórsarar losa þetta aðeins í burtu. Ná að stilla varnarleiknum upp aðeins. Upp á nýtt. Það kemur skot. Vel varið og svo Tristan. Og það er í varnarmann. Tristan heldur boltanum, hann er sterkur. Virkilega sterkur Tristan. Það er bara sterkur Tristan. Ekkert út á þetta að setja. Bara öxl í öxl. Bjarki þarna nær að redda sér í vörninni. Skemmtileg fótavinna þarna. Það var Natti. Kemur hann síðan boltanum inn í eða hvað? Nei. Þarna myndi ná að stöðan. Og þá er flauta til hálfleiks. Staðan í hálfleik 1-1. Hérna í ensku deildinni Þór Keflavík kom aftur eftir smástund.
Jæja, þá erum við bara að fara að staðinn aftur með seinni hálfleikinn. Það er mikil baráttu leikur. Og það fyrir þetta af stað. Staðan er 1-1. Reynir að koma boltanum hana upp. Gengur ekki, það var Gunnar í þósliðinu. Hættir ekki, þetta er Natti tekur boltan. Það er svo fastur bolti þarna fyrir Gumma. Keflavíkurliðinu. Það byrði áhörundir bara að fyrirgefa mér ef við ruglast eitthvað á nöfnum. Getur orðið vesen þegar menn eru með sömu númer og svona. En svona er þetta bara. Vel gert þarna hjá Bjarka. En vel varið hjá Birni í markinu. Vandanum vaxinn. Þetta Nathan sýnist mér hérna. Kemur hann upp á Rökkva. Rökkvi bara treður sér hérna áfram. Kemur boltanum inn í. Og gerir þetta frábærlega hérna og skotir rétt yfir. Skemmtileg fótafina þarna hjá Jón Alex. Rétt yfir markið. Það er eitthvað stress í fórhaldum Keflvíkinga hérna á hliðarlínunni í þessu. En það þarf að vera líf á pöllunum líka. Þá er Gummi hérna að sleppa í gegn. Björn gerir þetta rosalega vel hérna. Óhræddur við að koma út. Það geta verið rosalegur árekstur hérna en þetta slapp til. Jón Alex lætur hann fara hérna í gegnum klöfu á sér. Það er að platta hann hana en er stöðvaður. Það var Andri sem náði að stöðva hann hana en þá er Jón Alex kominn aftur. Skýslurnar hérna fyrir næstu leiki. Það er bara gaman að því. Fínt að reyna að sitja einhver nöfn á þessa leikmenn. Leikmenn framtíðarinnar. Og Ara Gunnar reynir að prjóna sig hann í gegn. Gekk ekki í þetta skipti. Skemmtilega gert þarna. Svo ég segi, nú er ég ekki klár hvort að þetta sé Birgir Freyr eða Birnir Ingi. Og Keflvíkingar fyrirgefið með það. Skal reyna að sjá það betur hérna á eftir. Gummi með skemmtilega fótavinnu hana en er stöðaður. Ára Jón Alex. Reynir að finna Nathan hann á sprettinum. Hörku sprettur hana. Það er innspark sem Þórsar að eiga. Ára Jón Alex. Reynir að koma hann fyrir en endar út af. Það verið einhver árekstur hana. Það vill gerast. Markspyrna frá marki Keflvíkinga. Þórsar komast beint í þetta en eru stöðaðar aftur. Sparkar hana í jörðina. Óheppinn. Það var Skuggi sýnist mér. Skotið yfir markið. Skuggi snýr hérna, reynir að finna félaga sinn hana á kantinum sem er hann
Matti, númer 10, komin inn á. Gummi þarna ætlaði að gera aðeins of mikið. Aukaspyrna dæmd. Þetta er rétt. Matti tekinn hérna niður. Og eiginlega Gummi líka. Það er Gummi, eða Guðmundur Snær, sem ætlar að taka þetta bara. Sýnist nú eins og hann ætlar að reyna að setja þetta bara á markið og vona það besta. Kemur með spyrnuna hann á Björn verið þetta vel þarna. Björn í markinu hjá Þórsurum er búinn að verja vel í þessum leik. Hornspyrnan hérna. Fyrir á nær, aftur á hann. Skemmtilegur snúningur þarna. En þetta endar í markspyrnu fyrir Þórsara. Björn með smittuna fram. Matti nær honum í liði Keflavíkur. Bara að blása aðeins hérna, búið að blása aðeins í dag í sólinni. Það kom einhverja truflanir í mækinn, þá var það. Boltinn þarna. Boltinn fór þarna undir varmannaskilið. Það kom aftur. Gummi nær honum hérna. Jón Alex árekstur ekkert að þessu. Hörku skot rétt fram hjá markinu. Það var Bjarki, neini, það var ekkert Bjarki, það var Andri. Þetta skot, 21 í Keflavíkurliðinu. Mikil barátta hérna, boltinn, boltan. Skuggi og Andri í baráttu þarna. Aukaspyrna. Jón Alex vinnur þessa aukaspyrna þarna vel. Kemur hérna Bjarki með spyrnuna. Boltinn fer hérna á Rökkva. Nær fínni tengingu þarna í boltan en varnarmenn Keflvíkinga fljóti fyrir þarna. Sá ekki alveg hver þetta var, hvort það hafi verið Aron Freyr. Og Nathan sem reynir sendinguna fyrir, gengur ekki. Keflvíkingar eiga þetta einspark. Nathan fljótur að pressa, annað einspark. Tristan að taka hann hérna, Skuggi með flotta tæklingu. Matti nær honum ekki alveg þarna á Gumma. Þórsar að stöðva þetta. Matti hættir ekkert. Matti og Bjarki þarna í kaflubi. Boltinn endar í markspyrnu. Það eru rétt rúmar 5 mínútur.
Rökkvi en það er Andri stöðvar þetta. Aukaspyrna dæmda rétt. Því ekkert að vera með stæla við dómarann. Það er hann sem dæmir þetta. Ekkert bull. Þetta er Rökkvi bara tekin út af í smá kælingu. Hárrétt hjá þjálfurum. Vá! Tristan með ótrúlegt mark. Frábært skot. Staðan orðin 2-1 fyrir Keflavík. Hérna í innspark sem Keflvíkingar eiga. Matti hérna við boltan snýr í smá vandræði. Jón Alex Gunnar reynir að ná stungunni þarna inn fyrir á Rökkva. Gekk ekki. Þessar að reyfa þetta. Tæpir hérna. Heiðar missir boltan út af ofinn. Matti finnur Tristan. Tristan finnur félaga sinn. Þóra Bjarki reynir að finna Gumma, gerir það. Gummi ætlar að finna Bjarka aftur. Gekk ekki. Bjarki er samt komið með boltan hérna, setja hann upp kantinn og þá hreinsa Þórsarar. Innspark sem Keflvíkingar eiga. Frábært skot, en vel varið. Gunnar setur hann hérna upp á Rökkva en gengur ekki. Boltinn í hendurnar á Arnar í markinu. Gummi fær hann þarna í sig en stendur upp, hann sterkur, hann Gummi. Svo kemur skoti bara þarna lungu færi. Arnar í pínu vandræði með þetta en það rettar þessu. Það er bara 1 mínúta eftir að þessu hérna. Fyrir hver að vera síðastur liðið Þórsara að reyna að jafna leikinn. Keflvíkingar bara negla þessu hérna fram, vinna sér tíma. Gummi hættir ekkert að elta. Og það er Björn að flýta sér dálítið í markinu. Gummi í skilningur hérna. Tristan fær hann og neglir honum bara í slána. Tristan er búinn að sína það að hann getur alveg skotið og þá kemur Bjarki líka með skotið en það er rétt framhjá. Það voru 15 sekúndur eftir að þessu.
Hérna finnur Gunnar en þá flautar dómari leiksins af. Loka tölur 2-1 fyrir Keflavík hérna í ensku deildinni. Tökum okkur smá pásu fyrir næsta leik. Jæja, þá höldum við ótrauðir áfram. Næst er það Breiðablik 16, Selfoss 7. Þetta er íslenska deildin sem við erum að fá hérna í þráðbeinni. Þórsarar eitthvað pínu lengi að koma sér út af vellinum hérna. Þórsarar voru að klára leikinn áðan. Þá er þetta bara komið að stað hérna. Það eru Blikarnir í sínum grænu búningum, Selfyssingar í sínum vínrauðu. Selfyssingar hérna með boltan. Spilna sem Blikarnir eiga. Ég reyni að renna yfir liðin hérna eftir smástund með þau hérna á blaði. Þróttarar hérna fyrir í hótsmyndinni. Kemur hann hérna á nær og boltinn lekur hérna og hann endar inni. Boltinn. Nú er það bara spurningin hvort þetta var Þórarinn eða Kristján.
Þeir eru báðir mestir hérna númer 10. Sýndist þetta að vera leikmaður númer 10 í það minnsta. Sem potaði hana síðustu tendingunni. Bara þetta hérna reynir kannski að renna yfir liðin hérna. Það eru 2 ómerktir í Selfossliðinu, þeir heita Óðinn og Valgeir. Númer 1 er Hrafnkell Flóki, númer 10 er Baldur Már, númer 12 er Arnar Bjarki, númer 7 er Kristinn, númer 7 er Elvar Kári, númer 4 er Viktor Logi og númer 7 er Hafberg. Þarna var hætta í mark Blikana. Verður úr því 3 hérna númer 7 í Selfossliðinu, 1 ljósarður og 1 er sá minnsti. Það þarf alltaf einhver að vera sá minnsti. Ég reyni að klóra mig fram úr þessu eitthvað. Lið Blikana er þannig skipað að númer 1 er Eiríkur Ari, númer 10 er Kristján Óli og númer 10 er Þórarinn Gunnarsson. Annar þeirra skoraði þetta mark sem Blikarnir eru búin að skora. Númer 17 er Birgir Ágúst, númer 28 er Valtýr Rúnar, númer 27 er Þorsteinn Þrastarsson. Hérna koma Selfyssingar. Hornspyrna. Númer 55 er Matthías Helgi, númer 2 er Andri Jón, númer 11 er Þorkell og Ingólfsson og síðan kemur reyndar hérna þriðji leikmaðurinn, númer 10 Þóroddur Ingólfsson. Ég ætla að þetta séu bræður hérna í lokin, númer 11 og 12. Hérna kemur boltinn. Selfyssingum skot hérna. Leikmaður númer 4, Viktor Logi. Þá er það Eiríkur Ari með spyrnuna fram. Selfyssingar ná að hreinsa þetta. Sprettur, hættulegu bolti hérna. Þetta var númer 27 Þorsteinn Þrastarsson. Hættulegan bolta hérna milli marks og sóknarmanns. Aðeins á fast fyrir Valtýr, sýndist mér þetta að vera, sem var mættur hann inn í teginn. Hérna kemur skot síðan. Boltinn rétt framhjá markinu. Ég bið bara liðin fyrirgefa með það ef ég rugla eitthvað þessum drengjum saman. Margir með sömu númerinn. Innspark sem Blikarnir eiga. Hann reynir að koma sér bara sjálfur hérna inn í teginn. Gengur ekki þetta skipti. Hérna kemur Valtýr í skotfæri en skýtur fram hjá markinu. Óöppin hana. Selfyssingar stöðaðir hérna. Hrinsa Selfyssingar þetta hérna. Bara átt að hérna upp á leiks. Selfyssingar
Þorsteinn. Viktor Logi stöðar þetta hana. Þorsteinn kemur sér inn á miðuna hana, skemmtilega gert þarna. Birgi tekur á rás bara, Birgir Ágúst. Fær hann ekkert stoppað. Það missir hann boltan leikmann með 10. Spurning hver það er. Líklegt að þetta hafi verið Þórarinn. Ef ég var að reyna að tengja eitthvað við þetta blað sem ég fekk. Þá koma Selfyssingar. Skemmtilegu bolti. Og boltin er inni. Frábær sending og Viktor Logi með flott afgreiðslu. Og jafna leikinn hérna þegar 8 mínútur eru búnar. 1-1. Skemmtileg sókn hérna og stuðningsmenn Selfossar mjög ánægðir á hliðarlínunni. Þarna eru Selfyssingar nálægt í að sleppa aftur í gegn. Tekur bara skot. Sveif hann skemmtilega hjá markaskoranum. Og Hrafnkell, Eiríkur Ari í markinu varði vel. Og síðan aftur bjargaðan hann á síðustu stundu. Foreldrar Selfossliðsins hérna að fara á límingunum. Það er bara gaman að því. Mikil barátta. Skemmtilegt líf hérna í Selfoss stuðningsmönnum. Þetta var hann. Kristinn er hérna númer 7 í vörninni held ég að það sé. Og þá var þetta Hafberg Snær hann í framlínunni eins og staðan er núna númer 7. Þetta er skemmtilegt spil hjá Selfyssingum. Reynir hann að skopplónum hann inn. Hrafnkell Flóki. Tíu mínútur komnar á klukkuna sem þýðir 5 mínútur eftir af þessum fyrri hálfleik. Þegar Valtýr reynir að koma á boltanum hérna fyrir en vinnur hotspyrnuna bara. Fínasta tilraun. Valtýr býr sig undir að taka þessa hotspyrnu. Hotspyrna, þetta kemur hún og í bakið. Þetta er bakið og inn. Þetta er bakið og inn. Ég sé ekki alveg númerið á þessu markaskorar hérna. 27. Það er Þorsteinn Þrastarsson sem færir hann í bakið og inn. En þessi mörk telja jafnvel og mikið og hinn. Það er bara þannig. Selfyssingar að færa sig bara hérna strax aftur ofan á völlin.
Hleypur ekki þetta skipti. Hörku skot þarna. Þetta er Eiríkur Ari í markinu sem ver vel. Hörku skot. Hann fá flottan fótbolta hérna. Gaman að fylgjast með þessum strákum. Kemur hótspilna. Það er honum ekki alveg nógu vel hann inn í en fær hann aftur. Önnur tilraun. Skot á nærstöngin hérna. Og ver. Og annað skot. Og annað skot. Þarna koma blikarnir þessu frá. Svo var það Kristinn sem kom þessu á. Elvar Kári tekur innsparkið. Nær að sitja hann þarna og reyna að koma hann þarna inn í og það er Hafberg. Og hann nær honum í gegn og skorar. Hann er búinn að jafna metin. Mikil stemning í áhorfendum Selfyssinga svo ég taki það nú aftur fram hérna. Það er gaman að því. Þar áhorfendur eru hressir með húmórinn í lagi. Það er gaman. Barátta í leikmönnum hérna. Ára Hafberg. Það reyna að prjóna sig í gegn. Kominn aðeins hérna út á kantinn, reyna að koma honum fyrir en fer í hliðarnetið. Óheppinn hérna. Óheppinn. Snaggar Leifur hérna í framlínunni. Hann var að fá upplýsingar hérna. Hafberg eins og mér datt í hug. Vel varið hérna. Kemur hótspinnan. Vorum að fá eitthvað upplýsingar hérna frá Selfoss. Nei, hann leikur boltinn inn. Þetta eru ótrúlega mörg sem blikarnir eru að skora. Þetta er leikmaður númer 10. Nei, það er ekkert Baldur. Þetta er Kristján eða Þórarinn. Sennilega Kristján Óli held ég sem var að setja þennan inn. Það er orðinn 3-2 og þá er flautað til hálfleiks. Hörku leikur sem við erum að fá hérna. En við tökum okkur smá pásu, komum aftur með seinni hálfleikinn.
var þetta komið að staðinn aftur. Blöðin hérna fuku í rokinu. Þau eru fundin. Hafberg ná að stoppa hann þarna. Boltinn í hendurnar á Eirík í markinu. Hann kemur honum hérna á færa síðan ofar Blikarnir. Blikarnir reyna að koma sér inn í teginn að vinna hotspinnuna bara. Kemur hérna út úr tegnum. Hörku skot þarna, númer 2. Þetta er hann Andri Jón sem skartar þessari líka glæsilegu Peaky Blinders húfu. Ég þarf eiginlega að ræða við hann hvað hann hafi fengið hana. Geggjuð. Smá kæruleysi hérna hjá Selfyssingum. Komst þarna í skotfæri leikmann númer 55 Matthías Helgi en vel varið í markinu. Held ég án þess að vera viss, þá er þetta Valgeir. Bara þetta hérna boltan. Koma Selfyssingar freista þess að jafna þetta aftur. Skemmtileg pæling hérna. Gengur ekki alveg upp. Aðeins og fastur. Markspyrnan hann að svo ónákvæm fer út af. Kominn auka boltinn á völlin. Öðrum velli. Snöggur pappinn hérna. Tekur á rás. Þá voru Selfyssingar að sleppa. Gekk ekki alveg. Andri Jón kemur honum hana í Selfyssingin og út af. Þá reynir Matthías Helgi að koma sér fram hana. Hann er stöðvar. Matthías nær
hann að koma sér í skotfæri. Gerir það en í samherja. Og síðan í stöngina og í markvörðin. Arnór. Nei, nú er ég bara ekkert viss hvað hann heitir. Jón reyna að koma sér utan frá. Elvar nummer 7. Hann er ekki alveg að taka við honum boltanum. Flott spil hérna, en missa boltan aðeins og hann frá sér. Nei. Pínu klaufalegt þarna hjá Selfyssingum, en vel klárað hjá var þetta Kristján. Eins og ég segi, kannski er ég að rugla þeim saman hérna. Ég biðst afsökunar á því bara. Mikinn sprett þarna, en góð tækling. Selfyssingar eiga þetta. Öruggur dómari Arnar Gauti. Þetta allt í teskeið. Selfyssingar hérna að reyna að tróða sér hérna. Tækifæri fyrir Selfyssinga, en Blíkarnir stöðva þetta. Takk á rás bara hérna. Tína aðeins boltanum hérna. Leita hérna. Færa hann hérna í Ranan. Þá eru bara þær slottnir í gegn hérna. Skópla boltanum yfir. Óheppinn hérna, gerir allt rétt. Gerði allt rétt, en skóplaði hún síðan yfir. Óheppinn Blikinn hérna. Kemur markspyrnan ekki alveg nógu löng hérna. Skot. Þetta var hann Þórarinn held ég sem átti þetta skot. Klára að taka hornspyrnuna hérna. Boltinn á nærstöngina að skalla frá. Skemmtileg fóthafinna þarna. Kom honum síðan fram. Það var Þorsteinn Þrastar ljótur tilbaka. Stöða þetta. Selfyssingar aftur bara.
Spilna. Skemmtileg fótavinna hana. Andri Jón bara sali rólegur hérna á boltanum, enginn að pressa hann. Það er á Valtýr. Andri Jón tryður sér hérna upp kantinn en sendingin klikkaði aðeins hérna. Mattias á Óðinn sem kemst í gegn hérna og reynir að læða honum hérna undir hann, en vel varið. Held þetta sé Valgeir, ég er ekki viss, sem er í markinu hjá Selfyssingum núna. Valtýr með skot hérna í samskeytunum og svo misskilningur hérna síðan hjá Andra og þetta var hann Birgir Ágúst, kallaði hann örugglega Óðinn á hann fyrir slysni, fyrst afsökunar á því. Selfyssingar boltanum aðeins hérna fram. Mattias reyna að finna Valtýr hérna í hlaupinu. Blikarnir eiga þetta. Andri Jón með sendinguna hana, beint í varnarmann Selfyssinga. Þá eru kemur hann hana og Hafberg klárar færið. Hörkuleikur, 4-3, 1 mínúta eftir af þessu. Hafberg tekur á rás, freistar þess að jafna þetta bara í 4-4, en hann er stöðar á síðustu stundu á Mattiasi. Ná Selfyssingar inn þessu jöfnunarmarki, það er lítið eftir. Kemur boltinn hérna inn, boltinn er laus í teignum og það er mark! Þeir jafna þetta hérna á síðustu stundu,
4-4. Og nú flautar Arnar Gauti örugglega bara, hann flautar nú líklega bara af hérna. Það var að búið, loka tölur 4-4. Frábær leikur og frábært comeback hjá Selfyssingum. Við tökum okkur smá pásu og komum síðan aftur í næsta leik. Já, góðan daginn og verið velkomin á leik Hauka gegn Þór. Sjálfur heiti ég Birgir Baldursson og er sjálfsögðu lýsarinn ykkar í dag. Og með mér er Sveinn. Sveinn, velkomin. Já, takk kærlega. Þetta var glæsilegt N1-mótina 2020. Þetta eru Haukar 3 á móti Þór 5. Ekki. Hvað? Byrjum að fara yfir lið Hauka. Númer 1, Daniel. Númer 57, Mattias. Númer 29, Sebastian. Númer 15, Alexander. Númer 7 hann Flóki. Númer 11 Jón Viktor. Númer 47 Baltasar. Númer 31 hann Ólaugur. Og svo sjálfsögðu númer 9 hann Steingrímur. Hvað, ekki Steingrímur á toppnum? Já, 9 á toppnum, auðvitað. Kemur okkur nú ekkert á óvart að 9 sé á toppnum. Ég held að Steingrímur sé rétt í dag, 100%, hann er nummer 9. Já, hann hefur nú verið í því gegnum mótið, hann hefur verið að skora aðeins fyrir sitt lið. Það kemur frábær bolti gegn, hann er Steingrímur eldan, en sjálfsögðu Þórsararnir kunna verjast. Hann er hvað, nú hvað er þessi? 11. Þórsararnir verjast þessu vel. Þær eru það yfirlt, þeir eru flottir í vörninni Þórsararnir. Stemming í Hóðssonum oft. Já. Við komum hérna. Sittin yfir á. Það er Alexander með hann. Alexander var eldan, missir hann. Þórsar eiga margspunna ekki. Jó. Óvenjulegt að það er leikmaður 9 á Þórsurum sem er að spila í vörninni. Margar sé ekki vanur að sjá 9 neðst niðri en
alvöru tölur hérna, 1 númer 95 á kantinum. Já, Vastal, Vastal. alvöru nafn. Þórsara byggja upp sókn. En Svo einn nummer 69 líka, það er skemmtilegt. einhver númer 69. Já, í Þórsarunum. Það er einhver alvöru kongur. Já. Þórsara komið í sóknina en markmanni gerir þetta hrikalega vel. Já, vörnin hjá Haukum er búin að vera vel og flottur sóknarleikur hjá þeim hérna, þeir breyka hérna. Alexander tekur hlaupið. Sebastian er með boltan. Hann Missir hann þarna á honum. og brýtur svo af sig klaufalega. En Steinþór sér þetta greinilega ekki og Sebastian tekur aftur boltan. Leikur heldur áfram. Hann fer fram hjá einum. Gerir þetta hrikalega vel. Farin aftur. Vá. Þvílíkur fótbolti. Klosar hann inn í. Mattias fekk hann á boltan. Korsa fyrir. Nú er tækifæri Þórsarinn að breyka. Hrikalega vel gert hana hjá Óleir í vörninni. Mér sýndist að vera örfættur þessi Óleir. Já, það getur vel verið. Þeir eru nú bestir þar varnarmennir sko. Þeir eru örfættu. Við vorum að fá lið Þórsara. Númer 95 er hann Rúnar. Númer 91 fyrirgeði er Heiðmar. Númer 55 Mikael. Númer 69 er hann Bergur. 65 Marino. Þessi skildu Sigga Marino. Hann er magna reyndar. Þú reynda núna Já, þú núna, já, hann var í magna. 17 Jósef. 9 er Lexi. 51 er Gummi. Og svo númer 1 er hann Patrikur. Hann líklegast í markinu. Haukar reyna að verja þessu vel. Það er bara einn í vörðinu og 4 fram í hauguna Þórsarunum núna. Þeir koma hérna annað. Þeir eru Vastal. 3-1. Gefur hann upp á Heiðmar. Heiðmar er eldan, en flott En varnarmenn hjá Baltasar Haukum. gerir þetta hrikalega vel. Það er rosalega vel gert. Sendir niður á Daniel. Daniel með flott útspark. Vastal. Fer hann 1-1. Og hvað gerir hann? Úf, Vel Daniel varið. les hann. Þetta er vel gert. Hann las hann hana. Já, þetta er vel gert hjá Vastal samt að fara 1-1. Að Vasta liggur eitthvað eftir hana. Það sé eitthvað slasaður. Vondur ekkert alvarlegt. Heldur fyrir andlitið. Heldur utan vinstri röppina, ætla að sé. Vonum nú þetta sé ekki alvarlegt. Alltaf vant að missa leikmenn og missa mótinu sko. Það er alvöru martröð. Við þurfum að fara út á mitt og ennið mótinu. Hann harkar þetta af sér. Já, við vonum að sé í lagi með hann. Ef það ekki er rétt þá er hann komið beint aftur inn á. Enda á þorpinu. Já, það er komið skipting. Marino komin inn á. Þessi með húuna. Hver er... Haukar eiga innkast, einn spark eins og þetta er enda núna. Já, það er búið að breyta reglunum. Það er núna tekin innspörk í staðinn fyrir innköst. Bergur vinnur hann vel. Þórsar koma hratt inna. Marino. Eða eitthvað. Já, hann vinna hotspinnu. Marino 65. Vinna hotspinnu, gerir þið vel. Sjá nú hvað Þórsararnir gera þessu. Bergur er að taka hotspinnuna. Ég er dæmt í þessum Bergi, helviti góður. Já, Alexi er að hlaupa hún inn í nýjan. Varnar nýjan. Nei, og hvað gerir þér? Nú er tækifæri fyrir Hauka. Hann gerir þetta vel, Haukamaðurinn. Eldsnöggur þessi. Hleypur upp, Alex. Alexander sendur hann yfir á Baltasar. Hvað gerir Baltasar? Nei, hrikalega vel gert í Þórsunum í vörninni. Þær eru grimmir í vörninni Þórsunarnir. Herðu. Harka. Steinþór vilist ekkert að harka í þessum leik. Blási flautuna. Já, þetta er hörkuleikur allavega það sem komið er. Alexander fær boltan út af kantinum. Hvað gerir hann? Það fer 1-1. Steingrímur er þarna. Ekta típiska nýjan. Bjóða sér í hlaup. Fær hann aftur. Alexander fær hann aftur. Og, nei, skot framhjá. Er þetta hotspinna? Þetta er hotspinna. Vinna hotspinna, hann gerir það vel. Hann er eldsnöggur þessi Alex. Og, hrikalega vel gert hann hjá Þórsara markmannunum. Útspark hjá Þórsurum. Var þetta ekki brot? Já. Þetta er vel gert. Steinþór vill hafa hörkuna sko. Hann vill hafa góða hörku. Já, hann leifir leiknum að fljóta. Já.
Það er oft best líka. Já, já. Þórsara með innspark. Þannig að kloppar hann missar hann aftur. Haukar reyna að setja hann yfir kantinn en enginn þar. Rennur bara út af. Alex er komin upp á, nei, Stengrimur, hver á topp núna? Hjá Þórsurum. Haukum. Sebastian er komin upp á topp, já, Alex aðeins fyrir neðan. Fyrir að spila fyrir neðan hann. Hann er í hólunni eins og segir. Já, já. Hann gerir hérna hrikalega vel hjá Jón Viktor. Hann rísir völlin, hann er komin einn í gegn. Hann er komin einn í gegn. Frábælega varið. Patrikur. Rosalega vel Patrikur þetta vel. En Jón Viktor gerir hrikalega vel hana. Kom vörninni allalega fram og bróðum með skotið. Ólfur reynir síðan langskot en ekkert viðst það á gengi. Alex hérna, flotta takta. En Steinþór er búinn að dæma. Það var að taka markspyrnuna aftur, boltinn virðist að vera einhver hreyfingu. Hvað er þetta? 9 tegunda boltum, erriða boltar. Æja. Það var verið selitt gegnum árin en erriða greina nýtt núna. Já, ég menna, já. En Þór vinnur hann á miðunni. Hérna koma haugarnir. Baltasar með boltan. Og hann missar hann endar. Já, Þórsarður eru múin að standa vörnina anskoti vel. Já. Breika kannski hratt á það eftir. Alexander fær boltan út af kantinu. Alexander, hvað gerir hann? Hann hleyrir skotið. Hann hamrar honum. Hörðu! Vá! Hrikalega gerir hann þetta vel. Þetta er þrusumark. Þetta var mjög vel gert í Alexander út af kantinu. Lengst út af velli. Við sjáum það klálega að þessi strákur, hann er með mikla hæfileika á. En sem segir, hann er með gæðin. Já, það eru gæði þessum dreng. Það er náttúrulega langt út á hægri kanti og smellir honum. Ríkara vel gert. En þetta var óverandi, þetta var svo fast. Haukar koma aftur í sókn. Haukarnir eru að breyka rosa vel. Men játni er heitt. Nei. Þórsarðin ykkur klafsina og að hreinsa þetta í burtu. Kom hratt. Og innkast fyrir Hauka. Innkast, ég sé nú frekar innspark. Við erum svo vanir að segja innkast. Já. Það er náttúrulega öðruvísi reglu núna. Jón Viktor með innsparki. Hvert ætlar hann að gefa hann? Missir hann strax. Það virtist verið einhver basli eftir enginn. Finnst ekki finna neitt. Vel gert. Vá. Baltasar gerir þetta mjög vel. Hann komur einn á móti marki. Einn á móti markmanni. Hún er bændamörkum. Krossar fyrir. En Þórsarðin standa vaktina. Aðeins fyrir boltan. Ætlar hann að skjóta aftur? Nei. Baltasar með hann. Fer aftur upp bændamörkum. En fiskar hot. Frábælega vel gert. Lexi góður í vörninni þannig. Hann lesa hann alveg. Hann að sjáu að Bergur mættur aftur inn á. Númer 69. Heiðmar er mættur út af. Hotbunnu Haukum. Hörðu. Lag hana. Gennum teginn. Engin mættur. Já, fín hotspilna. Það er bara einhvern á fjær hana. Haukar setur hann inn í en Markmaður tekur þetta. Patrikur stendur vaktina. Hann er búinn að vera því. Búinn að fá eitt óverandi skot á sig en lítið sem hann gæti gert í því. Bergur hann sterkur. Það er einhver smá áreikstur. Já, þá sér einspark og taka einsparki hérna. Gummi setur hann upp og Bergur eldir. Þeir fá hann út á vinstri kantum? Nei, hann missir hann út af. Gervigrasið er erfitt þegar að poppa og svona. Já. Þeir eru einhverju basli með þessi einspörk, finnst mér eitthvað. Lítið pláss eitthvað. Já, það er eitthvað, mögulega er þeir of nálægt. Já, Steinþór. Margir eru svona að rekja hann inn á bara. En Þórsari kom inn í gegn. Bergur einn í gegn. Hvað gerir hann? Móti Daniel. Hann er straujaður hérna. Það hlýtur að vera broti, já. Spurning hvort að Þórsari er einhverju góða spyrnumenn. Já, Vastal er mættur á boltan. Hann er 95 sko, hann hlýtur að skora. Já, Sjáum hvað hann gerir við þessa spyrnu.
að fyrir hann yfir vegginn. Varnarvegginn, já, flottu veggur í Haugum. Og Stengrum hefði nú ansverið með hennan. Nei, Daniel segi. já, ég seti hann Þórsara tilbaka af. Hann smellir hann fram. Patrikur smellur hann fram á Haukar eru með hann. Baltasar fær hann hérna, setur hann á miðuna á Alexander. Þórsara nátt að ná honum hann en Alexander kemur á það. Keirir hratt á þetta hérna. Keir hratt, já. Þeir eru 3-2. Setur hann yfir á vinstri kantinn. Á Flóka. Alexander fær hann aftur. Þórsara gerir það mjög vel. Gera rosa vel. Sem sjáum á standa vörnunum vel en breykar hratt svo. Þeir eru flottir á boltanum. Jón Viktor með skotið. Langskot, en þetta er framhjá. Skiptingu Haugum. Mattías mættur aftur inn á. Vinna vel tilbaka, Haugarnir. Sett pressu, flott pressu á Þórsurum. Þeir verðast allir lyfta liðinu. Og ná hann, nei, ná hann samt. Og Haugar vinna samt vel tilbaka. Bergur er í pressinu, Vastal gefur hann á Berg. Sem gefur hann aftur á Vastal. En slög sending. Mattías. Þórsarnir eru grimmir í pressunni. Þeir eru múið lifta sér við hátt. Hérna koma Haugarnir samt. Breyka á þá. Baltasar. Sebastian, nei ekki? Baltasar er þessi nummer 47. Já. Hann er Alex. Herðu, Haugar komnir. Vel varið hjá Patrik í markinu. Hrikalega vikið. Hann múið eiga tvær hrikalega góða vöslur. Og nú koma Þórsarnir. Þórsarar. En vel gert hjá. Flott varnavinna. Já, Frábær varnavinna, Sebastian. Steinþór Svalur. Og þeir koma hérna á þetta. Lexi ætlaði að gera þetta strax þarna en það er einn aukaspinna og hann má þetta ekki. Það er aukaspinna ekki innspark. Gæti, vafist aðeins fyrir mönnum. Ríkaraði menn og þeir flott skóar í dag í 15 flokki. Já, já. Allir í sjúkum skóm. Það er nóg til. Hérna koma Haugar, Alex. Alexander. Fer fram hjá einum. Hann er komið einn á vörnina. Setur hann yfir á. En Patrik múið að stórleika markinu. Það var frábær í dag. Bergur. Gefur hann. Spilar vel. Þór 3-1. Þeir komið einn í gegn. Á móti Daniel en missi boltan. Missi boltan. Þarna var tækifæri. En sjáðu þið núna. 3-2. 3-2. Gefur hann hana. Alexander fyrir boltan. Fer hann 1-1. Hann fer 1-1. Gefur hann Sebastian. Hann svona. Hann kloppar hann. En. Og búið með Patrik. En þetta er markspinna. Alexander var mikið í boltanum með miðunni þarna. Dreif honum. Dreif og skora. Hann er búinn að vera frábær. Skoraði hérna með þrumuskoti lengst utan af velli. Og Steinþór flaut þar. Til hálfleiks.
Þeir fara aftur í gang. Staðan í hálfleik, hvað er staðan? 1-0? 1-0 fyrir Haugum. Alex skoraði lengst utan af velli. Þrumu skot. En hér koma þær aftur, Sebastian með boltan. Og hvað gerir hann? Setur hann inn á miðuna. Setur hann. Á Jón Viktor. Beint í varnarmann. Sebastian fann aftur. Út á, heyrðu þið. Það var fínt skot hann hjá Flóka en vel varist hjá Þórsarunum. Hérna koma Þórsararnir. Og hvað gerir það? Haugarnir eru vel gert hérna í vörðinni. Ríkilega vel gert hann. Vá, þetta var mjög vel gert. Þetta er rosalega vel gert. Eðmar að pressa og gera þetta rosalega vel. Þeir koma þá hratt. Flóki, já. Þórsararnir eru Þeir að voru að standa sé á besta. hérna rosalega vel. Hvað gerir Sebastian? Hann setur hann fyrir. Vastal mættur. Ríkilega gott við erum á King Akureyri núna. Það er heitt. Það er ábyggilega ekkert allt of heitt. Láttu ekki sólina blekja þig þar sem Það er svona pínu gluggaveður. Það er hrikaleg norðanátt. Pínu gluggaveður. Það er gluggaveður úti, svo sannarlega. Það sem norðanáttin er ísköld. Já. Og það má alls ekki láta sólina blekja sig. En þessum gæðin sem er inni var alveg saman það. Þeir eru að spila fótbolta sko. Spilarinn er Daniel. Balsar aftur tilbaka. Það er að byggja upp sókn núna. Frábæri borti á Daniel. Flottu bolti. Yfir á, er ekki Flóki hana? Jú, Flóki. Síðan Sebastian, gefur hann Sebastian út í hornið. inn í. Þetta er vel varið. Patrik hérna í markinu. Patrik er búinn að vera að eiga stjörnuleik. Baltasar hann í völdinni. Gefur hann niður á Daniel. Það kemur Þetta Jón komaði, Viktor. Sebastian er kominn. Sebastian. Yfir Setur Jón hann Viktor. aftur fyrir- Herðu! Frábær tækling. Er þarna, og hvað er að, Patrikur Hvað- er eiga stórleik, Hvað er að gerast? Vá. Hann tók hana triple save sko. En það er þrusu tækling hjá Jósef sem rauninni bjargaði markinu. Það er oft Í gott aðdraganda hasarins. Já, en hrikilega gerir Patrikur vel í markinu. Ja, Patrik er búinn að eiga stjörnuleik. Vonandi fyrir hann þá verður bara sókninu að skora, en já, eiga Haukar Sebastian og hotspilni. Jósef er hann eitthvað Og hvað gera að þær? gera Haukarnir. Hann er, Gefur hann út, herði Þórsararnir stelun. Gefur hann 91, Heiðmar, 1-1. en Baltasar er gerir rosa vel. Hann er sterkur í búinn að vörninni. vera frábær í vörninni í dag. Hérna, lekur boltinn í gegn, Sebastian. Gefur hann niður, 3-2. Jón Viktor með boltan, hann fyrir Hann ákveður fyrir skotið. Rétt framhjá. Flott spil hann í Haukunum. Já, Sebastian Leifar hann hana. Er að gera þetta mjög vel. Leifar hann er Jón Viktor sem hamrar hann rétt framhjá. Þórsararnir hefja uppspilið. Setur hann á. Hvað er að gerast hérna? Flott tækling. Ég sé ekki Boltinn rennur í gegn hérna, hann fer út af. Hver eiga þetta? Þórsararnir Þórsar eiga eiga þetta. Sýnst Heimar alltaf taka innkasti, eða hvað? Jósef er með hann, hann ætlar að taka einsparki. Vinnir aftur strax. Fær aftur einspark. Spurningin bara að losa þetta og setja þetta niður og færa þetta yfir. Já. Án sem var að segja hann það, þá er það alls ekki vitlaust. Hann reynir hérna erfiða sendingu. Sebastian kemst inn í þetta en Vastal. Vastal stendur vaktina. Bergur. Yfir Óliður. Kemur flottna bolta hérna upp. Upp á Flóka. Flóka, yfir á Gefur hann upp á Sebastian. Sebastian með boltan. Hann verður bændamörkum. Ég sé ekki mikið. Setur hann fyrir Flóki. Og Flóki skorar. Vá. Ríkilega flott spil henni á Þetta er Haukunum. fallega afgreiðsla. 2-0 Haukar. Nú er það Þórsararnir að fara að gera þessi sko. Já, Þórsararnir eru búin að vera að standa á vaktina Já. virkilega vel og eru í rauninni má segja heppnir að vera ekki meira undir. Já. Ég verð að fara að setja eitt mark núna fljótlega þegar þau ætla að jafna eitthvað. Já, þetta er eitthvað tjensi í þessum leik. Patrik er búin að spila frábælega. Hann átti ekki séns í þennan, þetta var frábært skot. Já, þetta var fáránlega vel afgreitt sko. En vörnin hjá Haukum er líka virkilega sterk. Mattias, hann sendir hann út af.
Þósararnir eiga einn spark. Hvað gera þeir? Reynir kannski full erfiða sendingu. Já. Við verðast vera að þvinga honum aðeins svo mikið úr þessum innspörkum. Það fær að setja bara einn niður og upp henn. Daniel setur hann yfir. Á Mattias. Hann Alex spilar fær á hann. Alex. Finnur hann Oliver, finnur Baltasar. Baltasar. Þósar að pressa en Haukar leysi úr þessu. Það er óhrættið við að spila í vörninni. Það er virkilega flott að sjá. Setur niður á Mikael. Mittir ekki boltan en Oliver rosalegur. Kloppar hann þarna. Alveg Og- kraftur í Oliver. Andersson hana. Heyrðu. Gummi. Gummi er negldur niður af Baltasar. Baltasar keira niður. Spurning hvað Steinþór gerir við þessu. Mér sýndi þetta nú bara að fara í boltaðin fyrst en svona full mikil harka með henn. Hann liggur eftir. Hann fylgir hérna mögulega eftir. Hver liggur eftir? Hann liggur Heiðmar. sárþjóðar eftir Gummi. 91 Heiðmar. Hann liggur eftir. Það hefur greinlega verið vont. Já, þetta er sterkur strákur. Hann stendur bara beint aftur upp og tekur líkast aukaspyrnuna ef ég þekki hann rétt. En nú þorpunni sko. Já, menn gerast nú ekki mikið harðar en þar. Því miður. Er ekki veggun heldur nálægt fyrst mér eitthvað? Nei, þetta er einspark. Já, það er bara einspark. Það fer bara 1 og 1. Já, já. Og inni með hann. Og fiskar hotnið, þetta er vel gert. Heiðmar tekur hann líkast bara sjálfur eða hvað? Bergur ætlar að taka þetta. Núna er tækifæri fyrir Þósarana að minnka munin. Bergur. Setja hann lágan. Og hann fyrir gegnum allan pakkan. Mikael eldir, heldur honum. Gefur hann aftur inn í. Það er Heiðmar aðeins og seinn. Alex þarna í baráttu. Bergur fæði boltan, missa hann aðeins. Oliver gerir vel. Sebastian Sebastian mættir. Keirhratt. Keirhratt. Fýtt bolti á Alex. sem Frábær mættir einn í bolti. gegn. Alexander, hvað Er gera? þetta 3-0? Nei, auðvitað við Patríkur. Auðvitað. Bergur hérna. Eldir upp boltan. Heldur honum, gerir vel. Setur hann yfir. Vastall. Setja. Bergur Aftur á hleypur. Berg. Finnst Bergur ekki að ná þessum. Jæja. Baltasar. Hann vinnir svo Bergur vel vinnur. tilbaka Vel en gert hjá Baltasar. Hérna koma Haukar. Sebastian. Stengrimur hana. Á ég á Sebastian. Stengrim Setur aftur. hann aftur. Hefði alls ekki getað náð þessu. Alexander. Hann er ekkert að ná þessum held ég bara. Hann er með hann út í hodni. Gefur hann út Oliver. Sem hamrar honum. Patti ver. Hvað ætli Patrik sem er búinn með marga vöslur í þessum leik? Svona 6. Hann er búinn að standa sér frábæla. Hann tók náttúrulega þrippul sig af hann. Já, hann er búinn að standa sér frábæla vel. Þósar hérna boltan aftast. Vá, Þetta er heyrðu. fáránlega vel Heyrðu. gert. Þetta var mjög Leikur vel hann á gert hana. 2. En slök sending. Stundum er svona ofsáttu með sig og setja hann út af en það er svo það er. Já, þetta var mjög vel gert hann að leysi vel úr þessu. Innspark, sjáu þið Haukana, taka einfalt innspark. Bara spila niður og halda boltanum vel. Fær hann hana. Boltin upp á Alex, sem eru núna 3-2 aftur. Sebastian og Alex einhver misskilningar þarna, hann heldur boltanum samt. Mér sýnist Alexander og Sebastian 100 kem sko. Og Alexander kom Alex. einn. Já. Þetta er 3-0, þetta er fallega afgjörst, þetta er flott spil í Haukum. Og þeir eru bara að valta yfir Þósarana. Sebastian og Alexander, þeir eru mjög gott úr að hefur tekið eftir. Já, þeir eru búin að Vinna flotta vel saman í saman. dag og En ég sé að leikmann nr. 9, Stengrim, myndi skora. Það hlýtur að koma. þeir eru búin að vera að spila flott saman. Haukarnir eru búin að vera virkilega góðir í Ekki að með Jón breyka á Viktor. Þósarana. Jón Viktor yfir á Stengrim. Stengrimur. Og flott skot, og hörðu eitthvað klaps í tegnum. En Patrik auðvitað heldur þessu. Búin að vera virkilega flottur í ramanum. útsparkið, heyrðu. Flott, langt útspark. Herra, þetta er bara í gegn, þetta er bara einn. Herðu, einhver misskilningur hérna í vörninni. Marspilna. Gummi eltir hérna boltan vel. Það var flott. Haukarnir eigi. Það er markspilna hjá Haukum. Daniel
Spurning hvað hann gerir, leggur hérna til vinstri. Reynir að finna Ólafur hérna. En hann gerir þetta vel, hann á Marino þessarinn. gerir vel. Kemur Marino með með hann krossið inn í. Herðu, þetta er mark! Þórsara minka munin. Er einhver von fyrir Þórsara? Ég held þessi aðeins svo seint. Það þegar að markari held í útslæðið. En Við skulum sjá til. Flott. maður veit aldrei hvað gerist. Inn í sendi hjá Marino sem endar í netinu. Danni í markinu missir þetta eitthvað aðeins. Sjáum til hvað gerist núna. Nú gæti pressan. Aukist, já, Þórsarunum. Alexander. Voru nú að pressan fara ekki með Haukana. Það eru 5 mínútur eftir. Það getur nú allt gerst á 5 mínútum að neitt mótinu, sko. Já. Við þekkjum það. Já, við... En Haukarnir eru búin að standa vaktina virkilega vel hérna aftast og hérna... Ég reikna ekki með þeir hendi þessu frá sér. Hérna koma þeir, Jón Viktor, gefur hann Ólafur, sem komur upp að endamörkum. Ólafur með setningun inn í, en Þórsara standa það vel. Já, En hann fær boltan hérna. Flóki Flóki með langskot. með Sebastian. Endar á Sebastian. Og hvað gera hann? Heyrðu. Sólar einn hérna. Flott hælsetting tilbaka. Mjög vel gert hjá Sebastian hann. Ja, Steingrímur setur hann hann. Hann sparkar undir boltan alltaf mikið og þrumar hann lengst yfir. Sebastian er færin út á. Mér sýnist þetta að vera Mattias sem er komið fram. Já, það er að skipta þessum áherslu, að komin meiri svona holding striker komin inn á. Já. Hann fær boltan hérna á miðinni. Jón Viktor. Þetta er vel gert. En hann hérna missir hann frá sér og verið síðan hrinda eins og eftir sér hann að... Ég sé ekki mikið. Kross kemur inn í. Stingur með skallar hann aftur fyrir. Já, Steinþór virðist ekki vera, virðist alltaf blása allt og mikið í flautuna. Hann virðist virkilega að leyfa þessu að ganga. Já. Leyfa þessu að fljóta, eins og maður segir. Stálmúsin sjálf. Herru, þetta er Ólafur neglir hann hérna niður og... Þórsara hefði getað breykað hann þetta. Ólafur er virkilega... Herðu, þetta er alveg negli þessi Ólafur hérna. Herru, hérna er Bergur og eitthvað hérna. Jósef og Ólafur eru búin að vera einhverju... Hérna, bara negla niður, tvista niður. En Jósef ætlar í skoti, syns mér. Nei. Þessi Ólafur er alvöru leikmaður. Man sér það strax á attitúdunni á honum. Þetta geti farið með hann virkilega langt. Baltasar með boltan. Það er virkilega góður á boltanum Haukarnir, það virðist einkenna þá svolítið. Já. Margir í liðinu virkilega góður á boltanum. Þannig kemur Bergur. Herri, Bergur vinnur hann vel. Gerði fóð þetta innkast. Gummi næst ég búinn að halda honum og ná að setja hann aftur á Berg hérna. Það hefur verið sterkt fyrir Þórsarna að fá mark núna og setja alltaf mikla pressu í lokin, alveg í blá lokin. Já, það væri virkilega sterkt fyrir Þórsara að ná að læða einu inn. Þarna komur innsparki, Bergur gerir vel, en brýtur hann ekki á hana þarna. Hann liggur eftir. Verðist vera að skýla honum. Bergur, sonur Óðins Svan. Hann liggur þarna eftir, hann verðist að sparka þarna, fylgdu eftir í hann var að skýla boltanum. Mínum að þetta verður bara brot. Já. Það var oft sér dæmt hérna brot á þetta núna bara eins og til dæmis í Pepsi Max-deildinni, sko. Já. Hann harkar þetta af sér, sko. Já, algjör nagli. En eins og sögðu maður, Steinþór er ekki mikið að blása í fötuna. Nei. Hann leifir þetta kontakt. Mér finnst hann haltar það samt út af. Já, vonum hann sé nú ekki slasaður. Hann mætir í næsta leik líklega. Það ekki? Jú. Skorar eflaust, sko. Já. Dropkicki, segir Steinþór. Fær hann í sig og allt, maður. Rosaleg tækling hérna, það er alveg hasar í gangi. Boltinu, Ólafur er með hana. Hann fær
Þannig að þeir reyna að þvinga alltaf mikið upp sem það setja hann á Alexander niður sko. Ég held nú að Haukarnir séu nú bara með taktíkinn hérna bara aðeins að halda í boltan. Sjá þessu utanfóta sendingu, þetta var rugglað. Komur upp endamörkum. Setur hann, hvað gerir hann? Setur hann fyrir. Eitthvað klafs í teiknum, en boltinn. Ó hvað? Enda boltinn inni, hvað ætla Stefán Þór að dæma? Boltinn, hann flaut það bara leikinn af. Var þetta mark eða ekki? Það verður bara komið ljós. Flottur leikur í Haukum, þeir sigra leikinn 3-1. 3-1 eða 4-1, við erum ekki alveg vissir en við skulum bara hafa 3-1. Já, við reiknum með því að hann hafi ekki farið inn og hérna leikurinn hafi farið 3-1. Já, verið velkomin í leik K.A. 5 gegn Sindra Neista 1. Þetta er enska deildin hérna. Förum yfir lið hjá Sindra. Það er númer 21, Djuro. Númer 10, Jahem. Númer 6, Kristján Reynir. Númer 25, Sindri Sigurjón. Númer 19, Jóhann Frans. Númer 10 er hann Ágúst Hilmar. Númer 9 er Aðalsteinn Ómar. Númer 16 er Rökkvi. Númer 18 er Stefán Birgir og númer 22 er hann Siggi. Herru, beint í hasarinn, K.A. bjargar hérna á línu. Ágúst þarna með skot sýnst mér og sem bjargar á línu hjá K.A.-mönnum. Út af fyrir boltinn og Sindri skástök Neisti eiga innkast. Ég ætla bara að segja Sindri, þeir eru nú í Sindra búningunum sýnst mér. Þannig ég ætla nú bara að segja Sindri. Aðalsteinn. Gefur hann fyrir en markmaðurinn viðst verið hann út af og vera hann í horn. Já, þetta var hansi klaufalegt. Það er bara að halda þessu. En Jóhann Frans er að taka hornið. Hvað gera Sindramenn? Flottu bolti inn í en Sindri rétt missir að þessum og K.A.-menn eiga markspyrnu. Eru eitthvað með miða fyrir K.A.?
Kámen með markspyrnu. Langu bolti, flottu bolti hérna á Emil sem hlaupur á en rétt missir á honum. Gaman að segja að Emil Ari, sonur Steinþórs sem spila fyrir Káa eða sumið þekkja nú sem Stálmúsin. Hann er að dæma leikinn hjá syni sínum sem verður vondur nokkið hlutdrægur. Sindri gera vel. Emil kloppar hérna. Dæmt brot hérna á Káamenn. Sindra mun taka aukaspyrnu. Gefur hann upp á Jóhann. Jóhann Frans gerir vel. Gefur flott, fínn bolti hérna. En Káamenn gefa hann upp. Og Káamenn missa hann hérna og gera vel en hérna vinna hérna inn innspark. Bolti fyrir en Káa verjast vel. Og nú koma Káa, þeir vinna hann aftur boltan hérna. Aðalsteinn er í baráttunni. Káamenn halda boltanum. Gerir vel hérna í vörðinni. Sendir hann upp á miðjuna. Hérna koma Káamenn, hvað gera þeir? Emil. Endja heim, stendur vörðina vel. Gerir við rosa vel. En herru, hérna koma Sindramenn og þrjumunum bara í varamanna bekkinn. Káamenn er fljótur að taka einsparkið. Hérna er eitthvað Klaus og svo koma Káamenn hérna boltan. Hvað gera þeir hérna? Langskot, fer í af varnarmennu og endar í hornspyrnu. Hvað gera Káamenn núna? Flottu bolt inni og skallinn en þeir bjarga á línu Sindramenn. Og Jóhann. Sindramenn taka markspyrnuna, ber hann hérna upp. Reynir að gefa hann en nær að halda honum aftur en fer síðan af Sindramenn og Káamenn eiga innspark. Upp á miðju. Og Káamenn reiknum með eiga annað innspark. Emil kemur í boði, fær ekki boltan. Reynir erfiða setningu og Káamenn missa hann í markspyrnu. Heimsendir, reynir að gefa hann á Jóhann Frans. Nær því ekki og fá þeir því innspark. Býður nú bara eftir að þeir taki innsparkið hérna. Hérna taka þeir það. Maður mættir inn á. Fínt skot þarna rétt framjá, nýmættur inn á. Það hefur verið flott að skora þarna bara í annari, jafnvel þriðju snertingu. En hérna missa Sindramenn boltan og Káamenn koma. Og skot í slána. Varamaðurinn hérna þrumaði niður, flott tækling. Sindramenn reyna að hreinsa í burtu og vinna sér innspark. Þetta er sjálfsögðu nýju reglunar, það er ekki lengur innköst. Hérna koma Káamenn. Heldur boltanum að það mjóta á kantinu. Keyrir hann á völlinn. Ætlar einhver misskilningur hérna en þetta reddast. Flottu bolti yfir. Keyrir hann á völlinn. Miðjumaðurinn alveg frýr. Hérna heldur hann vel í boltan. Spilar hann upp en vel gert hjá Sindramönnum. 2-1. Bolti í gegn en markmaðurinn hjá Káa. Vel vakandi með langan bolta yfir allan pakkan.
Kámar endar með hann og Þetta er rosalega vel varið. Þetta er virkilega valið hjá Djúró í markinu. Flottu bolti þarna. En touchið aðeins að svíkja þarna og hérna koma Káamenn. Emil með bolta í. Hann reynir hérna erfiða sendingu, hvort þetta hafi verið skot eða stungusending. Það er þetta með að greina á milli. Djúró gefur hann upp og á Hafsendin sem reynir að þrjum honum upp, en Sindramenn missir síðan boltan á miðin og hættulegum stað. Hérna koma Káamenn með þrumu skot hérna lengst utan af velli, en Djúró að standa vaktina virkilega vel. Með alvöru vörslu. Það er alveg hálf ótrúlegt að sé ekki komið mark í þennan leik. Það er búið að bjarga á línu beggja megin. Þarna kemur hreinsunin. Heim. Flott tækling hérna á Kámunum. En svo setja hann bara eitthvað og hérna kemur Jóhann Frans. Flott hlaup hjá honum hérna, heldur boltanum vel. En Kámen standa vaktina. Sindramenn hreinsa. Og hérna koma Kámen, 2-2 og langt skot en lengst hérna yfir. Máttu nú alveg reyna að þetta hefði verið flott að þetta endað inni. En svo var það ekki. Virðist eitthvað verið einhver miskilningur með boltan hérna. Hann er mættur markmaðurinn og það er byrjað. Virðist taka markspyrnuna aftur. Djúró er hérna láttum taka markspyrnuna aftur, senda á Jahim, en boltinn hefur verið á hreyfingu. Spilar hérna aftur hérna Djúró með hann. Hvað gerir Djúró? Sýndist mér að finna samt Jóhann Frans, en hittir ekki boltan og hérna Kámen vinnan er með sem síðan aftur. Djúró er með hann, hvað gerir Djúró? Hamrar hann hérna, skiptur hann vel yfir. Og hérna koma Sindramenn, hefur vera fleiri. Beint yfir að Jóhann Frans, hvað gerir Jóhann Frans? Keyrir hérna upp að endamörkum með kross. Dósararnir verjast vel. Hann vinnur hann hérna, Jóhann Frans. Og kemur með fastan bolta fyrir hann. Þarna vantaði bara menn að mæta og stanga þetta í netið. Kámen taka einsparkið og eru komin á stað. 3-2 sýnst mér að fara hérna. 3-1. Hann fer alla leið sýnst mér. Hvað er að gerast hérna? En Djúró. Hvað er Steinþór að dæma? Er hann að dæma? Hann er að dæma aukaspyrnu sýnst mér. Þetta er frábært hlaup hjá Kámunum. Hann er að dæma vítaspyrnu. Þetta er rosalega. Hvað gerir Djúró í markinu? Þetta hann geti haldið. Hann ver vítið. Herru, þetta er rosalega senur hérna. Beint á markið. Þetta er flott hlaup, fiska víti, sjálfur tekur vítið en brennir síðan af. Djúró er búin að vera frábær í markinu. Virkilega vel varið. Kámen eiga innspark. Sem er nú náttúrulega bara eins og hot. Gefa hann út. Og Kámen gefa hann aftur. Emil hérna rétt missir að þessum. Hvað gera Kámen hérna? Halda boltanum. Missir hann hérna út af og Sindramenn fá innspark. Þeir taka þetta hratt hérna en fer í þjálfara Káa. En hvað er að gera hérna? Fer Káa síðan í gegn og skorar núna. Þetta væri vafaatriði. Nei. Jóhann Frans er búinn að vera virkilega góður hérna. Flotti taktar í þessum unga dreng. Geistin gefur hann hérna og setja niður og lúður honum síðan upp öllin. Sindri hérna ætlaði eitthvað að skalla hennan en virtist ekki alveg að ganga upp hjá honum. Jahim setur hann síðan bara beint út af. Kámen eiga innspark.
Kámen hérna, flott uppspil, reynir hérna eitthvað tricks þarna en gengur ekki upp og Kristinn eltir hérna niður og markmanninn neglur hún síðan hérna upp. Hérna kemur Jóhann Frans. Hvað gerir Jóhann Frans? Kemur hérna upp á endamörkum, feikar krossið inni, setur hann inni og maðurinn er mættur á fjær. Sindramenn 1-0 yfir. Alvöru fagn, frábært mark hjá Rökkva, hann skorar hérna, mættur á fjær. Hann þarf að skora þessi mörk líka eftir. Virkilega vel gert hjá honum hérna, Jóhann Frans, hleypur upp völlinn, hleypur upp á endarlínu, setur hann á fjær og Rökkvi er mættur að klára. Hérna koma Kámen. Halda boltanum vel og er að spila hérna en svo gefa þeir hann frá sér hérna. Klaufalega og Sindra menn eiga innspark. Taka það og gefa hann líka frá sér. Þetta er, nú veit ég ekki alveg hvað er í gangi hérna. Það er bara áfram, já. Mér fannst boltinn fara út af hann í smá en hérna koma Kámen. Gefa hann hérna. Þeir voru 2 á fjær hérna, þetta getur verið hættulegt. Hann heldur boltanum inn á kantinu, fyrir 1-1, fyrir fram hjá honum. Gefur. Og hérna koma Kámen en brenna aftur af. Setur hann núna framhjá. Það er alveg hálf ótrúlegt að Kámen séu 1-0 undir. Það er búin að brenna öllum þessum færum. Klúður að víti og svo þessu dauðafæri hérna. En Sindramenn er búin að vera virkilega flottir og hérna er varnarleikurinn, sendir hann að gefur á Jóhann Frans. Hann er mættur á ferðina. Virkilega flottur og frábær bolti hérna en hann missir af boltanum. Jóhann Frans með frábært hlaup og er búinn að vera virkilega frábær í þessum leik. Kámen mættir hérna. Halda boltanum konum på endalínu. En Dahim gerir þetta virkilega vel og hreinsar í burtu og vinnur síðan innspark. Hann reynir eitthvað hérna laumu innspark en missir boltan, hérna koma Kámen, hvað gera þeir? Fer fram hjá 2 hérna. Fer fram hjá 3. Hann er búinn boltan út á endalínu, fer fram hjá öðrum. Gefur hann út hérna, hvað gera Kámen? Festist hann hérna í grasinu. Fer fram hjá Erðu og hvað er dæmt hérna? Dæmt brot. Brot á Sindra. Brýtur hérna Klaufalega af sér hérna beint fyrir fram á teginn. Hvað gera Kámen? Náður að minnka, en náður að jafna rétt fyrir hálfleik. Það væru senur, hvað gerist? Þrumu aukaspyrna, hann fær hann aftur beint í vegginn. Hann dæmir. Vill láta þá taka aftur. Hann dæmdur nú alltaf hendi þarna. Hann lætur að taka aukaspyrnuna aftur. Setur hann fyrir. Hann er að bíða eftir flautinu, já. Hann er búinn að taka 2 sinnum í röð á þess að leyfa Steinþór að flauta í flautuna. Hvað gerist núna? Third time's the charm. Setur hennar rétt fram hjá. Steinþór flautar til hálfleiks.
Við erum mætt aftur. Seinni hálfleikur að byrja. Staðan er þá 1-0 fyrir Sindra. KM óöfnir að jafna ekki með flottur aukaspyrnu en það rétt undir lok fyrri hálfleiks. KM byrja uppspilið og virðast vera agari hérna en voru í fyrri hálfleik og eru að spila honum hérna flott aftast með samt mikla pressu frá Sindramönnum. Þess að koma 3 hérna á hann og vinna síðan boltan en Stefán sparkar aðeins og fast í boltan hérna og setur hann í markspyrnu. Gaman segja fyrir því að þjálfari Káa í meistaraflokk, hann Óli Stefán er hérna á hliðarlínunni og ef Steinþór vildi tala eins við dómaran hérna í hálfleik og sagði hann að haga sér, hann vildi spila eitthvað í sumar. Þannig að Steinþór gæti mögulega dæmt víti fyrir Sindra en vill fá að spila eitthvað í sumar. Hérna koma Káamenn. Gefa hann yfir og hérna eru þeir 2-1. Flottu bolti fyrir, hvað gerir hann? Markmaðurinn mætir og hérna komið skotin. Rétt framhjá, KM óöfnir að vera 1-0 undir væga sagt. Og hálf ótrúlega séu ekki búin að skora í þessum leik. En Sindramenn eru búin að spila virkilega vel. Hérna kemur langur bolti upp. Hann fer framhjá, Svavar gerir vel. Og aftur Alexander. En hérna KM eru flottir. Hérna kemur skota en herðu. Aftur. Gerir markmannu vel en missir hann út af. Og Sindramenn eiga hotspinnu. Rökkvi er að taka hotnið. Hvað gerist? Kemur flottu bolti. KM er að reyna að hreinsa. Rökkvi sendur pressu á. Setur pressu á hann og KM er að leika eins á hann aftast. Vinnur henni nánast bolta? Nei, KM halda honum. En þrum honum beint aftur upp á Sindramenn og Kristján Reynir vinnur boltan hann. En svo koma KM núna hérna. Hvað gerist? Sending, löngsending. Erfið bolti en hann náði að koma hann inn. Það var vel gert. Sindramenn hérna að einhverju basli hérna aftast. Og markmanninn lúðra þessum bara fram. En hérna koma KM. Og þetta er einhver hérna ping-pong bolti hérna eitthvað núna að verðist vera. En bolti komur einn í gegn. Hérna koma KM. Þetta er tækifærið. Hann ver aftur. Djúró er búinn að vera frábær í þessum leik. Ver vídeó við síðan aftur hann í tvígang. Búinn að vera stjörnuleikur hjá manninum. KM hérna núna með boltan. Sindramenn á einhverjum erfiðleikum með að hreinsa. Hérna koma þeir. Gefa hann alveg yfir. KM, hvað geta þeir jafna núna? En Djúró. Búinn að vera frábær í þessum leik. Heldur þessu virkilega vel. KM. Áttan heldur boltan virkilega vel. Gefur hann út í hot. Getur komið góðu bolti fyrir, en kemur skot, en Djúró ver. Og hérna koma Sindramenn, náður að breyka á KM. Stefán Birgir. En er þrumaður niður. En Steinþór dæmir hot spyrnu sýnst mér fyrir Sindramenn. Og Stefán Birgir tekur hotspyrnuna. Flottu bolti inn í, en þó KM á að hreinsa. Gefa niður og hann tekur hann bara upp með höndunum. Sýnst hann alltaf lúður honum fram. Nei, hann kastar hérna. En eitthvað klapsi virðist í gangi hérna. Gerir vel hérna KM. Þeir fara fram hjá þeim öllum. Boltan í gegn.
En Stefán bjargar þessu. Hvað gera Káamenn? Gefa hann alla leið yfir. Hérna kemur skotið. En Djúró. Djúró er búinn að vera að verja virkilega vel. Hann er örugglega kominn í 87, jafnvel fleiri vöslur. Búinn að vera frábær í þessum leik. Hvað er að koma Káamenn aftur? Ói, og þarna kemur jöfnunamarki. Loksins. Djúró gat ekki varið þennan. Og nú er staðan 1-1. Það komið virkilega mjög spenna í leik. Þetta áttu Káamenn nú feikilega skilið. Búinn að vera að liggja á Sindramönnum. Og Djúró er búinn að vera að verja virkilega vel í markinu. Sindramenn setja hann upp. Og eitthvað klaps komið hérna. Káamenn með boltan. Gefa hann hérna upp og skipta. Emil. Og hérna koma Káamenn. Upp vinstri kantinn. Upp á endamörkum. Og hérna fyrir gjöfuna. Djúró ver aftur vel. Hvað gerist hérna? Djúró! Og Káamenn komnir yfir. Hún har skorað 2 mörk í þessum leik. Þetta er virkilega vel gert hjá Káamönnum. Komnir yfir á snöggu bragði. Hafa Sindramenn engin svör. Djúró getur ekki varið allt. Og hérna fá Káamenn innspark. Og Djúró ver aftur vel þetta kross hérna. En Káamenn mættir með boltan fyrir utan teig. Hvað gerist? Leitar á hægri fótinn. En þetta er vel blokkað hjá Sindra. Hann er með boltan aftur núna. Keyrir hérna völlinn. Setur hann upp. Allir elta þetta. En skynsamur í vörninni á Káa. Setur hann bara út fyrir. Enga óþarfa hættu. Hann er mættur aftur inn á Jóhann Frans, sýnist mér. Búinn að frábær í fyrri hálfleik og mættur aftur inn á núna. Framherji Káa fór á kostum núna í dag. Búinn með 2 mörk, gefur henni gegn hérna. Hérna koma Káamenn. Káamenn er að reyna að sækja. Emil spilar hann på miðuna sem þvælir einn og reynir að gefa hann, en hérna kemur Jóhann Frans mættur. Skifar hann yfir. Nær hann að halda þessum inn á. Já, og hérna kemur hann. Krossar inn í, en markmaður Káa gerir þetta virkilega vel. Hérna fer hann 1-1. Rökkvi nær honum ekki. Hérna fara að koma Káamenn. Erfiður bolti, en Káamenn halda þessu. Hérna kemur hann 1-1. Nær hann að skora þrennuna. Káamenn flott spil hérna fyrir utan teginn. Svo kemur langskotið, en rétt yfir marki. Það er ekki nema 7 mínútur eftir af leiknum. Sindramenn hafa nógan tíma til að gera eitthvað í þessum leik. Voru nú lengi vel yfir, en eru núna komnir undir. Hérna koma þeir. Káamenn vinna boltan hérna og er að breyka. Emil gefur hann upp á miðuna. Þetta er flott spil hérna á Káamönnum. Gefur hann upp vinstri kantinn. Það er maður inn í. Og kemur og Djúró ver. Þetta er alveg ótrúlegt hvernig þessi drengur er að verja. Hann er að verja ótrúlegustu hluti. Hann er búinn að vera frábær í dag og ánefa maður leiksins. Hann er að halda Sindra inn í þessum leik. Það er alveg klárt mál. Hvað gera Káamenn núna í hotspyrnunni? Það að taka hann eitthvað aðeins lengra frá. Hann er ekki alveg komin í þennan bolta strax. Hérna kemur hotspyrnan. Og einhver snið útvarsla hjá Káamönnum, en gengur ekki alveg.
og Djúró tekur markspyrnuna á Jahim sem ætlar að flikka honum eitthvað á milli en gengur ekki alveg og KM vinna boltan og Emil upp endalínuna en Frans gerir þetta virkilega vel. Rosalegt spil hjá drengnum. Það eru alvöru taktar í þessum strák. Það er alveg ánægður með hann hérna. Hann er að grimmu, vinnur boltan aftur. En það er flauta á KM og Sindramenn fá aukaspyrnu. Jóhann Frans búinn að vera frábær. KM hreinsa bara út af, enda engin tilgangur að vera með einhverja vitleysu þarna aftast. Þess vegna er engins 5 mínútur eftir og þeir eru einu marki yfir. Frans og Jahim spila þarna vel saman en Jóhann Frans óöp með sendinguna, Rökkvi missir boltan hérna og KM koma. KM koma á breykinu, Sindramenn fljótir að bakka hins vegar og vinna boltan aftur. Nær hann að halda þessu hérna inn á, já. Og KM vinnar þetta boltan strax aftur og hann er kominn allalega upp endalínu. Úff, og Djúró nær þessu vel og langt útspark, flott útspark á Djúró. Og já, markvörður KA heldur þessu bara. Kemur með langt kast hérna út á hægri kantinn. Hérna koma KM. Áöpinn hérna með þetta og Sindramenn virðist bara að vera að lúra honum upp í hvert enn skipt sem þeir fá bolta núna í lokin. Þeir voru virkilega flottir í byrjunni, voru að spila einfalt og ættu að halda sig við það. Hérna koma KM. Halda boltanum hérna núna bara skynsamir eru þeir hérna undir lokin. En vond sending og Sindramenn lúra honum aftur upp og aftur nær handsamar markur í KA-boltan, gefur hérna upp á hægri og herriðu, hann heldur hann þessu inn á eða hvað. Boltin virðist fara einhverja flösku þarna. Jóhann Frans í baráttu þarna á kantinum. Hann fær boltan, heldur hann inn á, fer fram hjá einum og missir aðeins að reyna að vinna hann aftur. Virðist þarna að fara aðeins í Emil. En hann er bara í baráttunni, hann virðist vera þarna einn bara í baráttunni. Hann er flottur þessi strákur. Sindramenn eiga innspark. Það er ekki nema 2 mínútur eftir, þannig að Sindramenn eða ætla að gera eitthvað í þessum leik og þau eru að fara að koma því í verk núna. Virðist vera broti hérna á Sindramanni. Og hvað gerir Sindramenn úr þessar aukaspyrnu? Jahim virðist alltaf taka aukaspyrnuna. Getur hann kraftað eitthvað fram hérna undir lokin. Með först spyrna inn í. Og KM verðast þessu vel og flikka þessu bara í horn. Fín aukaspyrna. Það verður virkilega skemmtilegt þessi að enda í samskeytinum. Sindramenn eiga hornspyrnu. Hvað gerir Stefán Birgir? Geta þeir jafna þetta undir lokin. Stefán Birgir, fín hornspyrna inn í. Hvað gerir KM ná ekki hreinsað Jahim? KM hreinsaði burtu. Og Sindramenn eiga innspark. Og Emil kemur og pressar hann hérna að Rökkva. Sem tekur innsparkið en virðist missa boltan. Og hvað gerir þetta? 2 á 1. Hann gefur hann ekki á Emil. Hann fyrir ákvað að fara sjálfur. Gefur hann það núna á Emil. Sem gefur hann, reynir að gefa hann inn í en þeir verðast þessu vel Sindramenn og KM eiga hornspyrnu. Nú er ekki mikið eftir. Það er lítil von fyrir Sindramenn að ná ykkur upp úr þessum leik. Það gera KM líklega ein seinasta spyrna leiksins. Og Djúró gerir rosa vel í markinu.
Káamenn með boltan hérna, haldónum, en hvað? Já, herðu, hann missir boltan hérna á loka sekundum leiksins, en Káa með eitt svíper og þeir tryggja hennar sigur virkilega vel, rosalega gera þær vel. 2-1 sigur hjá Káamönnum. Virkilega flottur leikur. Já, komið í sæl kæru áhorfundur og velkomin hér á þennan leik Selfoss 5 Þór 6 hér á N1 mótinu. Við erum hérna sjálfsögðu í beinni útsendingu á KA TV. Skúli Geirdal heiti ég og með mér hérna er Sindri Már Stefánsson. Við ætlum að byrja á að fara aðeins yfir liðin. Þór 6, númer 60 Skuggi, númer 22 Nathan Breki, númer 84 Rökkvi, númer 21 Bjarki, númer 7 Jón Axel. Síðan eru við hérna með Matta, númer 10, númer 98 Gunnar, Björn er í marki og númer 50 Heiðar. Já, svo erum við með Selfoss 5 hérna líka. Já, glæsilegt. Það er markmaður Ari Einarsson, númer ekkert er Davíð Örn, eða David Örn, ég er ekki Hann var í mitt með boltan. Svo númer 30 Gabriel Úlfur, númer 10. Hér voru við næstu búin að sjá fyrsta mark leiksins. Það byrja strax. En númer 10 er Stefán Karl, hann er sá stærri samkvæmt pappírónum sem við erum með. Hann er sá stærri. Því annar númer 10 er Arnór, sá sem er lægri. Hér er dauðafæri hjá Selfyssingum, skotið! Þessi endar inni. Það er fyrsta mark leiksins. Selfyssingar komnir á blað, búnir að skora. Og það er bara á fyrstu mínútu leiksins. Hvaða númer var á þessum dreng? Sýnst að vera númer 8. 8? Nei, númer 6, númer 6. Það er Árni Gunnar Sævarsson. Árni Gunnar Sævarsson. Númer 11 höfum við svo nafnaminn Sindra Gunnarsson. Og númer 16 er Martin Hunter Barinósson. Það er alveg nafn. Besti veiðimaður Suðurlands. Herðu, hér er alltaf að gerast Selfyssingar aftur komin í sól, skotið. Þetta er vel varið, virkilega vel varið. Og það er að sjálfsögðu hann Björn í markinu með takta. Selfyssingar ætla að byrja þetta krafti hér. Já, byrja það er hotspyrna. Bolti fyrir, skallinn. Þessi er stór og stæðilegur. Þetta er væntanlega svo stórið, ekki? Þetta er svo stórið líka. Já. Það þarf að dekka þennan vel í hornunum. Já. Smá til gaman skita að Selfyssingar hafa verið ansi skemmtilegir á pöllunum í dag. Já, það er líf og fjör hérna núna. Nóga áraundum. Strax byrjar að styðja alveg frá fyrstu mínútu og þetta viljum við sjá allan leikinn. Já. Marino Pabbi Martins, númer 16, eða Hunter eins og hann er kallaður, sem er að stjórna pöllunum hérna á Selfyssingum. Hérna reyna Þósarar að komast í bolta, en þeir eru þéttir Selfyssingar, virkilega þéttir þarna, erfitt að komast í gegn. Það er skyndisóknin. Fljótir fram á við Selfyssingar, maður sér það strax. Snuggir strákar. En það vantar ekki blíðun eða Akureyri, ekki frekar en fyrir daginn. Nei, Golan aðeins búin að láta finna fyrir sér í dag samt. Það þarf að kæla með niður líka. Það þarf að kæla á hérna geisast Þósarar í zón, upp kantinn. Þetta er vel leist, heldur hann að minna á, kemur nú strax í spilið. Þarna í fætur, vel gert. Þósarar vinna boltan á miðjunni. Já, þetta fer í innspark.
Nú Þórsar með boltan, hérna er leikmaður númer 7, Jón Alex með boltan. Boltinn laus. Halldór Hermann lætur leikinn bara fljóta aðeins. Rökkvi. Hörku skot. Rökkvi getur skotið. Já. Hárum að gera. Munda skot fótinn. Bæði lið hafa sín flotta takta hingað til á mótinu. Já. Þá má búast við bara áframhaldi á því. Já, þetta er fram og tilbaka þessi leikur. En sterkt hjá Selfyssingum að komast yfir strax frá fyrstu mínútu. Hér geisa Selfyssingar í sókn. Það er Marteinn Höndir. Það er Höndirinn sjálfur. Stórhættulegur. Góð bolti. Fínasta hugmynd að gera reyna þetta. Algjörlega. Það voru að koma sér í stöður. Okkar maður Björn í markinu. Það er reyna að finna menn. Þarna komur í spil. Mikilvægt er að koma öllum inn í spilið þessum fyrstu mínútunum. Nathan, held ég þetta sé. Nathan Breki geysist hérna upp, já. Spila hann hérna út. Höndir gefur ekkert eftir. Skuggi. Hann eldi þá eins og skugginn. Algjörlega. Skuggi reynir að finna Nathan, hvað er hlaupið? Smá hreyfing Nathan. Þarna vel gert. Á, býr til plássið, sjáu þið, hann er naskur. Selfyssingar eiga þetta. Já, við heyrum vel í báðum liðum hérna á hliðalínunni. Já, liðin vel studd. Nathan gerir vel. Selfyssingar aftur með boltan. Nú er að gesta fram. Þetta er spurningum að koma svo fremstu menn hjá Selfoss. Og kemur hraðinn, geysast þér fram. Góð tækling þarna. Út af Selfyssingar með innsparkið. Ég er að fara að passa upp á alla menn. Já, Nathan kemst í boltan, sendingin heldur áfram. Hreins þetta vel frá Heiðar. Hára breyka. Hanna, gert þarna. Vel gert. En Sindri öflugur í vörninni. Og bolti laus. Skotið! En Ari Einarsson. Hann er heppinn þarna, virtist ekki hafa augun á boltanum allan tíman. Nei. En heldur honum, vel gert, kemur hann strax í leik. Þósarar vinna hann á miðinni. Árni Gunnar kemst þá í boltan. Hanna, fínasta sending. Árni, láta hann ganga hratt á milli. Þetta er glæsilegt spil hjá Selfyssingu fram á við. Flott. Glæsilegt. Láta boltan ganga mjög hratt. Þetta er baneitrað. Langur bolti fram. Ég kunna sparka í markinu, Þór. Nathan. Já, Nathan kemst fram hjá honum með mann með sér, vinstra megin. Skotið! Rétt fram hjá markinu. Þetta er annarskipti sem Nathan tekur skotið og hann er bara nokkuð nálægt því. Já, hann hlýtur að koma í þriðju tilraun. Allt er þegar þrennt er eins og að segja. Þetta færist nær. Sjáum hérna Þósarar eru með 3 menn mjög framalega. Þeir vilja markið. Heldur hann vinna, vel gert. Og áfram geysist upp með menn með sér. Heiðar. Missi boltan. Hérna er þið, 2 á 1. Kýsa nota hann ekki. Já, þetta er bara flottur varnarleikur hér. Held að þetta sé hann Bjarki. Já, hann passar. Skoraði rosalegt mark í síðasta leik. Hérna í beinni útsendingu. Alveg upp í skeitið. Hérna er svo. Kemur tækling aftan í hann, heldur áfram. Sigur. Hann er ennþá með það. Björn komst þarna í boltan, Höndir hélt áfram, virkilega tæpur á því, en þetta voru laglegi taktar hjá Höndir. Taktar, algjörlega. Björn kemur í leik. Gunnar. Kemur yfir.
Þeir eru alltaf verið stóru töluðar hérna Þórsarar. Já. Boltinn farin út af. Átni Gunnar þarf að taka þennan. Kemur strax í leik. Fær hann aftur. Inn á miðju. Já, heldur honum. Strax komið mann í sig. Það var að markaskorarinn Átni Gunnar. Reynir að sitja hann Já, kemur honum á höndir. Nei, nægir ekki að taka hann. Út fyrir. Við sjáum það að spil Selfyssinga er baneitra fram á við. Já, þeir eru lúknir með boltan. Þeir þurfu ekki að ná nema 2-3 sendingum, þá eru þeir komnir í gírinn. Algjörlega. Nökkvi, vinnur boltan. Jú, eldur honum. Nei, góð tækling þarna. Þetta var sennilega Arnór. Menn eru svolítið að mynda tæklingarna hérna núna. Þetta var Davíð. Passa bara að hafa þetta í boltana. Nathan. Númer 84 hérna með boltan. Þetta er hann Rökkvi. Það er bæði Rökkvi og Skuggi. Já. Fínast að vera þarna. Kemst í boltan. Laglegt. Heldur honum inn á. Væntanlega. Undir boltan. Leipur honum í loftið. Hátt með fótinn. Leikurinn heldur áfram. Þarna, já. Komur bara í spil núna. Hefur tíma. Plás. Nathan. Rökkvi. Reynir að finna aftur Nathan. Þetta er fínt. Hlustu með þetta. Það var fínasta tilhörn hérna í Þórsarum. Þessi leikur er eins skal opinn og þeir verða. Já, þetta er fram og tilbaka. Þannig viljum við hafa þetta líka. Algjörlega. En við sjáum það að menn þurfa að mæta alveg frá fyrstu mínútu. Að fá mark í andlitið strax getur verið vond. Algjörlega. Þetta er í eldingaleik. Þetta er hann vanur að eltast við í veiðunum. Heldur betur. Það var að Gunnar á sprettinum. Það er fljótur. Ó, það er skotið. Stöng og framhjá. Þetta var bara lagið til Gunnari. Já. Auðvitað átt hann að skjóta þarna. Flottur sprettur og skot síðan bara ekkert hik. Virkilega. Þetta þurfa Selfyssingar að passa því. Þórsar að geta augljóslega skotið. Algjörlega. Þarna vakna Selfyssingar heldur betur og fara að styðja sína menn. Hér er mikill sprettur, fer í baki á honum, vantar laukaspyrna. Já. Gunnar. Kemur nú fram. Jóna Legs eldi boltan hann aðeins og fastur fyrir hann. Langur bolti fram. Reynir að finna Höndir. Höndir skallar hann á Árna. Nathan. Fyrir vel. Glæsilega Nathan, netin hefur plás, það sem vill. Jóna Legs. Og hotspilna vantarlega. Já. Hotspilna, við sjáum hérna Mennes og Gunnar. Virkilega stór leikmaður. Matti líka. Hefðu nú viljað sjá hann lyfta honum þarna með svona stóra mennin í. Já, Selfyssingar Þetta er komst í burtu. nautsterkur. Hann hefur þetta á sprettinum, hann tekur skotið. En vel varið. Virkilega vel varið. Björn nær þessum bolta. Já. Við sjáum það, við ítum ekkert Höndir neitt mikið. Nei. Það er erfitt að stoppa hann þegar hann er komin á ferðina líka. Já, virkilega. Selfyssingar með boltan. Gunnar með boltan. Jón Alex duglegur að reyna að finna hlaupinn. Já. Þetta er ekta framherji hér. Algjörlega. Gunnar Með tvo í sér.
Mikil barátta hér í þessum leik. 2 mínútur hérna eftir af þessu. Nú eru Þórsarar væntanlega til í að fá markið inn. Yes, tími, plás, hlauptu nú Nathan, lítið eftir. Heldur hún minn á? Nei. Þau koma sér í stöður. Það er enn mínúta í þessum leik og mínúta þýðir nægur tími fyrir 1 mark í viðbót. Heldur betur. Hann nægir ekki að taka hann með sér. En vinnur hann af Heiðari. Hönder. Jón Alex snöggur með mann með sér. Selfyssingar gera þetta vel. Ná ekki að koma upp spilinu hérna núna, þessa mínúturnar. Nú eru 3. Hefur mann með þér. Hleypur í plássið. Vel gert. Gunnar með þér. Nú þarf hann að reyna að koma boltanum fyrir. Gengur ekki. Fær inn sparkið. Þeir eru sterkir hann í vörninni. Líkamlega sterkir. Laglegt. En næri ekki haldunum inn á. Gerði í rauninni allt rétt. Klikkaði á sendingunni. Það getur gerst. Ja, Selfyssingar. Nú voru komin fram. Klára þessa mínútu og komast í hálfleikinn. Tekur hann með sér. Laglegt. Komast fram með Heiðari. Það er bara 1 eftir hér. Þetta er fættur, hann er dettur. Þarna Hællinn. Skemmtilega gert hérna. Þórsarar með boltan, þeir eru 4. Finnur Gunnar. Gunnar reynir væntanlega að snúa, koma honum fyrir. Gengur ekki. Týnir boltanum að það aðeins, missir augun á honum. Þá flautar Dóri til hálfleiks. Frábært dómar þessara leiks. Við ætlum að taka hlé rétt eins og leikmennirnir og verðum með okkur í seinni hálfleik. Og hér er síðari hálfleikurinn kominn af stað. Hörku fyrri hálfleikur í þessum leik. Selfyssingar komu marki inn á fyrstu mínútu leiksins og Þórsarar voru að leggja mikinn sóknarþunga í þetta. Bæði lið líkleg til þess að skora og við sjáum væntanlega áframhald á þessu hér í síðari hálfleik. Já, hann má bústið því. Skotið! En Björn verð þetta vel. Heldur honum. Það þurfti væntanlega að segja lítið í hálfleik. Bæði lið voru nokkurn veginn á réttri leið. Já, þetta búið að vera hörkuleikur. Björn, bolti fram. Mætir honum. Þetta var hann. Sáum hælinn þarna hjá Jónsa og þjálfara. Já. Það er ennþá einhverju smá taktar í honum. Algjörlega. Engu gleymt. Skuggi. Það er einsparkið. Já, það er mikið líf í þessu. Já. Þórsarar duglegir að skjóta. Selfyssingar
frábærir í spilinu. Algjörlega, það er sín flotta takta. Það er greinlegt að það er mikið af reytabolta á æfingasvæðinu þar. Já. Þórsarar með innsparkið. Konum strax í leik. Gunnar hefur plás. Það missi bolta frá sér, þeir vinna þarna, hættulegu stað, það kemur skotið. Beint í vörnina. Fínasti snúningur. Rökkvi mjög flinkur leikmaður. Geysist upp kantinn, fer fram hjá þrem. Tekur Jón Axel við eða hvað hann hefur fallað hérna. Endar í innsparki sem Þórsarar eiga. Já, þetta var fínasti sprettur hjá Rökkva þarna. Það er ekkert grín að brjóta þessa Selfossvörn á bak aftur. Nei, það eru fljótið tilbaka. Mjög fljótir. Og við sjáum það að þetta fyrsta mark leiksins, já, það er að telja af sér lengi. Já. Og gæti ráðið úrslitum. Algjörlega, það er nóg eftir í þessu. Nóg að fótbolta. Gunnar. Rökkvi mitti sig eitthvað hana. Þegar Gunnar er mættu með hann í fæturnar, þá er ekkert grín að ná honum á hann. Nei, hann er stór og sterkur. Mjög stór og sterkur. Rökkvi mitti sig eitthvað hans hana á hliðarlínunni. Hann er sterkur. Já, stendur upp. Ætlar að spilna þessu bara. Kemur með hann. Aukaspilna, þetta er langur bolti, fastur. Þetta er bara virkilega vel gripið. Já, byngt í fangið á Ara Einarsinni í markinu. Og langur bolti fram, Ari að gera þarna virkilega vel. Björn. Komin út úr tegnum, þetta er pínutætt. Þeir kunna báðir að sparka þessi markmenn. Það er ekki að halda honum inn á. Matti. Með innsparkið, Gunnar. Það er einfallega þannig, Sindri, það er hver leikurinn á fætur öðrum hérna á enn og eitt mótinu, þar sem við erum að sjá gæði. Algjörlega frábær fótbolti. Hönd er að komast í boltan, það er hættulegt. Ekki búinn að komast mikið í boltan í síðari hálfleik. Nei. Var allt í öllu þarna fram á við í fyrri. Jón Alex. Já, vel leist. Aftur á vörnina og svo fram. Stundu þarf að taka eitt skref aftur til þess að komast 2 áfram. Já, það þekkjum við. Hönder með boltan, mynda skotfótinn, fær mann í sig. Sendir hann, skotið! Og aftur, þarna kemur það. Kom markið. Jöfnun á markið hjá Þórsurum. Þetta var erfitt, Björn búinn að verja vel, liggur, þá kemur skotið. Já. Við getum ekki kennt bitni um þetta. Nei. En Selfyssingar að bæta við fórustuna og þetta verður erfitt hjá Þórsurum. En það er kennt þarna í þorpinu að gefast aldrei upp og það er það sem við erum að fara að sjá hérna síðustu mínúturnar. Góðu tími enn eftir, innar 10 mínútur. 2-0, en nú eftir. Skuggi, Finnur Björn, nei, Berka. Finnur Gunnar, aðeins að... Selfyssingar vinna hann á miðjunni, hættulegt. Hann er með 3 með sér. Ég lýsi eftir spilinu á Selfyssingum sem við fengum að sjá í fyrirháleik. Unun að horfa á. Já, þetta er flotta spilkaflaði fyrir. Já, maður sér það á andlitum bæði leikmann áhorfenda að það var allnokkrir sólbrunnið hérna í gæri í góða veðrinu á Akureyri. Já, svo hefur sólinn alveg látið sjá sig hérna núna. Önnur spilna hérna og hann lekur bara inn. Þessi bara hendar inni. Þarna minkar Rökkvi munin. Þetta var óvænt. Vá. Þetta var óvænt. Hann var búinn að sína þetta hérna rétt á hann líka. Sá hann illa og virðist meiða sig. Já, Ari miður sig eitthvað hana. Það er verið eitthvað samstuð. Það mátt að sjá. Þjálfarinn skokkar inn á. Mikla reynslu í því að tala tala meiðslin af leikmönnum. Já. Orð þjálfarans geta hjálpað heilmikið í svona. Virkilega mikilvægt markir hjá Þórsurum. 2-1 staðan og nóg eftir þessu leik. Já. En tíminn vinnur með Selfyssingum núna samt. Það er erfitt að stoppa tíma og gefa einhvern uppbóta tíma hérna. Það er leikið þétt. Það er leikið þétt. Við sjáum það líka að áhorfendur eru fattir að nötra. Þeir finna fyrir spennunni í þessum leik.
bolti fljúandi. Spurning hvaða bolti það er. Hérna þeir eru þrír, lendir í samstuði. Hvar enda boltinn? Skuggi, eins og skugginn sjálfur. Finnur Jón Axel. Kemst fram hjá sínum manni. Hann er með menn inn í tegnum. Erfitt að koma þessu fyrir. Með mann svona í sér. Nær honum ekki fyrir. Fínt í hendurnar á Ara sem er búinn að jafna sig. Hér liggur maður á vellinum. Væntanlega þarf að stoppa hans leikinn. Aftur er það. Þjálfarinn kominn langt inn á völlinn. Já. Vonum að þetta sé ekki alvarlegt. Nei, mér sýnist hann standa upp. Það er aðeins að hvíla sig á bekknum smástund. Já, þeir eru magnaðir þessi þjálfarar. Mættu vinna held í fleiri á bara heilsugæslustöðum landsins. Þeir eru að rífa menn hérna upp trekk í trekk. Nákvæmlega. Við sjáum það hér eins og í öðrum leikjum að áhorfendur er að standa ansi nálagt vellinum. Já. Og þetta getur verið vont þegar að taka innspörkinn. Þetta munar nú ekki miklu hvort þú stendur 1 metra frá vellinum. Nei. En það hjálpar strákunum. Skot bara hér hreinlega. Það hlýtur neitt að þessum skotum að fara inn. Hér er mikið kaplaup, Skuggi, Hunter. En það er Björn sem að hirði þennan bolta. Vel gert, velvakandi í markinu. Langur bolti. Það er að taka niður. Gerir það Árni. Rökkvi. Matti. Hanna, góðu bolti. Frábær hugmynd. Frábærlega varið á Ara í markinu. Ef þetta hefði endað inni, þetta hefði verið eina stóðsendingu mótsins hreinlega. Sammála því. Matti með frábæran bolta inn fyrir. Selfissingar hreinlega heppnir að vera inn í forvistu. Kemur boltanum upp, hann er inn á Skuggi, niður á Björn og Björn hefur alveg verið duglegur að æfa spörki sínu á æfingarsvæðinu. Það er hællin þarna, stór hættulegt samt. Matti tekur boltan, Gunnar með honum, Gunnar fær boltan. Heldur honum, vel gert Gunnar. Kemur hún hérna á Nathan. Nathan yfir að Rökkva, Rökkvi. Skot rétt fram hjá. Hunter kemst í boltan. Árni. Þósarar virðast vera með tökin á þessum leik þessa stundina. Selfissingar er ekki að ná upp neinu spili. Nei, en eru þó að vinna. Það er 5 mínútur eftir. Þeir eru að vinna, það er hárrétt. En þeir þurfa að passa sig. Þósararnir geta auðveldlega náð jöfnun á markinu. Þetta heldur svona fram. Rökkvi með boltan. Reynir að finna Nathan. Finnur hann ekki. Gunnar. Flottur snúningur Gunnar. Vel gert. Heiðar lætur boltan bara fara á Björn. Kemur langa spyrnu hérna fram. Boppar hérna. Davíð gerir vel. Mikil barátta. Boltanum er sparkað fram af báðum markvörðum. Er að lenda á miðunni. Mikilvægt að ná þessum boltum. Algjörlega. Matti sterkur. Gefur ekkert eftir. Skuggi. Hunter eldir hann. Heldur hann með þá Skuggi. Hittbolt upp en þetta endur að selfinningum. Nathan. Finnur. Rökkva. Rökkvi ætlaði að taka með sér. Tókst ekki. Hörku tækling þarna. Beint í bolta reyndar. En það er ekki. Hér eru menn mestarlega með einu og tómi og þeir ætla ekki að gefa hana neitt. Nákvæmlega.
hálf mínúti eftir af þessu. Hér fyrir að líða lókum. Spennan er í hámarki. Hunter gerir vel. Losa sig frá manninum með boltan. Sendingin! Hunter að gera vel þarna. Selfyssingar þurfa að koma nú aðeins meir í fæturnar á Hunter. Það er alltaf hætta þegar að sá fær boltan. Rökkvi. Hér geisa Selfyssingar fram, þeir eru 3. Missir hann út af hann Úr þarna 3-2. Gunnar með boltan, reyna að koma nú fram. Fyrir hver að vera síðastur með Þórsurum. Skuggi missir hann frá sér, hættulegt. Og hér kemur skoti frá Hunter. Frábær markvarsla. Þarna er einfallega Björn að halda þeim inn í leiknum með frábæri vörslu. Hotspinna, það eru stóru menn í báðum liðum. Sjáum að Selfyssingar er að færa sig framar á völlin. Það er spurning hvort það sé gáfulegt. Ætti að skilja einn aukalega eftir. Dóri, dómari, eitthvað orðin stífur hann að tegja. Hættulegu bolti þarna. Aldurinn eitthvað fyrir hann að segja til sín. Toppformi Dóri. Nýbúinn að vinna eitthvað fjallahlaup fyrir sunnan. Og fór létt með það. Það er kannski sýstur í honum. Laglegt. En það er ekki aldrei með ná. Hér þurfa Þórsarar að koma sér og fara á völlin. Já. 2 mínútur. Og við sjáum það að það er komið fiðringur í magan á öllum foreldrum á hliðarlínunni og áhörfundum. Því hér er sjálfsögðu líka aðrir áhörfundur sem tengjast ekki leikmönnum. Já. En það er bara gæða knattspyrna í boði. Hunter tekur hann niður. Skotið. ætla að reyna að grípa Björn þarna. Já, þetta tekur einhverja sekundur. Algjörlega, það vinnur bara með Selfyssingum. Langur fram. Þetta er alltaf spurning þegar menn er að negla honum svona langt fram og geta bæði lið unni boltan. Spurningum að koma nú bara í spilið. Hunter að setja hann þarna en þeir framhjá og vinnur tíma. Já, nú vitum við nákvæmlega hvar boltinn lendir. Það kemur spark fram og það lendir á miðunni. Selfyssingar, þið vitið þetta. Það kemur út á kantinn. Þetta var skemmtilegt. Breytaðist til. Matti, lunginn. Kemst fram hjá honum. Þetta voru taktar hann í Matta. Bolti inn í hættulegu bolti. Ari var ekkert á því að láta hennar fara fram hjá sér. Nei. Langur fram. Á miðuna. Hunter. Skemmtilega gert þarna. Hunter skemmtilegu leikmaður. Já. Gaman á honum. En nú er bara hálf mínúti eftir. Skuggi. Nú er að duga að drepa Þórsarar. Hálf mínúta. Líklega farið að vera síðast í sénsinn. Já. Ég þarf að vinna boltan og þeir gera það. Nathan. Þarna var möguleiki. Rétt framhjá. Það er hotspinna. Þetta er farið í Selfyssingin. Nú er bara allir inn í teig og þeir eru með stóra menn. Hér getur allt gerst. Þetta er bara hotn og búið. Er dramatíkin í hámarki. Kemur mark hjá Þórsurum. Jafnaði leikinn. Kemur boltinn yfir allt saman. Og hér er búið að flauta af lokatölur í þessum leik. Selfoss 2, Þór 1. Stór glæsileg knattspyrna í boði hér. Og ég og Sindri Már við þökkum fyrir okkur í þessum leik.
Já, komið sæl og velkomin í þessa útsendingu KA TV. Við erum að fara að horfa hér á leik HK 6 á móti Þór 5 í ensku deildinni. Skúli Bragi gerir þetta leiti ég og hjá mér er Sindri Már. Við ætlum að lýsa þessum leik fyrir ykkur. Á myndavélina er mættur Arnar Freyr Baldursson og ætlar að mynda þetta fyrir okkur hér að sinni snild. Nú, við erum hérna með lið Þórsara, Þór 5, númer 95 Rúnar, númer 91 Heiðmar, númer 55 Mikael, 69 Bergur, 65 Marino, 17 Jósef, númer 9 Lexi, númer 51 Gummi og númer 1 Patrikur. Og það er ekkert verið að spara númerin 1 hér hjá Þórsurum. Það eru stóru tölurnar og það er spurning hvort við sjáum stórar tölur hér í lokastöðu leiksins. Við erum búin að vera að horfa hér á gæða knattspyrnu í öllum leikjum og knattspyrnuspáin, já, hún spáir ekki neinu öðru en áframhaldi á því hér í þessum leik. HK-ingar byrja með boltan og bíða hér eftir merkinu. Þeir geta ekki beðið eftir þessu, komnir í stöður eins og Usain Bolt. Kemur hún í spilið. HK-ingar byrja með boltan. Það eru sömu litir í búningum hér. Það er bara rautt og hvít og ekkert verið að flækja þetta neitt. Þórsar er að vinna hérna boltan, mikil barningur, endar út fyrir og það er innspark. Hér notum við innspörk á þessu móti. Það verður að gefa sér. HK-ingar vinna hér, hættulegu stað, 2, hefur plás, skotið, en þessi fer rétt framhjá. Og þarna hefðu við getað séð fyrsta mark leiksins og það er ekki nema hálf mínúta búin að þessum leik. Alvöru leikur að fara hér á stað. Skúli, ég fann hérna lið HK í papírónu. Glæsilegt. HK 6. Fáum við að heyra. Það er hotspinnan enda núna, Sindri. Já, við skulum klára Fylgist það. með þessu. Og bolti fyrir. Og það er önnur hotspinna. Það er önnur hotspinna. Við bíðum aðeins með lið HK. Já. Við sjáum það að þeir eru margir stórir. Það er greiðlega gott í matinn á þeim bænum. Já. Og menn vel duglegir að borða. Híkjum bolti fyrir. Spurning hvort við sjáum ekki skalla. Já, nú var að lyfta honum. Og bolti fyrir, rassin í hann. Og þessi endar í netinu. Hefði átt von á skalla frá þessum stóra manni hér. En hann setur bara tána í þetta. Hvaða númer á Og það bakna er þessum? Mark. Ég sé það nú ekki. Hann er að fagna svo duglega. Þetta er miðjumaðurinn. Við fáum nafnið eftir örskamma stund. Númer 6, Sindri. Númer 6, það er Róbert Egilsson. Það er alvöru nafn. Herðu, komum við með lið HK 6. Restin af HK er þannig skipað að Alexander Már Ólafsson er nummer 10, Atli Fannar Hlinsson er nummer 26, Benedikt Ísak Ragnarsson nummer 8, Birgir Hólm Þorsteinsson nummer 21, Daniel Máni Sindrason nummer 20, Emil Gauti Vilhelmsson nummer 10, Jóhann Nökkvi Svavarsson nummer 12, Ólafur Bjarnason er markmaður nummer 1 og svo var það markaskorarinn Róbert Egilsson nummer 6. Glæsilegt HK-ingar hérna með boltan. Reyna að geisa sér upp vinstri kantinn. Fær pressu strax í sig. Þetta er góð vörn hér. Vel gert. Vinnan hér á hættulegu stað. Það er leikmann nummer 1. 91 Heiðmar. Fer hans í bakkið á honum. Væntanlega auka spilna. Já. Halldór Hermann með góð tök á þessum leik. Já. Hefur ekki stíð feilspor hér. Þórsarar þekktir fyrir að kunna skjóta. Já. Nú er að halda punginn, strákar. Skotið. Vel varið nær frákastinu. Við verðum að gefa góðu markmanni HK Inga, honum Ólafi, að þetta var vel gert. Hann ver fljótur upp, ver hann aftur. Virkilega vel gert. Hér sjáum við HK-ingar, þetta eru stóri turnar inn í tegnum. Það verður erfitt fyrir Þórsara að nýta sér föst leikatriði eins og hotspindur. Þetta var fín útfasta þarna. Ef hann hefði hitt hann þarna. Þetta er spurningin. Það er ekki bara skallinn, það er líka að fá hann niðri inn í tegin. Og það er eitthvað sem Þórsara ættu að vinna með þessi stóru menn hann inn í. Við séum alls konar útfæslur á hornum hjá Þórsurum á þessum móti. Duglegir að æfa þetta á æfingasvæðinu.
mikill barningur á miðjunni, endar í Þórsurum, Rúnar kemur nú yfir á Heiðmar. Heiðmar myndar skotfótinn, Rétt fram hjá yfir. Reyndar var það nú. Fram hjá Sláni og yfir hérna líka. Já, Ólafur langur fram. með langan bolta fram. Já, já, það er ekkert rugl hér, spörkum honum fram, aftur. Bergur hérna með einsparkið, býður menn að fara sig aðeins frá, þetta er hárrétt. Bergur, hárrétt hjá þér. Geta að láta vallan eitt yfir sig. Rúnar, finnur Berg aftur. Hákaningar vinna boltan. Geysast hér fram, hefur menn með sér. 2 á 1. Og þarna síðasti maður í vörðinni, Jósef. Hann sá þetta. Flottur. Geta að láta stærðin á Berg eitthvað að plata ykkur. Hann er ansi öflugur. Já, það er mikill knattspyrnumaður í þessum litla líkama. Já. Og ef mér skjallast ekki er hann í 7. flokk. Já, Sonur Bráð. Óðinn Svan. bráðefnilegur Stórs. ykkur. Bráðefnilegur. Já, Rúnar vinnur þetta boltan. Hættulegst að, gerir þetta vel, gert. Rúnar. Hefur mann með sér, Heiðmar. Örlítið erfitt að finna hann. Þetta eru líkir búningar, Já. það verður að segjast. Það var eitthvað klikkað á vestónum hérna. Hefði haldið að hefði þurft vesti. Já, sammála því. Það hefur eitthvað klikkað. Ég kemur boltin fram. Jósef. Það er ekkert rugl í boði á þeim bæ. Stóri í markinu í HK. Ólafur. Og vippar ekki mikið við þennan. Nei. Ég kemur nokkuð fram. Tekur hann með sér. Snirtilegt. Kemur hann í spilið. Nei. Jósef. Mættur. Hann er búinn að hreinsa þetta allt upp hérna. Virkilega öflugur í vörðinni. Já. Staðan, hún er 1-0 fyrir HK. Þórsarar eru undir. En hafa verið með góð tök á leiknum. Það samstuð þarna. Heiðmar finnur hérna Mikael. Tækling og aukaspyrna Já. hárétt. Þegar að Mikael kemst að ferðina þá er bara ekkert annað í boði en að taka tæklinguna. Nei. Flottur leikmaður þar. Rúnar tekur þetta. Við sáum það, hann getur alveg skotið. 3 í vegg. Standa þétt, strákar. Þetta er ekki þétt. Ekki snúa baki. Skotið. Já, ég sjá það Þetta þarna. er ofan á markinu. Já, veggurinn hefði nú mátt vera betri á ákvæðingum þarna. Já, pínu slitinn. Þeir eru kannski að passa upp á bilið í veggnum svona eins og í röndunum á búningunum. Það er spurning. Já, já, segjum hennum að fara fram, hann ætlar að sparka. Og gjör þið svo vel. Langur bolti Hérna. og hér er hlaup Jósef. Hann hreinsaði þetta upp. Jósef Hérna. hefur hreinlega komist í hvern einasta bolta sem er að koma fram. Já. Nú er að dekka. Það kom mark hérna áðan. Upp úr hotspindu. Kemur hérna á fjær. Nær Kallinn. skallanum. Grípur hann vel í markinu. Patrikur. Tekur hann upp. Sendir tilbaka. Vel gert. Oft er það besta sendingin. Tilbaka til að koma góðan fram. Rúnar með menn með sér. Reynir að finna Heiðmar. Heiðmar fyrir að ferðina. Mikael með hann tilbaka. Góðu varnarleikur hérna hjá Emil Gauta. Þetta er svo bestur Rókósi. Gott veður, góður fótbolti. Það mætti segja að þetta væri besti staðun á landinu til þess að vera á akkurat núna. Það held ég. Hér kemur hotspinnan, Heiðmar inn í. Hætti skalla strax frá. Það verður erfitt að lyfta boltanum inn í með þessa turna þarna. Þarna Skalla. koma Aftur skalla frá. Já. Jósef. Og nú er maður frammi, alveg laus. Heiðmar. Jósef er látinn sjá um þetta þannig tilbaka. Hann er einn í þessu bara. Hann er bara látinn vera hérna og hreinsa þetta upp. Það getur verið hættulegt þess að við sáum á hann. Það var laus maður. Ef Jósef þarf að fara þá þarf að koma backup. Þannig kom það.
Mikael. Missir Nei, það. þetta var ekki Mikael. Þessi var leikur nú 65, Marino. Fyrsti aðeins lappirnar hana. Hákangar hér í zón. Reynir að halda boltanum. En hver annar en Jósef er mættur. Öflugur. Þetta enda beint í fótunum í HK. Bergur að koma inn á, skipting, út af fyrir leikmaður nr. 91, Heiðmar. Heimar Andrason, en í skjálftastekki er hans sonur Andra Hjörvars. Þjálfara meistarflokks kvenna. Hérna Akureyri. Það kemur lúmst skot. Þetta kom á óvart. Hver var þetta sem náði að lauma boltanum hana? Þetta virtist ekki koma úr miklu. Nei. Þetta telur, vel klárað, beint í hotnið. Þetta er leikmaður númer 20 syns mér. Það er Daniel Máni Sindrason sem kemur HK í 2-0 eftir 10 mínútna leik. Þórsöru vantar markið. Þeir eru búin að vera að gera sitt til þess að sækja það. En það er eitthvað djúpt á því. Mikael þetta með góða snúning. Kemur hann inn á miðsvæðið. Leikmann númer 65 með skoti. Marino tæpur Ólafur þarna. með flotta vörslu hana. Þeir eru líkir Marino og Mikael. Já. Bergur ætlar að taka þetta. Lyftur hann ekki. Það er vel gert. Sett hann með fram í jörðinu á nær. Var það ekki úr þessu. Góðu bolti, Bergur yfir á Jósef. Jósef hefur smá plás. Verður að passa að tapa honum ekki. Mikael með flottan snúning. Minnur hálfspinnuna. Já, sterkt. Þeir eru búin að fá nokkra hálfspinnur en hafa ekki verið að gera sér neitt mat úr þeim hinga til. Nei. Spurning hvað gerist núna. Það þarf að breytast. Smá hreyfing. Klár bolti. Pottur minn. Ég kemur hún. Þarna. Óöfnir. Jósef tilbaka á Lexa. Fær hann aftur. Setur hann upp í hotnið eitthvað. Snirtilegt. Já, vel gert. Bergur. Ætlar að finna hann hana út í teginn. Gengur ekki. Hér hleypa Þórsar tilbaka. Og það er skyndisón hjá HK. Og svo er það búin að lesa hvernig á að taka hotspyrnuna. Þetta var hættulegt þarna núna. Lexi. Með hann inn á Berg. Bergur aftur. Reynir að stíga hann þarna út. Mikael gengur ekki. Nei, en vinnur innsparkið. Bergur minnir hreinlega á ungan Aron Einar þarna miðunni. Já. Mikael með innsparkið. Gummi reynir að komast í boltan. HK í só. Flottur Lexi. Komast aftur í boltan. Já, gerir það. Heiði Aldónum inn á HK. Sending fyrir skotið. Frábær markvarsla hérna hjá Patrik. Glæsileg. Patrikur átti stórleik í markinu áðan og varði eins og ég veit ekki hvað. Þetta hefði öll jafnað endað inni. Já. En með þessi gæði í Patrik kom ég upp fyrir það. Hotspinnan fyrir. Gummirinn er komin um hana framar á völlin. Skotið. En fram hjá markinu. Patrikur kemur strax í spilið. Lexi. Lexi finnur Berg. Hefur plás. Með menn með sér. Setja hana upp. Það gengur. Góð hugmynd þarna. Gekk ekki alveg. Það er Bergur. Bergur. Hann er lungið með boltan. Vel gert. Frábær sending. Þarna er Þarna er tækling. Það er víti. Það er víti. Þetta var fína sending hjá Rúnari inn fyrir. Já.
Já, erfitt að dæma ekki víti þarna. Halldór vissi í sinni sök. Og hefur líklega rétt fyrir sér hér. Já, Nú erum að gera fyrir Þórsara að nýta þetta. Rétt fyrir hálfleikinn, það er mínúta í hálfleik. já, mikilvægt mark. Ég get að minka munið í 2-1, hvað gerir hann? Skorar Rúnar, öryggi. svellkaldur, vissi nákvæmlega hvað hann það setja hann. HK 2, Þór 1. Hálf mínúta eftir á sig hérna í fyrirháleiknum. Þetta var það sem við vildum sjá. Þetta hleypir leiknum upp. Okkurlega, gefur lífi í þetta. Það kemur væntanlega dálítið önnur hálfleiksræði hjá Þórsöru núna eftir þetta mark. Já, hann má búast við því. Láta hann ganga vel á milli sín. Hárbolti fyrir fram hjá Jósef. Finnur hann ekki. Fyrsta skipti sem Jósef missir á boltanum. Hann týndi honum hreinlega. Já, Hér liggur leikmaður Þórsara, Lexi. það er sennilega bara markspyrnan og búið eða hvað. Nei, Það hann er komin búinn að hálfleikur. flauta. Við ætlum að taka okkur smá hlé rétt eins og leikmenn og höldum síðan áfram með ykkur í seinni hálfleik. Og hér er síðari hálfleikurinn kominn af stað, Þórsara byrjuð með boltan. Ákáingar strax kominir í hann, mikil barátt inn á miðinni. Og það endar, já Áká, þeir reyna að spila hérna á milli sín, komnir í sókn. Bergur kemur sér fyrir, vel gert. Hér kemur skotið. Og Patrikur handsamar þennan bolta. Kemur hér með langan fram. Hjá hverjum enda þetta, Gummi náði honum ekki, en Rúnar nær honum. En Ákáingar lesa þetta vel. Komum strax í spilið. Hún var að taka niður. Finna mér með sér. Engin með honum. Bergur. Sigur. Rúnar. Og hér er lausbolti. Gerir vel hér í vörninni hjá HK. Langur bolti fram. Mikil hlaup. Og barátta. Kemur hérna inn fyrir. Ólafur gerir vel. Tæpur samt. En svellkaldur. Atli Fannar kemur hérna upp kantinn á Daniel Mána. Já. Þórsarar eiga þetta. Marino reynir að finna boltan. Jósef leitar með honum. Forn undir bílinn. Smá töfa með að menn finna hann. Þeir eru nú ekki lengi að þessu. Jósef allar að taka þetta síðan mér. Hefur Marino með sér. Sendir hann upp. Þetta er vel gert. Laus maður. Kemur með það fyrir. Hákangar losa pressuna um stund. Jósef. Aftur upp. Hákangar eiga þetta. Það er Daniel Máni sem kemur hérna á boltanum í leik. Finnur strax Birgir Hólm. Birgir. Skot. Ver þetta vel. Og hver er það sem kemur þessu í burtu? Það er Jósef. Við erum við 2 klassa markmenn hér. Já. Inn á. Hann var sýnt sín gæði. Heldur betur.
Hér er kapplaup boltan og það endar hjá Birgi. Heldur hann við ná, vel gert Birgir. Þessi endar í hornspyrnu. Og við skulum gefa sem að tíma í þetta. Hornspyrnunar voru hættulegar ákvæðingum eða voru ekki að drífa sig. Já. Þeir eru stórir og öflugir í þeim. Hér kemur spyrnan. Hár bolti yfir Patrik. Góð, vel leist, finnur plássið, sendinginn, Jósef mættur. Jósef eldir menn alveg eins og skugginn. Já, maður er flottur. Patrikur neglir þessum fram. Hér er mikið kapplaup. Gummi nær boltanum. Finnur sér pláss út á kantinum. En fær annan mann í sig. 2, dálítið mikið. Einsparkið. Fyrirlausbolti. HK geta komið hérna 3. Góð sending. Þetta var augna konfekt þarna frá Daniel Mána. Þarna hefðu hákaðingar hæglega geta komist í. 3-1. Já. Jósef með boltan. Þú skiptir honum ekkert út af eins og hann er að spila. Nei. Sjóðandi heitur Rúnar. Gerir þetta vel hér í vörninni. Emil. Hér er kapplaup. Nú, það eru rétt að verða 10 mínútur eftir af þessum leik. Þeir þriðu búnir. Staðan er 2-1. Það getur allt gerst. Ákveðingar reyna að finna hvern annar í fætur þarna. Þósarar vinna boltan og gera það vel. Það var truflun. Annar Þósari kominn hann inn á. Rúnar. Komin í teig. Skotið en Óli. Ólafur Bjarnason. Ver þetta vel. Mikið kapplaup. Snöggur, vel gert. Leysir þetta virkilega vel. En það vantaði einhvern þarna vinstra megin. Skemmtilega gert þarna. Fær hendurnar í andlitið, stoppar aðeins hlaupið. Daniel Máni ekki sátt með þetta, fekk hendin í andlitið. Já. Ég skilna vel. Óvilja verk, en Sannarlega. Vippan. Sparka upp í loftið. Vanda sig strákar. Ágangar fljótur að koma í spil. Hanna leysir þetta vel. Daniel er hættulegu leikmaður. mikil barátta hérna. Daniel Máni. Aftur yfir Róbert. Markaskorara. Leikmann um 10 með flotta snúning þarna. Emil Gauti. Og svo er það Rúnar sýnist mér. Eða var það Mikael sem kom þessi í horn. Eða var það kannski Marino. Ég sá bara 5-una hana. Það er Mikael eða Marino. Já. Þeir hljóta að vera skildir. Það er spurning. Góður snúningur þarna, reynir að finna skotið. Finnur bara leikmann með sér, kemur sjálfur með skotið núna. Virkilega vel gert þarna. Vel gert Frábær Egilsson. markvarsla hjá Patrik. Nú hér kemur hotspinnan. Hárbolti. Hér detta menn. Og hvað ætlar að reyna að
í þetta enna bolta. Laus bolti, voru seinir að þessu og þá vinna Þórsarar bara boltan. Menn verða að vera á tánum. Hákangur í sókn. Atli Fannar. Bara góði leikmenn sem heita Atli Fannar. Já, það þekkjum við. Já. Já, skiptum kant. Það er sterkt. Hún margið á þennan. Næra að pikka hérna í hann á hættulegum stað. Það er Róbert Egill. Mikil barátta inn boltan. Og hver er það sem kemur þessu í burtu? Það er Jósef. Mikil frá því, Bergur hafa unnið þetta skalla. Já, mér sýndist það. Það er vel að sé vikið. Þetta var alveg verið bolti fyrir. En auðvitað enda það einhvern veginn hjá Jósef. Já, hann er með eitthvað segur. Já. Þá fellur þarna Róbert, biður vítaspyrnu, fær ekki. Þá er þeir að koma inn að Gummi kemur út kantinn. Frábær hugmynd. Já. Vinnur þetta vel hann í vörninni. Gott spil hérna, reyna að spila á milli sínum og bara komin framar. Kemur Jósef, sem fyrr. Boltan á Heiðmar, sem vinnur innsparkið. Ég myndi segja að Jósef sé hljóta að vera einn af mönnum leiksins sér. Já, ég myndi nú halda það. 24 mínútur á klukkunni, staðan 2-1 fyrir HK. Innspark, Þórsarar. Finnum mann í fætur, Gummi. Ég geysast ágangar fram. Reynir að finna Róbert í fætur, finnur hann ekki. Það er karatisparkið hann á kantinum. Það var Mikael hann með takta. Birgir. Kjumbergur hérna finnur Heiðmar. Birgir í honum. En Heiðmar hefur betur í þessu einvígi. Kemur hann hérna. Gummi. Og Heiðmar aftur. Góð tækling. Frábær tækling. Já, núna er pláss. Þórsarar. Það er svo fast þarna. Hefði maður gefið sér smá tíma. Þórsarar voru þarna með gott pláss, góðan tíma. En þeir þurfa markið. HK getur andað ögnrólegra. En þó. Það er mjótt að munum. Já. Góðu bolti, skemmtileg. Leikmann númer 26. Atli Fannar. Atli Fannar mun að reyma skóinn. Mikil barátta hérna. Barast upp hvern einasta bolta. Nú er boltin út af. Atli reyma nú marka skóinn. Róbert. Kemur hérna. Þessi endar í hliðanettinu. Já, markspyrna. Þá er að stilla upp, Þórsarar. Komum aftur í leik. Hittir ekki boltan. HK strax mættir í þetta. En bjargar þessu þarna. Það var Mikael, númer 55. Danni Máni var mættur þarna, fljótur. Stillum upp Þórsarar. Fáum hann bara í spil. Já, eða neglum fram. Gummi. Næri ekki taka með sér. Róbert. Góð gappreying. Kemur á Birgi. Aftur Róbert. Góð hugmynd Róbert, en náðu ekki konum í gegn. Þórsarar að vinna boltan. Það er sterkt. Geysast fram. Engin með honum. Nóa hákæðingum. Jósef. Hann er allstaðar. Ég væri búinn að skora töluvert fleiri mörk í þessum leik, get ég lofa þér, ef hann væri ekki hérna í vörninni. Ég er nokkuð sem það líka. 27 mínútur. Og lítill sem engin uppbótartími. Nei. Jósef.
leysa ágætlega úr þessu hákæðingar. Tekur hann vel með sér, þetta er skemmtilegt. Komin á sprettin. Flott stopp hérna hjá Mikael í vörninni. Mikilvægt stopp að því Jósef var ekki mættur. Já. Nú færi og skotið í Jósef. Þetta var leikmaður númer 26, Atli Fannar, sem átti þetta skot. Hér liggur einn Þórsarinn. En Jónsi. Já. Tósamenn á fætur. Já. Þetta er lækningaraðferð sem hefur virkað í áraraðir í knattspyrnu. Og hann hlýtur að skjóta, reynar að finna erfitt Boltinn í með menn í lúkurnar sér. á Patrik. Patrikur neglir honum fram. Mikið undir hér, lítið eftir, klukkan tifar, dramatík í hámarki.